XY. Velkomin hérna í viku 7 í Flatadildinni, þetta er sensta vikan og við ætlum að taka hérna þrjáleiki í kvöld og þetta verður super. Og með mér er Dan Lee, Hi. who's the support for XY. So for the first game at least we'll have the broadcast in English. So yeah, welcome. Thank you. Thank you for joining me. It's going to be a lot of fun having, yeah. Yeah, very exciting. It's also my first time trying casting. Yeah, it's Yeah. good. It's fun. The first time is always really, stressful, but really fun. Yeah, Good it's experience once you finish it. So it's going to be a lot of fun. exciting. Yeah. So we're going to do. I'm going to start the first game with you. We're going to do Punku versus Charge, Yes. and yeah, it's going to be a fun game. What do you think about the lineups for Punku and Charge? Where have you been? I have been doing some homework with Okay. Pungu, and they have been in the league for a long time, and they've been playing every year, and I really like their team spirit. They're always very positive and always have the very good emotions. What do you think? Yeah, I like them a lot. Like I've known the guys. Like you said, they've been playing for so long, and Yeah. like they're just a bunch of friends that play League and are like decent. Like Yeah. they come here, have fun, try and win all the games they can, and And it's their good. top laner is very known for playing very aggressively in lane and always fighting. The Mr. Mr. Man. He, 69. He's nice. He's the best. Like he's amazing. He's amazing. Yeah, he is. Yeah, he's the best. So yeah, we're gonna start with them. Do you know any pocket picks that I should know about, or? I know that their mid laner is very known for playing Fizz, and his Fizz is usually always banned. Yeah, Is there some other champions? like his fizz is very scary. Like he's the off meta guy. Like he Yes. plays. I know also he's been playing a lot of Setchu mid, Yes. and he plays Kindred mid and Knock mid. And Nunu as well. Yeah, no. Yes. He's the off meta king here in Iceland. And I just got word that we're gonna go over the standings quickly, so we Okay. can see how everything is. Here we go. Yes. Amazing production quality. I'll add, and we can see like the top battle is kind of tight. You and Little People both at 10 and 2. Yes, and we will be playing the game today versus Little People. Yeah, the last game. Yes, very exciting. It's going to be a lot of fun. And you're Yes. playing MFB as well, right? Yes, The we second are. game. Yes. It's going to be a tight night. It's going to decide a lot. And Two then, very important games. oh yeah, really important games. And then, yeah. Do you know what the individual score between you and Little People is? You won the first game, right? Oh yeah. Oh, they flipped that We Elder. we won the The- the Elder game. They that we flipped it. won that Oh my game, god, I was so sad for them. Oh my. It was a 50-50. Yeah, Yes. like I Our came in. jungle stole the managed to steal the Elder. Yes. He's really freaking good. He is something else. He's too good. Yeah, I remember that game. We were also sort of ahead in early, and we somehow lost the map control in the mid game. And after they got Baron, it was really hard for our team to take back the control, and we ended up having the Elder fight in the end. Mm-hmm. Yes. Yeah, talking about like the top teams. What about like MFB, Vita on the like the bottom four? The third and fourth place teams, like Vita and Fylkir, we're currently battling for fourth. So have you Yeah. like scouted anything against them, or? No, I don't really know that much about their teams. Classic nobodies, feels good. But I remember Vita is also a team that fights a lot. Like they fight for every objectives, Mhm. and they would just constantly be fighting at all time. Yeah, they're a good Yeah. team. I know they've also been playing together for quite a Yes. while. I know their ADC is one of my favorite players, at least in the league. Aqua Umbrella, Yeah. Kitty, he's really fucking good. Yeah. So talking about the game, the bottom seeding team, Punku versus Charge. What do you want to see in this game? Like, what are your thoughts on how Charge or Punku are gonna win? I'm thinking that Pungu is looking better in this matchup. And what do you think about?
I have this to game. agree. Like Pongu, my guys played against him for a long time. Yes. A little bit of favoritism, not too much, but a little bit. And yeah, I think it's just I think Havra is just a really underrated mid laner, and I But- think it's yeah Yes. really good. But maybe Charge will surprise us today. Yeah, I'm hoping for a close game at least. Yes, like me I, too. Me too. I want a constant. Yes. I just want a lot of fighting, a lot of flips, the classic Icelandic. Yeah. League. Also, I heard that Pungu spot lane they play Karthus AD. Oh yeah, That's a very interesting pick. yeah. Ted as is well. he's really good. He used to play top actually for XXSS. Okay. He's What yeah, kind of champions did he play for top? he was the classic flipper. He played Rumble, Cannon, Riven. Yes. He's the classic level 2 fight and win the game or lose the game at level 2. Okay. What about their current top laner right now? Is he a flipper? Mr. Man, no, it's hard. Okay, he sometimes destroys people in the early levels, Yes. but then tends to be a bit over aggressive and loses Yeah. lead by helping his team. Yeah. It's really a little bit of a flipper. Charge is a relatively new team in this league, but it's really nice to see them trying and Yeah, it's always fun to just Yeah. get fresh blood into the scene. Yes, Like and getting new teams and everything. It's yeah. And you also improve by playing versus other team, and next time you will know how to play versus them better. Yeah, exactly. Yeah. And yeah, we just got word that we're about to jump into Champ Select soon. There it Yes. is. Wow. And we have Charge on blue side and Pongu on red. First ban is Xin Xiao. What are your thoughts on these Xin first Xiao. bans? Xin Xiao is a very strong champion in the jungle right now. He's very hard to kill and he has good jungle control and very strong early as well. Yeah, his clear speed is like surprisingly fast, and like his Yes. ganks are really easy as well. Like Yes. even It's- with no gank setup, is really strong. Oh, nice. So we just got word from production that the first ban is actually a misban, so they didn't ban anything, which is always nice to see. Yes. Oh yeah, and then we have MF, Oh. of course. She's turbo broken right now. She's Yeah. too She's strong. a pick or ban right now Yeah. at the moment. If you're red, you're Yeah. kind of forced to ban her. Ooh, a rice ban. But I'm still not seeing a Yumi ban from Pongu. Yeah. I really hope we don't get to see Maybe one. they're leaving Yumi and Lulu open to have a Yeah. trade. I just want the cat banned. I dislike her so much. Wow, I love Yumi. She's so yeah. Rakan ban. Yeah, Pongu support is a really good Rakan player. So I'm Okay. assuming they're going to first pick Yumi And here. Yumi is still open. Yeah. Please. Don't pick. Yumi. Oh my god. Do you think is Pongu going to pick Yumi if Charge leaves Yumi open? If Yumi gets through the first 3, I'll be so surprised. Like she's so broken. Don't Okay. I'd be so surprised if I'll be if she's surprised pick her too. ban. Yeah. Like it has to be. She's so broken. What do you think is the best answer for first picking Yumi right now? Wow, first pick nothing. That's a statement. I mean, I guess it dissuades them from picking Yumi because Nautilus is supposed to be a good pick into Yumi, but I think she's too fucking broken that it's really hard for anyone to play against her. Yeah, I agree. It's really hard to punish Yumi in the early game at the moment in this patch. So what would you be what would you say is the best pick into Yumi? It's hard to say, but they picked Sejuani and it's Wow. going mid. I am guessing. You're guessing it's Yeah. mid Sejuani. It's a It could really, be a flex for it's them. a dark tack. I've been testing it out. It's so fucking fun. Yeah. It's really Okay. yep. I think you're right. Sejuani mhm. is going mid. We're going to see Sejuani mid. It's this. Yeah, that damage is disgusting. I have actually never seen Sejuani mid, so I'm really excited to see It's like how it is played out. you first like your first item is Proto Belt, and then you go into Horizon Focus, and then avoid stuff. Okay. And her like ult, if you extend the ult enough, you have like a 60% AP scaling. Wow. So what is it that actually does the damage from Sejuani? Her- Her ult and the E break. So like when you hit someone with the arc, you freeze them Yeah. or like stun them. So if Yeah. you break it with your W or an auto, then you proc Okay. electrocute, Yeah. and you do so much damage. Okay. This Aphelios is going to die.
That's not the pick. I would have gone with an Astral and just pray. So Pongur probably wants to pick a lot of melees right now to proc Sejuani's E as much as possible, right? Yeah, and they picked Trundle, I guess, assuming, or like they probably don't know that it's Sejuani mid, because Trundle is a really good matchup into it in the jungle. Ah, yeah. But I'd probably want to see like an. Are they expecting Lee Sin top then? I don't know. I think they don't know about the tax, so. No, they haven't done their research that well. Yeah, I think it's. I want to see a Punku like pick 80 here, or yeah, an 80, or they just get. Oh, it's Gragas. I'm kind of getting confused by this draft. Is it as well. Gragas support? I. They can still flex everything. Yeah, they can still play everything in all three. Yeah. So it's like it's top. It's a very confusing draft. Yeah, and like even Gragas could go bot as a support as well. Yeah. So yeah, it's, that's right. it's a really flexible draft from Pongu. Yeah. I'm still pretty sure it's a Sejuani mid, and I hope it's a Sejuani mid because It it's sounds really fun. it's really fun to Yeah. watch. Yeah, and then we go just planning out other mid champions. Well, the Trundle pick can also be a top or jungle flex. for Yeah, a charge. true. It actually Yeah. could. I know Screamslay, I think, is playing for George. He plays a lot of Trundle top, so I Okay. wouldn't be surprised if he plays it. Yeah. And then we just, I want to see Charge here ban ADs, like ban anything that's good. Yeah, and Yasuo. What good. AD would be good here for Pongu? Here, honestly, the AD pick doesn't really matter. When I think about it, it's just you just want some sort of AD. Carry. Yeah, just that's anything. Ashe Yeah. would be fine here. Into Yeah. the Trundle Astral also would be really good What because do you think about Jin in Pongu? I think Jin here would be really bad because you have a Nautilus. Okay. Because like and a Trundle, the pillar is so strong against like low Yeah. mobility ADs. That's right. And yeah, I'd like to see an Astral ban here from Charge, and if it's not banned, I want Pongu to just pick it. Yeah, But- Azure could be good here. But Mhm. Azure is more it's Azure is more like a AP pick rather than AD. I mean, he does like mixed damage, yeah, but Yeah. I think most of his damage, I think it's like 80 or like 70% Yeah. is 80 damage, so it's a bit of a flip. It's a good combo with like Sejuani R and Mhm. yeah. And Okay, Charge needs some AP damage here. yeah. Right. I mean, they banned two of Charge's best mid. Are they His maybe ones going are- to pick Orianna and play the classic Aphelios Ori? Please, no, pick something else. Orianna is not good here. Ori is actually being played a lot in Worlds, Yeah, ooh, I really like but this Ori pick. is not good. I really like this pick from Pongu. Saya is actually really good here. And she got buffed recently, or like a ticket dispatch. She did? And this or the last one she got buffed, where like her Q shoots out faster according Okay. to your like attack speed. So Yeah. I think Saya is actually really good here. And into a Trundle not, she's really good. Yeah, she is for sure. Yeah. Yeah. And now I don't know how they're gonna round out their Sylas. team. I like the Sylas pick. They Right, have some yeah. good ultis. It has gold ultis and like it's fine into Seju mid. Like the picks that Seju mid loses against are Aurelia and like Bruisers that can like take extended fights. Because Yes. Seju just wants to WQ and trade up, proccing electrocute and just abuse that until you die. Okay. So I want to see just I think Sylas is the good picker here. Now we see in the last Sylas play. wins the early laning phase against Sejuani mid I lane. honestly don't know because like Sejuani has so much burst. People, Okay. like it's disgusting how much burst Yeah. she does. Oh, I like the Lulu pick. Yeah, this is a really good Lulu pick. Holy! So it's I'm assuming it's Gragas top into the Aatrox, which is a fine matchup in itself for Gragas. Just please don't go comment against this team though. Just go face rush. For Gragas? Yeah, I don't want to see a comment here. Yeah, I think face rush is almost always better in most Yeah, cases. like if you're the only damage threat, I get the comment. Yes. Like it's good for the early poke. Yeah. But I think especially like against a Trundle and an Aatrox, you'll need the face rush to just zoom out of the pillars and everything. yeah. But so far, like, what do you think? Who has the winning draft? I
think I know what team you're Um, picking, but I why like is it Punku? Punku's Yeah, strat more. exactly. Um, Why do you- mostly because they pick Lulu because she's mm. one of my favorite champions. What do you think is the winning draft? I here? mean, it's kind of obvious that it's Punku. No, I You- feel like they just. I mean, they if have so much engage and disengage as well at Yeah, the same time. you have this Lulu go Shurelias, Yeah. and they just have so much disengage with Shurelias and Gragas, and then they have the big re-engage and pick potential with Lisa and Gragas at you. I do think Charge can, if they win early game, they can snowball the game Yeah, very hard as well. I agree. It really Yeah. depends on the early game and like the laning phase in themselves. And I'm also a little concerned about the Lulu pick into Sylas because it's giving Sylas another very good ultimate. Yeah, I agree. I always hate to play Lulu into Sylas. Yeah, Hugify is a Yeah. really disgusting ultimate. I dislike it so much. Yeah. It provides healing and the knock-up. It's Yeah. Lulu is an anti-fun champ. So, do you think for Aatrox and Gragas, this top lane matchup, who has prio in this lane? I think Aatrox had prio, or like Okay. it's yeah. I think it's really hard for Gragas to contest the wave at least early. Yeah. Like he'll need a lot more. Like he'll need levels and Okay. like probably his Everfrost to contest the wave early. Yes. But like as soon as he's out of lane, you can see like that Gragas provides a lot more like value to the Utility. team. Yeah, For the It- team. yeah, his Everfrost and of course like his explosive cast, Yeah. like so disruptive. But both teams seem to be playing towards their bot lane this game. Which is Right. really odd because I feel like the meta is like you just leave your AD and they maybe move for Herald, but that's it. But yeah, we're jumping Mm. into the game, and yeah, we see Mr. Man on the Gragas. He's running Phase Rush, good, very good. And we see that Setu is running Ignite, not Yeah. TP. Both AD carries are going longsword 3 potions. So I'm assuming they're gonna be trading in lane. Yeah, Yeah. I also just think it's Oh, they're going for invade, but it's ooh, already warded. clever ward from cover. Yeah. Good cover there. Sorry, had to. Too easy. But they didn't have any oracles. I think for they're. I Funko. guess they're just brute forcing it. I mean, they win the level 1 with Seju. Like she can't take E. It's really bad for laning, but like also they have such a. No, why did you already take Q? Are they maybe going for a late invade? Or I are they mean- taking the red buff? They might. I think they're just going to stay. They still win the 4v4. Like Yeah, Pongo wins the 4v4. yeah, they win Right. it like really hard. I think most likely they're gonna be a 3v3 and just let the mid lane go Yeah, to their lane. and it also seems like he's just giving it. So Yeah. which is He should really be. smart. Yeah. Oh no, Because Aphelios He level missed 1 is the- not pretty. he missed it. Happens to the best of us. Okay. So we'll see at least a trade because Trundle made they're- his way top. they're And splitting in jungle already. yeah, I think that's actually beneficial for Pongu because like Yeah. you want the Lee Sin to play bot side. Yeah, I agree. Such a fair trade. She just presses W and auto attacks you. It's not fun. So about this bot lane matchup, who do you think is favored in the or like 2-6 post pre ultimates? I think Saya Lulu should have prio in lane. They have better ways of pushing and dealing with the waves, and they should get prio in that case. Yeah. Yeah, I agree. Wait, he tried a gank, I guess. He blew his flash though. But if they can pull off like a early gank for bot lane, for charge, like against Lulu and Saya, that would be really good for charge. I also feel like Frontal, like as of right now, Frontal is not splitting a map. Probably doesn't know that his entire bot side is being taken now, and they can't dive with it. It's too risky. And they're shoving Back. in the second wave already. Wow. Yep. That's That's the yep. first. That's the Setu I'm talking about. Like Wow. it's disgusting how much damage he deals. Like electrocute and then he runs ignite. Wow, that's a very, very early kill from Sejuani. Yeah, it's kind of strong. And then I would actually like to see. Ooh, good Q from Wow, Lee they're Sin. actually looking for a dive bot lane. Yeah, heal exhaust. Good Oh, peel from the that's good. Nautilus though.
Really good peel. I think Aphelios can survive here. Yeah, I think so as well. He just Wow. autos here, lives, Okay, Aphelios can maybe and they actually whip a lose kill. this. Yeah, they lose this because the minions. No, no. Ooh, No, boss. that was so close. Oh, so close. Actually, Yeah. really close. Also sad that Tethys didn't get the kills. Like, That was a really poorly dive from. yeah, I would have. From I Go. would have liked to see just sack top lane at this point and just play for bot. Just use Yeah. the Gragas TP. But we see And here. Silas is coming here, and Saya has no sums. Silas not comes, hits the root. Silas has flash. Okay. Silas can get it. No, No, Lee he- Sin he, is coming. Yeah, Lee Sin is coming. He's playing it safe and smart. But he might actually die here. He didn't ward. Lee Sin hits the Q. Not quick with the resonating strike there. Yeah. Doesn't quite hit the E It's in a the end. Johnny freezing in mid lane. Yeah. Wow, he's Oh, good pillar there by Grone. I mean, so far Charge is in the lead. Like, the Aphelios got the assist, but he lost the wave, and Setu is just slow pushing. I don't like. It's a good count or like good art, like English. It's a good response from Charge, but yes, they're actually not losing that much ball lane. Aphelios is still catching up with XP, so they're not that far behind. like Yeah. yeah, like I think the wave is slow pushing towards Pongu, but again, Aphelios is slowly catching up. This definitely was not, Yeah. a good dive. But let's see what they're gonna do. Probably reset and go for a clear again. And here we go. Mid wave is finally coming in. You like see the massive CS differences mid already. Regank here, no flash. Already used the pillar. Did Gragas have E? I think he already used it in the wave. Wow, that's another kill, and the wave is pushing towards Aatrox, and Yeah. Gragas with no TP. Aatrox should just reset here. Gragas is really behind here now. Yeah. Okay, I guess they're going to. They're pushing, because Aatrox just resetted. Yeah, exactly. Yeah. I mean, but still, like the CS lead, the difference is just in the top lane right now. Like, and this is exactly what we talked about. If Charge plays the early game like this aggressively and are winning, I think it's just gonna be really hard for this bot lane to survive. As Aatrox is ahead, he's just going to run through the entire team. Yeah. If they make a successful gank bot lane with Nautilus engage, it's gonna be really hard for Saya Lulu to play. They But Lee might Sin look is- for another dive here. yeah. This should be a lot easier dive. And he Yeah. didn't get spotted by the ward, so Charge has no TP. it's They're not going looking for like it a 'cause dive. Trundle No, is Trundle here. is here. They don't know about Trundle though. They're Oh, still looking. Trundle here. Leos got rooted. Yeah, Tethys is Wow. dead, and Lee Sin just sends himself to death as well. Double kill for the Trundle. Trundle This is is really so bad for Pongu, and he's dead. Oh, the Sidroni is so strong. I know it's ridiculous how much burst this Wow. is. Like at level 6, like you can legit like 80% most champions mid lane. Any Yeah. control match, you just kill them from 80% if you hit the ult. Wow. I'm surprised because I thought Silas is not like a typical control mage. Like he has a lot of healing and sustain, and he's relatively strong early as well. Yeah, I mean, like, how I think why he's winning is also like he needs more points into his W. But we see a small skirmish here. They are trying to chase. They hit the slow, and yeah, force the flash. From Trundle. Yeah. They will try to get the bounty now. Now that Trundle doesn't have a flash. They Yeah. have to, but like again, Trundle already has Tiamat, so it's actually going to be a lot faster in clearing. Herald is spawning soon in bot lane this reset. Or they may be going to play for Herald this way. I hope so. Frankie is here actually. He stole it. Don't smite early. Oh, that's not good for Trundle. But yeah, like this Trundle is actually going to be so like So quickly fast ahead. this game. Yeah. it's not good for Pongu getting this Lulu, far ahead. Saya do have a lot of things to deal with Trundle. They Yeah. have Root, they have Polly, and And like yeah, like so far, Pongu are not playing this well. But like you still see like the gold lead is on like 400, so it's not that Yeah. big. it's only 400 even though they have 3 kills ahead. Yeah. And we
see the Aatrox winning top side. Yeah, Oh, is this a kill? oh! No. The Moonlight Vigil just misses. If that hits, it's a kill easily. Yeah. Ooh, almost finished there. But we also see Sejuani looking for a kill again. I don't know if he has the kill threat right now. I think he needs to proc one more electrocute and he has the kill threat. Sejuani is also level 8, while Salos is still level 7. Yeah, like we can see like the CS. Ooh, another pick. catch. But they don't have the Moonlight Vigil again. Oh, that's a flash burn from Xayah. And we see Trundle They here. should win this 2v2. Already popped the ult on. Do they get out? Yes. Forced flash. Yeah, they're out. But they can get Herald now. Yeah, they should transition into Herald here and easily Yeah. just take it. And Gragas has no TP. Yeah. Going to be interesting. And we all, like, before the fight happened, I was talking about, like, you can see the CS difference, like, in the jungle. Like, even though Trundle is, like, 4-0, he only has, like, 40 CS. That's so, like, you're so far behind there. He has been busy ganking. Another hook hit here. Ignite puts down, forces the ult. He's still chasing. He should be dead. Oh! No! The shield came up. Anti-Fun champion wins again. Yeah. I despise Lulu. I'm sorry. Such an She's anti-Fun such a good champion. She's anti-fun. Like, she's fun to play. It's like the same with, like, Zoe. It's fun to play her, but playing Yes. against her is just toxic. That's true. Nobody likes to play against her, but she is a good champion. That's a TP. That's... I'm confused what's happening. Everything is just whiffing. They were trying to make a play on this Gragas. Yeah, but I feel like you should just be playing more of the bot here. Because, Yeah, like, top is already stabilized and, like, or, like, not even stabilized. Like, he's really far ahead. Like, No. Gragas shouldn't be allowed to play the game at this point. Yeah, I agree. Might be And looking for something Sejuani is again. moving. Oh, good Eve from Silas into a pillar. And Sejuani is Chard has moving. no vision on Sejuani. Oh, Sejuani could... Yeah, I think it's a little bit too risky there to force. Yeah. Because like the only shutdown is on ooh, or not. That's the one shot. Oh, Ignite is ticking, he Trundle might die, he dies. That's a shutdown. That's a big shutdown on the Sejuani. But Yeah. do they trade anything else? Kraka's doing a lot of damage. Sejuani is playing so... And Sejuani get... Yeah. A little bit overextended there by the Sejuani. Like, he was just taking free hits from the Silas there. Just allowing him to get a free W. And Aphelios is getting some free plays here bot lane. Yeah, that's what I'm saying. I think they should still be playing through the bot lane. Like, charge. Like, they are so far ahead in top. Like, Yeah. it shouldn't really... Like, you don't have to dive the poor Krakus again. He's already so far behind. Just play for Drakes and bot. Oh, Aphelios got 2 plays. Oh. That was really close. Yeah, like, now we can actually see, like, Charge has a goldie because of the plates that we were talking about. They are finally getting some plates. Like, they got 2 plates. Top as well. It seems like they're not playing to Herald this game, both Charge or Pongu. They're not really planning on killing the Herald. Yeah. Really. I don't really like it from either team. And they're, yeah, setting up a... A gank. Yeah. I mean, Trundle is also just too slow to move. They have vision. They're moving for Dragon the is spawning. Silas. Yeah, Dragon is spawning. Now we just have to see who has the better vision setup or like the prep for Dragon. Gragas is Drag- recalling for TP. Can Aatrox cancel it? He probably could, but he's just going to let the wave crash. I think that's also a fine play since nothing's actually happening right now at this moment. Yeah. And you can see that Aatrox can probably just walk up again. They're still stronger at the bot side for Can Pongu. Nautilus make a pick? It's going to be interesting if Nautilus can land the Lantern. If he does, like like the target should die. Like they have. He could have engaged on the bot lane there. They Yeah. were separated. That's what I was thinking as Yeah. well. Like they were zoned out and everything. Yeah. So it's going. It's going to be really hard to get mid prio since Sejuani is so strong. Yeah, and she just like with 1W she kills the caster minions and then just charges through the melees. Yeah. Like she always has prio. They know this is happening. They Oh, see everyone. They're engaging on Sejuani. He hits the Seju on the Seju. She's instantly killed. Wow. Like he didn't even use Trundle or he uses it now. He used it on the Saya. And they're Saya- TPing. They're matching the TP. They're releasing and is engaging. He's instantly popped.
No! And Gragas. Trundle survives. Yeah, and then we Wow. have Aatrox on the top side just soloing their bot side. Oh, no. Nautilus got a double kill. Oh, that's so unfortunate. But like, yeah, I don't know. I feel like just Pongo are actually should be out of this game now. Like Yeah, they it's just looking really good for charge. yeah, like it's not ideal that the Nautilus has 3 kills, but like you take it at least. So yeah, but I Yeah. don't know. It's so hard for Saya to play this game, and Krabby is going. Saya actually had Gale Force while Aphelios was only on Brutes. No, she just Oh, bought. she just bought Yeah, Gale she didn't Force. have it before, Okay. but like I was she's surprised. yeah no, Yeah. it's yeah. If she would have had the Gale Force last fight, the fight would have looked a lot different. Yeah, exactly. Like also Yeah. it's Trundle just insta-ulted her as well, so while he was running at her, Yeah. he didn't actually take that much damage and just healed it up back again. Yeah. And then when Gragas tried to kill him with the ult, like Gragas was just too far Yeah. behind. Pongu should have probably just given up the Drake once Sejuani was one-shotted and Yeah, had no TP to rejoin the fight. yeah, exactly. Just give the fight, trade it for the Herald, just instantly move topside and take the Herald. Yeah. Now who has the most gold on charge? I mean, It's I mean, probably I'm not- Trundle. yeah, but like, it's really freaking fast mythic for the Nautilus as well. When you think Yeah. he that's- already has Locket at like yeah. 14 minutes. Wow. Either Trundle or Oh, we can see it now. yeah, Trundle has the most gold, but you also see like yeah, Yes. Nautilus has more gold than Gragas top. Wow. Holy, this is an Aatrox unfortunate is game. also very ahead of Gragas. Oh no, he just uses E. Mr. Man. He does have flash. Ooh, good cast. Does he get out? Ooh, Oh. ooh, keep running, fat man. He's out. Ooh, that was too close. That was way too close for comfort. But yeah, like we were talking about the items, you can see like that everything is starting. Everyone's starting to buy a mythic. Yes. I really dislike the Eclipse from the Lee Sin. I'm not sure about that one. I feel like Gordrinker is just. Is Lee Sin going like Eclipse this game? I mean, it looks like it. I don't know what else he would buy. Gore Drinker. I mean, he should buy Gordrinker. Yeah, I he agree, but like, I'm not sure about like like. Maybe it's a weird build path. Yeah, I don't know. They're at least Probably. looking for They're a bot looking for play. 4-man bot. Yeah. Ooh, good kick from Krabby there. That's a bad TP from Yeah, Silas Charge. is TPing. I feel like they should have punished that TP. I feel like they should have just killed him, no? Yeah, I feel like he should. Good ult from Silas trying to wave clear. I mean, Pongu should not be getting the first tower in this game. Like, Charge should be pushing more ahead. Yeah. They have to get the second tower here. If they don't, it's not worth it for Charge. Again, they're putting so much pressure on the top side. I think they should be trying to like convert their lead into bot. To No? Aphelios or. Yeah, I think it was fine that bot lane died, but Silas shouldn't have TP. So instead, Silas can push some waves mid lane or help top lane. yeah, exactly. Yeah. But they did get the second tower. And now also you can see that Pongu has the better reset timer, and they might actually just run down this. Aatrox. Yeah, he has ult, pops it, and flashes. Flashed. I mean, it's good for the Aatrox to get out here. If I assume he does. Yes, good. Nice pillar. Yeah, and this is also like the fact Trundle here is actually so good because the kill targets here both like their bot lane is so killable with a Trundle. Just one pillar and like it slows so much. And Pongo is grouping up now with Sejuani. Yeah, I mean I think that's the like what they should be doing. They have a really good pick comp with both Lee Sin and Sejuani. Yeah, that's right. And then again, like we talked about, they have the disengage and engage with both the explosive cast and of course Lee Sin, Insax and Yeah, everything. if they get pick on anyone, they just instantly die. Yeah, exactly. Yeah. Like single target damage from Saya is no joke. And I'm surprised that Aphelios is not going Gale Force this game. Yeah, To dodge the Sejuani or yeah, Gragas exactly. or He doesn't Lee or- even have clans, so I'm Yeah. really confused. Like this game, I would have just loved to see an Eclipse, no,
Gale Force into the Lord Dom's probably. Yeah, just Yeah. go Lord Dom second Yeah, into I an agree. IE, and then you're super mobile. You already have healing from Severum and Yeah. your runes from Lifeline and Conqueror. So like, I'm not sure about this Is this build. item gonna be able to save him from all the bursts? I mean, you could also look at it that way, that instead of dodging it, he just tanks it and lives. Yeah. That's I mean, yeah. that's a viable like strat to maybe trading his life for the dragon. I mean, honestly, it's worth Oh, it. they're TPing. Fungo is TPing bot Yeah, lane. they're Behind them. forcing. I think They it's might not win this game. This fight. Saya is not here yet. really good explosive Wow. cast, but yeah, Yeah. like you said, the team isn't there. So Yeah. And they're actually engaging now. yeah, Helios has a lot of chakrams. That is also in the wrong direction. Gale Force is out, but they can keep chasing. They flash on the Lulu. Yeah. Pillar coming up soon, I assume. Never mind, she's just dead. And now they should just, I feel like should just already be rotating mid and just force there. Just get the tower mid. You have all, like, or bot towers almost falling as well. Yeah, they're moving a 3 mid. Just force it down. Like, Then they can have so much more map control and yeah, like with also double towers down top lane, they could take a really early Baron as well. that was Gragas TP that was burned down. Yeah, Oh, Sejuani doesn't have TP. no, Yeah. she played for the lane. I mean, it worked. Like, she was winning the lane. She got she the first was blood and killed him level 6. 3, Yeah, killed him again level 6. Like, it was working, but like they are a little bit all over the place. I don't like Gragas that is flanking. Yeah. I'm not the biggest fan of that. Gragas was maybe thinking that their team would be faster. And Yeah, then it would be okay. yeah, exactly. But I Yeah. don't think Lulu had gotten the Shurelius at that time. I think she just bought it. Yeah, I think she just spotted. Yeah. Yeah, now we have a 3k gold lead, and like in this situation, if you were Pongo, like what would your just calls or like strategy to get back into the game be? I would try to. I think they have to play for the next Drake, maybe even give the next Drake to play for the Elder. Yeah. And just try to farm up on Saya, get some items. Yeah. The Saya R was very. It was very weird last fight. Maybe if it was positioned better, the fight would have looked a lot better. Ooh. Oh. I mean, that's a nice pick. I dislike Yeah. the fact that Gragas got the kill because like he's kind of been running it. Yeah. I don't know how well Sejuani scales. She AP Sejuani. she scales. She She basically scales, gets better okay. with every item because like you build her just like a glass cannon. Yeah. Because I think they really need Saya to come online soon with Lulu. That's a lot of healing. I mean, he is 1v5, he's dead, yeah. I think, like, this is the approach I would do for Pongo as well. Keep forcing fights, but yeah, if they are aggressive like this, they should easily be able to take this Yeah. dragon very And quickly. nobody's topside from Gongul. Yeah, I mean, they are running now, but I don't think they're actually fast enough to No, take they're it. not. No. And Lee Sin can very easily steal this Baron Yeah, if he's there in time. I mean, we don't see the HP. It might be starting to get low. Let's see. Here comes the Q. It's only at 5k. I think. Yeah. I don't think Church should be flipping this. No. They can. I think they should turn. Just someone. Yeah, I think they have to turn as well. they're just Oh, giving. they're giving it. They could like. And They they're just. just gonna take the Yeah, Baron. they're just gonna take it, and now they have to force the fight into it again. Like they take it a lot faster. The TP is here. They're zoning them out. Big Oh, Inferno that's a multi. big Aphelios R. Yeah. Okay, they have to kill. They have to kill these 3. They have to. If they don't, yeah, okay. Can they get more? They have to keep chasing. Like it's so illegal what Pongo are doing. Kill them, please. Punish them. Ooh, Oh, good that's a interrupt good there. cancel. A really bad pillar though. Forces the flash, but holy, Pongo are actually slowly making it back. Like getting that Drake is, or like getting that Baron is so big for Pongo. It helps them like stall out the game, and like you said, they could give this Drake. I think they should contest it. Yeah, but they actually lost a lot of tempo because of the Baron. Because now they're just pushing mid and they can already set up for the dragon that is coming up soon. Yeah, but also like no one of like Charge didn't base. So that's also the thing, like it's in 50 seconds, so Yeah, Pongo actually got to use the gold that they just got for the Baron. yeah, that's right. And still like, yeah, cover is still
And they're basing now, so they're giving the Drake. They have to be, or they're just gonna force a fight, I suppose. Yeah. I mean, they have Silas TP. He's still playing bot side, which I like. They're And Aphelios is not recalling. no, he's basing now. Yeah, they have to be giving. They're giving it now. It's so late for him to. Yeah. Okay, it's not. He doesn't have that much mana. They're still deciding whether Yeah. they're giving it or not. Are we going to flip it? Yay or nay? I It's mean, 10 seconds. They have no vision. It's always Don't- fun to oh. flip it. Are they gonna take the blast cone? I mean, it's more fun to flip it. Like, You always play for fun. yeah, of course. Okay, so Pongo are starting it. Silas is TPing. He did base. It's at Okay. 4k. Trundle still has the blast cone. They are moving They're over. backing off. Big Gorting Wow. from Slimsley. The moon light vigil. They take the dragon, but how many are they going to get out? They are having a really split fight right now. Trundle is tanking so much and he's almost just soloing. They're moving out now. Cover is still alive. Full HP. No mana though. Can Aphelios get out? Trondo was still chasing the Sejuani. Yeah, I think, yeah, Cover is just dead here. He didn't have the mana. He didn't reset. Like, he had enough for Collector. And he didn't he had, wow, more than enough for Collector. Yeah, exactly. I don't like that buy though, personally. I What would've- is he going next? Collector into... I hope he's not going Runans. He has to be going some seal item, which I don't like. I would just want him to, like, I want to see him just slam an IE here. Yeah. It's like such a big spike for him. Tethys is just playing like a man possessed. Are they Shield. going to chase this? I don't think they can. They have Lulu. They can just run out. But the important thing here is that Charge got the soul. And the soul is really big for like Trundle and Nautilus. Or Yeah. also, don't forget, like Aatrox getting more movement speed after ulting is not something you want as a It's a- Lulu. It's also a very early soul, right? Yeah, like I- it's a 20, like it was a 24-minute soul, so like getting this early is super good. And But that means they're gonna have to fight for Elder already. yeah, and I think Pongo are slowly going to, like we said, scale like or get even. Yeah, they're catching up in gold from Go. It's yeah. And Saya actually has a bounty now. I mean, He's Saya ahead already. in gold. Jesus. Yeah, Saya has already caught up, or like gone above. Like mid is also ahead for Pongo. Jungle is behind. Top is behind, of course. Yeah. They are trying to catch Mr. Man here. He's dead. Can they still win this? Oh, they could. They Not killed with the him. burst. They killed him through. He couldn't core drinker fast enough. They are also going to get the pick. They force the ult. Another ult. Sonya's from. That's a good stuff. That's a really good stopwatch. Denies him the sniper auto. Does he? Yes, he actually gets out. He actually gets out. Holy, that's a 2 for none. That's really good for Pongo. Especially like a minute and a half. They can start placing like their first line of vision. Pongo is actually ahead in gold now. Yeah. Or even. Or like they're even. Yeah. Like they actually crawled their way back. That's a really well played from Pongo. Their next fight is gonna be so hard for Charge. Yeah, it's going to be really hard. Also, like, Silas is so far behind on gold. Yeah. Like, the fact that he doesn't even have either. Like, I would have actually wanted him here to go just Sonya's instead of the Banshees. Ah, that's right. I And feel like Aphelios also went the defensive build rather than... I really dislike that. Like, in these fights where he got caught, I would have much rather wanted him to just use the Gale Force. Also, like in the Baron fight yeah, when he. look for pigs. Yeah, in the Baron fight when he got the massive Infernum, like ultimate, like going there with a Gale Force just kills them all. Yeah. Like, yeah, I don't like this like defensive build from them. But the farm leads are slowly picking up for Seju and Saya, both at 40 Yes, CS the blue above. team setting up for Baron Vision. Oh, good possible pick here onto the Trundle. He's just Wow, dead. he's just dead. You didn't even R. Like, I understand saving it for the Baron, but like, Sejuani has Magi's. and Horizon Focus. Yeah. She's doing a lot of damage. You can see there. That's like that's a beefy
Trundle that just got one popped. And also, like, Saya has 3 items. Like, she's on that really strong power spike with the Gale Force, IE, and Essence Fever. It's so bad for Charge to have to give this, but they But can't they cannot contest and They have no to give it. vision. They don't even they don't have vision for it. They have to give it. They seem to be fighting. Oh. Big casket. Naphilios are. Whiffed again. Not ideal. It was so unlucky timing Yeah. with the Gragas are. Aphelios can is they focusing the Gragas. This is fighting 1v1 ADC. Silco Crocs. Naphilios has bad weapons. Yeah. Bad weapon, but they are losing the fight. Yeah. Big flank there, or like backline access from the Aatrox, getting on the quadra. They're Oh, just they're going to go for the TPing finish. I think top. this is the end. Can I they think this is end? actually GG. I don't think they have enough time to end. I think they do. Like the first spawn, 30 seconds. they have like 20 seconds for the Gragas, and they have a Trundle that shreds through like towers. Yeah. Lulu is coming up in 7 seconds. Yeah, but Lulu isn't going to do anything. I think this is They're not go going for for it. They Why? Because I think Lulu can clear the way with Q, so I mean, that was 1 Q and she didn't even kill a caster, so. that's true. And like it's 30 seconds until the Herald. No, Elder like is Elder, coming yeah. up in 30 seconds. Oh, why are you flipping all the objectives? But Oh, now I just Charge like is this. gonna be at Elder before Pongu. Yeah, exactly. Oh my god, this is uncomfortably close. Yeah. Whoever wins the Elder should win. Yeah, Elder wins the game. Also, have- Grimsley has TP. I feel like he should just be playing top. Just force Yeah, that's true. someone to match him. And just try and get the deep ward. They do have super minions, so he can just answer top if nobody's answering. Yeah, that's what I'm saying. I don't like them here grouping. I mean, they can stall it because like no one is matching, so the super minions will eventually will do a lot of damage there. But I don't like this at all. Aphelios has decent guns for this. If they run into him, these are good Aphelios guns. Big Gale Force there. They're going on to the Aatrox. And Sejuani got one-shotted. Yeah, Sejuani is dead. Gragas is dead. Gragas is dead. Oh my god. Charge is going Aatrox to is win just running through this. this. Do they have TP? And they have Aatrox TP still. If Aatrox lives, he can just TP. Yeah. Just TP. No Just need TP. to TP. Charge actually won a game. They didn't go. They didn't go Wow. 0-14. Yeah. This is really big. Also, like, Like I said, they were maybe gonna surprise you, and this game looked actually really close. They were really far ahead in the early game, and Pongu they caught tried up. so hard to throw this game, but in the end they couldn't. There we have it. Charge finally winning a game. Wow. Congrats. That's their first win in the league. Yeah, that's their first win. Really Wow. big win. Yeah. Really well. Good win. I won't say well played, but it was a win no matter what. So It was well played. They won the game. It was good. It was good. I'll give him that. That's the Yes, best I can yes. give them. And they did play the early game well with the snowballing top side, and Yeah, I Yeah. mean, it was like in the end, the Aatrox actually was the reason why they won. yeah, He was Aatrox was too able big. to tank Sejuani R and tank a lot of the burst damage. Yeah, very well Yeah. played there by Scrimsley. Clearly the MVP there, dragging his team across the finish line there Yeah. by the Baron fight. Really well played. Yeah, and we're going to head into the first replay right now. Not sure how many we have exactly. But so this is the second Drake that Charge gets. It starts off, yeah, they nuke the Sejuani here. Oh, yeah. Run her Sejuani down. just died Yeah, instant pop. And without using anything. yeah, and here is what we talked about. And then the Gragas ults the Saya here. Like they're trying their best to peel her, but Aatrox gets the reset and just get the access to. And Trundle survived there. Really unfortunate. Like here's what we talked about, where they should have just gone for the traded the Pongu was Drake. just split, all of them. Yeah, They exactly. never grouped up. Good single target focus there by Charge, and like Yes. just Good using pick.
Yeah, good picks. Like Yeah, the good Silas pick. pick we were talking about was really Yeah. strong here. Getting the Setju ult, Lulu ult, Yeah. and Gragas, of And course. Sejuani just dying there for free just instantly won them the fight. And Yeah, exactly. with the TP, that was a bit weird, the TP. Yeah, a little Yeah. bit weird. But yeah, Yeah. let's head into the second replay. And this is the soul fight, yeah. This was, I think, honestly, the turning point for... Or, like, this is the fight that got Punku back into, like, even state. Where they... Yeah, they got the soul but won the fight. Oh, Whiffed Moonlight this was a Vigil. really close fight. I think they just get one shot here, no? I feel like just everyone dies and they run down their Philios. Like, Yeah. this is the ideal setup for Saya. Just all the arrow. Like, big And feathery Saya fall there. didn't even kill Chondo. Chondo was tanking 4 people for Yeah, so long. and this is what we talk. Like, this is why I really dislike the Aphelios build as well. Like, there he couldn't really do any damage to the front line that was hitting him. So. Aphelios also didn't recall for a very long time there. Yeah, there he had, he had a enough. full item. Yeah, he could yeah. buy the collector there and like really. I mean, they got the soul Yeah. and they won in the end. Yeah, So- it's a very early soul. And Yeah, it was a 24-minute soul, so it's really Yeah. really impressive. Like, good focus there. Yeah. Yeah, and we're going to the second to last replay. Here we have the Baron, which we both said that Pongu should, or like Chart should have just given here. But if we like watch the Aatrox this fight, he really plays it well. Like yeah, his Aatrox is healing so much. yeah, like the Lulu is isolated on her own. He gets his first reset there. Tethys has already used his R there, trying to kill the Aphelios. First reset here on the Lulu. Second reset here on the. Aphelios had a really awkward weapon swap. Yeah, that as well. You can just see the damage that Aatrox is doing here. Like, it's actually just, it's so massive. And this health bar is just bouncing the entire fight. Just coming back and again. Mm-hmm. I wonder how much he healed that fight. And he's full HP. Aced. Lovely cinematography from Flatty over there. Really nice. But yeah, and then we're going to go into our fourth replay soon, I assume. Yes. But yeah, I don't know. I feel like I don't know. Charged through the game so many times. Yes. Gave the Punku, like, matched them up and everything. Yeah, but overall, I think they did some good decisions. Like, instead of going for Ant, they decided to be at Elder first. Mm-hmm. And like here, I was Yeah. so scared for Charge here. But they hit the ult on the Aatrox and they used the polymorph. But Look at how much Aatrox is tanking. yeah, but a big casket there from the Sylas actually forces the Saya to ult early. Charge played this fight really well. Everyone just pulled back and Yeah, they just knew Stick that they together. had to like isolate all the targets. Like, they just kill them Yeah. slowly and let the Aatrox get the resets. And Lulu is actually the only one with healing reduction on Gongu's team. Yeah, With Putrefier. yeah, exactly. I think. Yeah. Maybe that is not entirely enough. Yeah, it was. They needed at least something else, like Yes. something on the. Only Sim maybe. Yeah, or, Lee Sin. or even Gragas could have just had an orb. Yeah, just Oblivion orb. grabbing the Oblivion orb. He applies it so easily with his R and Yeah. Qs and everything. So yeah, but that was the first game. I'm gonna thank Danley for joining me, Yeah, and thank we're you. going to jump into a quick break, and then to cast the second game, which is you against UMFB, I think. Yes. Yeah, I think so. Yeah, very exciting. They're at the second place. Or Yeah, no, they're third. They're third yeah, right now. third, second. Yeah, third, second. Because you're tied, yeah. Yeah. But okay, yeah. Yeah. We're going to jump into a short break. Not sure how long it will be, but we'll see you very soon against the against XY UMFB.
Já, verið hérna velkomin aftur. Við erum komin með broskallinn, midlanerinn fyrir Charge sem voru að vinna sem fyrsta leik. Tók sem tíma, Já, en þið náðu í endanum. já, Til hamingju með það, en svona, já, þessi leik var smá chaotic. já, það er eiginlega búið að vera playstælun okkar. Bara við höfum ekki spilað mikið saman fyrir deildina og við höfum eiginlega ekki tekið neina æfingarleiki. Já, Þannig að deildin er eiginlega æfingarleiki fyrir okkur og ok. við spilum bara eins best og við getum. Já, þetta er svona smá solo queue og allir að reyna að vinna saman og þeir eru saman með komst, þannig að það hjálpar. Já, akkurat, það En hjálpar. voru, sérst, á móti Pongu, Já, þeir voru svona báði, eða svona, eru svona botn bardaginn. já. Voruð þið með eitthvað svona plan að koma inn í leikinn eða var þetta bara svona fara á .gg og sjá hvað þeir spila mest og... Sko, við þekkjum pínu bara supportið þeirra og við hugsaum svona aðeins í kringu það. Við bara, pikið á Rakan en síðan það var ekkert sérsta gameplan. Við vildum fá eitthvað sterkt pick, það var annarkvort Fiora eða Aatrox fyrir skrimsli sem er klálega svona hypercarryinn okkar. Síðan bara þegar þeir voru komið með fyrst í 3 ég sagði bara, takið Silas af því að ég er búinn að vera að spila, ég bara spamma núna síðastli og það er bara búið að ganga vel og mér fannst það bara að vera mjög flott pick inn í þetta. Já, nei, eins og þú veist að segja, Silas pickið var klárlega ógeðslega gott hérna, sko. Og þú varst með svo ógeðslega mikið að gangi í Ultimates og svona, en á móti var Sejuani, hefur eitthvað verið mikið að keppandi í þetta. Þú varst eiginlega first blood á level 3. Já, sko, ég hef ekki spilað á móti Sejuani, held ég legin síðan bara í fyrra þegar það var eitthvað smá pick hann á topp. Já. Ég var ekki að búast við þessu damage og ég var að vonast til að ég geti outburst hann en það var bara klálega ekki þannig. Skrimsli var búinn að vara mig við og ég ekki bara gerði mjög mistök eins og ég hef séð í þessu leikjum, ég er aðeins eftir á, sko. Já, nei, það er líka, aftur, þetta eru margir ykkar að keppa í fyrsta skipti í deildinni og maður sér það náttúrulega, eins og að segja, þið eru mikið að æfa að nota deildana sem æfingu, það er náttúrulega ógeðslega gott og það er eins og fyrir, opna byggarnir sem verður eftir, bráðum, að þetta er einmitt fullkomin tímum bara, synergies og, læra á allt saman, og einmitt bara fá ferskt blóð inn í lið, eða inn í deildana er ógeðslega gott og fun, Já, það er nefnilega, sko, ég veit ekki hvort að við akkurat Charge, við munum halda áfram. Sko, það eru, eins og Grjóni og Skrimsli og Nipla munum kannski fara eitthvað annað. Svarthöfði ætlaði að taka félaga sín að búa til lið. Nipla byrjaði að heyra að hann var kannski að fara að taka annað lið með félögu sínum og það gæti verið að ég sé að fara að missa einhverjum lykilmönnunum mínum. Ég held vonandi áfram bara með þá öðrum félögum mínum sem ég tek inn. En ég er að vonast til að þetta lið hafi búið til bara fleiri lið til að koma inn í bara deildina á Íslandi og bara keppnina, sko. Nei, einmitt, og það er líka einmitt það sem við erum að tala um að fá bara fleiri menn inn í deildina er svo gott. Og fá svona lið eins og ykkur sem eru nýjir og bara fá það svona eins og er í CS að reyna að hendla upp í neðri deildir og koma því öllu á stað. Það er náttúrulega súper að ef við myndum ná neðri deild í LOL-sinu líka, sko, það verður fullkomið. Já, akkurat og það er það sem ég stefni á að ég bara er að reyna að ýta undir alla vini mína og bara alla sem ég þekki sem spila LOL að bara reyna að sitja saman lið eða ef ekki að skrá sig einn og reyna að fá bara einhverja aðra randa með sér bara til að koma inn, sko. Já, nei, einmitt og þú græðir svo mikið á þessu bara að pröfa þetta, sko. Já. Jú, þetta er smá commitment en þetta er samt gaman. Já. Maður læri mikið af þessu og sér svo mikið mun á bara hvernig er að spila competitively og hvernig er þetta að spila í solo queue. Já, það er bara ótrúlega munur. Þetta er bara mjög gaman og það er sem sagt Nipla er búinn að vera að spila sem Garmanar, Narg eða hvað sem er og sem spilaði náttúrulega fyrir Dusty. Hann er með reynslu og hann er búinn að vera að coacha pínuliði í gegnum þetta og Skrimsli líka. Þeir spiluðu náttúrulega saman í Dusty. Já, einmitt. Og það er svona reynslu bunkin okkar en allir aðrir bara nýjur og það er bara mjög gaman. Já, nei, einmitt það. Og já, ég hef svo sem ekki fleiri spurningar og ég vil bara þakka þér fyrir að koma í þetta viðtal og bara, já, gaman að sjá ný andlit og allt það og bara, já, heyrðu, takk fyrir viðtali. Við ætlum að henda okkur í aðeins meiri pásu fyrir næsta leik, bíða eftir að allt preppast þar og já, við sjáum ykkur eftir smá.
Og verið velkomin aftur Yes. í Flatadeilina. Á íslensku núna. Á íslensku núna, við erum hér í kvöld Budget Caterol og Budget Dracos Sí, og við ætlum að skemmt ykkur í kvöld. Já, við ætlum að hafa gaman. Og þetta er líka toppbaráttu leikur, þú veist. Við erum að fá XI og MFB aftur. Við erum að fá, sko, ef þið pikka aftur Lucianami, Gaur, ég mun persónulega finna Jeng og ég mun hraun yfir hann. Ok, seinast á móti MFB og XI, þá var það hins vegar XI sem pikkaði það. Þannig að við vitum hvar XI er ef þið skildu pikkað aftur. Þá getur þið farið og hrauna yfir þau. Já, sko, Danlí var náttúrulega hérna rétt á hann, hana. Já, ég veit. Ætlar þú að hrauna yfir hana? Nei, hún er alltaf næst. Já, það er smá erfitt, sko. Hún er svo intalvanniska. Hún er það, sko. Það er ekki alveg í mér, sko. Nei, ekki heldur. Ég er ekki það slæmanneska, sko. Sko, hún er svona típan sem alveg sama hversu illa það er talað hana í solo queue, hún mun ekki tala illa tilbaka. Þú veist náttúrulega að vita allir hvernig solo queue er. Það er allir að þú ert algjör mongolíti og þú ert að klikka á þessu og þessu og þessu. All chat er að fara, þannig að þetta er fixt. Já, nei. All chat er skára heldur en teen chat stundum. Já, það er ekki hægt að búast miklu, sko. Þetta er bara multi-dollar company, sko. Já, Þú veist, þeir eru að gera sitt besta, sko. Og það klárlega er all chat meira toxic heldur en team chat. Þú veist, þeir... Nákvæmlega. Riot veit hvað þeir eru að gera, sko. Þú veist, þannig að já. Yes, sir. Þeir ættu að fara að líta á íslenska standardin eins og við tölum hérna í þar síðustu viku. Það er náttúrulega Ísland er goldi standard. Nei, það er náttúrulega, þú veist, það er bara að vita, sko. Það er löngu vitað. World-spilarar vilja keppa í flatadeildinni, sko. Já, þeir vilja keppa á Íslandi. Þeir vilja það, sko, einmitt. Þú veist, löldasöllin hvað, þú veist. Þetta production er miklu betra, það er bara að vita það. Arena. Þú veist, við erum í Arena og við erum með þrjú lið. Við erum með Charge, Við erum með XY og Lil Peepo. Og síðan er pabbi eitthvað staðar að fela sig hérna. En ég veit ekki alveg hvar, ég sé hann ekki. En hann er að fela sig hérna, þannig að við erum eiginlega með 4 lið. Þannig að já. Að leiknum XY UMFB, The Clash og Titans. Ekki alveg Titans, eitt Titan, eitt semi-Titan. Samt sem áður, huge leik. Ok, en sko í seinasta þegar kepptu þá voru þeir með þarna Jarvan Diana komboði sem þarna þeir fóru til towerið, Jarvan EQ flassaði, triple knock-up, ulti og síðan, það var svo fallegt. Það var rosalega fallegt Og moment. þeir spilaðu á 180 pingi, sko. Þú veist, Cash, Icelandic Zero er óþægilega góður. Hann er að, þú veist, þú þarft að vera freka góður og ætlar að menga svona plays. Já, nei, einmitt. Og 180 pingi, sko. Þú veist, það er impressive. En við erum búin að nefna þetta aður, við viljum ekki sjá Lucianami. Nei. En hvað viljum við þá sjá? Ég vil sjá eitthvað explosive. Ég vil sjá Samiru, ég vil sjá Tristönu, ég vil sjá Draven. Til dæmis, það eru mín top 3 picks. Það eru spicy picks. Það gerir þetta skemmtilegt. Það eru spicy pickin, sko, og það væri gaman að sjá, þú veist, hvort það verður eitthvað svoleiðis, en bara please ekki Yumi, ég bið. Sko. Þetta er svo anti-fun champion. Minn no-go listi er Yumi. Ég myndi segja Nami líka. Og eitthvað eins og Lulu. Já, eini gallið, þú veist, ég sammála Lulu og sko Lulu og Yumi, en það er hægt að killa Nami. Allir Nami spilar svo kokki að þeir ég ít á 2 alltaf og ég gerir damage og heal mig bak og ég er góður. Þannig að við erum bara með Nautilus eða Thresh sem bara húk, já ég mitt, bara húkaði sko og þú veist, það vartu sett sko. Það er náttúrulega gleymist að við erum með sko einn trilltasta húker landsins í með B. Jeng. Já, ok, ég var ekki viss, ok. Ok, skiptir yngur. Góð leið til að lýsa þessu, en þú veist. Champselect er að byrja Exi bannar Graves fyrst. Áhugaður pick, hann getur reflexaðar á 3 stöðum og hann er ógeðslega sterk. Hann er svo annoying, sérstaklega að fara þarna Negan LS-bildi, þar sem þú ferð þarna... Silbo Lord Doms? Nei, Silbo yfir í Bloodthirster, yfir í IE, yfir í Lord Doms. Já, og síðan fyrir Rapid Fire Cannon og þú bara healar endalaust og þú veist, hann er bara hvað er healing induction. Ég hef verið að testa Graves í solo queue persónulega. Ef þú ferð Eclipse-bildið, Eclipse Lord Doms, þú ert að sprengja fólk. Þú bara rössar þetta tvent, þú bara segir hérna bless, ég ætla að AFK farma og AFK farma rétti þetta. Ég ætla aðeins að klappa fyrir bönnum frá MFB. Yes. Þetta er góð. Og síðan þarf maður bara að sjá Nami, þannig að þeir ekki ekki á þessu. Nákvæmlega. En þú veist, já, og síðan serðu hinn bönnin. Diana, Lee Sin, akkurat það sem... Nei, Exi var það... Exi pikkaði það síðast, það ekki? Nei, Exi pikkaði Diana. Já, UMFB pikkaði Diana. Já, þannig að einhverja marktræðir er í gangi. Exi first pick MF, ég bjóst alveg við því. Þetta er líka mjög gott, þú veist, þetta er solid first pick. Þetta er ógeðslega sterkt pick. Þetta er, já. Það er sterkasta AD picki eins og er. Já, ég myndi, já. Ég meina þú getur náttúrulega... Þú veist, bæði svona ógeðslega sterk. En þú getur samt sem áður flexa MF annarkvort AD eða Lethaldi. Ef þú ferð Lethaldi þá ertu náttúrulega að spila bókstillið þitt og þú spila með öðrum, eða þú veist,
draft í kringu það, Já. þá náttúrulega virkaði það rosalega vel, en ef þú lendir á móti töngum, Sion eða Ornn eða eitthvað svoleiðis, þá getur þú enda að fara í krakkislegur og reyna PTA. Síðan séum við strax instapikki hjá Jegra Khan sem er ógslag gott og Tristana koma svo, ég veit Pikka að þetta er pikk sem að minnskosti þegar ég var í fylki þá var þetta mjög mikið sem hún fannst gaman að spila er það að bæði hann getur notað Tristanu til að engagea og síðan getur Tristana að followa að engagea ógslag easily. Nákvæmlega. Þú veist, og ég vil sjá þetta lokkinn. Þetta er lokkaði, let's Þetta go! er líka bara, þetta er gott pikk inn í MF. Þú veist, þetta er ok, early, þú veist, svo lengi sem þú tekur ekki of mikið poke þá myndu sustain, en á endanum myndu outrange'a og gera talsvert meira DPS þetta nú. Líka bara í early phase-inu, þeir eru klálega að runna all-in comp, að vísa ekki all-in en engage comp, þannig að og MF er low mobility addikari fyrir þetta ströttið hennar, þannig að það verður frekar létt að catcha hann út. Einu gallið þetta er ef ég ætlaði að fara nú að segja að Thresh held ég að væri betra pikk heldur en Leona hérna. En ég ætlaði að segja að ef við myndum pikka eitthvað sem væri, þú veist, með stopp fyrir Rakanin, þannig að hann er ekki með, þú veist, frítt charm knock-up á MF-ina. Þú veist, þess vegna væri ég hugsa að Threshinu væri kannski betri. En samt sem áður Leona, með að við að þau séu að pikka Leona, þá eru þeir að fara lethaldi, upp á það að Leona er með svo gott setup fyrir það. Já, alveg pottþétt sko, en þú veist, eins og þú horfir á liðið sem er núna, ok, Gwen, þú veist, Gwen ignorar ulti hennar Leonu, þetta er bara 12 mjög fyrir interaktiv, saman Tristanu, Tristana þarf aðeins að tæma, en hún getur líka hoppað út. Rakan er 12, þú veist, þetta er Leona sem er pikkuð inn í nú þegar 2 mobile champion. Leona mun eiga erfitt með það að finna picks. Já. Miða við, en samt sem áður Lilja pikkur líka fyrir Exi, það er spurning hvort að Lakia fari á það eða leikmaður. Þetta er leikmaður pikk. Er það? Þetta er leikmaður pikk. Ég er tilbúinn að veðja pening upp á það. Samt sem áður, ég fíla ekki að sjá það inn í Gwen. Nei. Þráttur að hann pikkaði náttúrulega á undan, en Gwen er ekki skemmtilegt matchup fyrir Lilju. Já, nei, ég er sammála. Þetta er svona smá lackluster pick. Ég held að þetta sé bara comfort fyrir báða, honestly. Og já, síðan séum við bönnin, ég veit ekki af hverju bönnuðu Jarvan, og Jarvan var hræðilegt pick hérna fyrir XY. Samt sem áður, þetta eru Lakia hefur sýnt okkur, Jarvan, Rek'Sai og Xin Zhao. Ég hefði frekar viljað sjá Nocturne. Hann hefur sýnt meiri Nocturne heldur en hann hefur sýnt Jarvan. Það er rétt, en... Og líka inn í, þú veist, það sem verður með Gwen, eini champion sem getur, þú veist, sem mun vinna þetta sideline match. En þú veist, ef þú ert með Nocturne þá getur þú strax 13 af því svo ógstlega mikið, annarkvæmt bara fossa í 5v4 eða, þú veist, já, taka þannig og síðan... Tali og Jónban, Ori og Ryze pikkuð inn, við erum að sjá þetta hjá Exi, þeir eru að spila á Wobble Combo. Ég er ekki að fíla þetta Ori hennar pikk. Mér líður eins og þeir séu bara of mikið að preyja að þið grúppi. Og það, þú veist, já, I don't know. Mér finnst þetta ekki gott, þú veist, þetta lokkar á allt og mikið inn í teamfights og ef við fáum, þú veist, þetta Ori hennar getur aldrei matcha sætlinn á móti hvorur Gwen eða Ryze, þú veist, hún getur kannski getur kannski wave clearað, en þú veist, hún er ógeðslega easily diveable fyrir báða championa, fyrir alltaf hvað jungla þeir pikkar. Þú veist, Lilja getur heldur ekki matcha Ryze eða Gwen, þú veist, þetta er svona, þetta er sketchy. Þetta er sketchy, ég er ekki að fíla þetta draft hjá XY eins og þú veist, og síðan núna að bíða eftir að fá jungle pick. Samt sem áður, ég sé ekki neina klára stefnu hjá uppi. Ef þeir væru með engage stefnu, þá hefur þeir pikkað eitthvað annað en þetta er Gwen og þeir eru ekki pikkað Ryze. Nei, þú veist, eins og lukkar þetta eins og þeir séu bara setja fyrir 1-1 kom. Og þú veist, ég fílaði ógeðslega vel á móti XY sem XY kom sem að reynir að, þú veist, koma sér inn í midgameið, þú veist, frekar safe og þú veist, relaya að fá 2 drega en þú veist, ef þú ert að spila 1-1, þú veist, og þú nærið að slóa aðeins með að taka 2 drega og það er aldrei grúpa. Það getur bara verið að splitta side. Það er rétt og þarna kemur Nocturne sem við vorum að tala inn, þetta setur ógeðslega mikla pressu á kompi hjá MFB. Þú veist, segjum að þeir rönni 1-3-1, þá mun Nocturne eiga rosalega auðvelt með að pikka þessa pressu af með að últa bara hann upp á sætlinni. Gaman að sjá hvað Laspi hefur ég fíla hann eitthvað ógeðslega mikið. Unstoppable, gobble. Þetta er unstoppable, gobble. Og MF sem er að fara ekki geta bullet time og þetta leiðum bullet timer þá verður bara hackarinn sem bara últar inn. Gobb. Hljómar rétt. Þetta er svona en svona sem áður, ég veit ekki, ég fíla XY draftið aðeins betur. Já, ég fíla það ekki. Þeir eru að relaya, mér finnst þeir, ok, jú, ef þeir ná þessum pickum, þú veist, ef að einhver er að, þú veist, Ryze er svo eini sem pick potential á sér með, þú veist, Leonu, R-inu, en allir aðrir ætti að vera frekar killable, þú veist, eða bara dodge það, flat out, þú veist, hackarinn getur ultað, það er eitt ult fyrir ult, náttúrulega ekki kannski verið fyrir hackarinn, en þú veist, samt, þetta er svona,
Ég er ekki að fíla þetta. Þeir eru að lægja of mikið á að bara forsa alla að koma til sín. En ef þú ert með 1-1, þú veist, og getur mér svo sett bæði þarna Ræs og Gwen á sætland saman, þú veist, og það er bara 2-3 og þú veist, það er engin, þú veist, Samt sem áður UMFB reiðir sig með því að renna þetta komp, þá er að það sem er rosalega mikið að það að ræsna og skeila sem því að fara að láta henni vera og Gwen þurfum við að vera aggro og þurfum að killum. Nefnir síðanleika spurningin, er UMFB ekki bara með miklu betra leit? Það er góð spurning. Þú veist, þeir eru með Ræs og Trist. Þeir eru með rosalega sterkt Ég lit. veit ekki hvort þau getur nefnt einhverja betri 6 item championa heldur en Ræs og Trist. Það fyrir. Ok, þú veist. Já, En en þú samt sem áður, þú veist, En síðan líka Gwen er ekkert joke með 6 item. Hún er Hackarinn verður bara, frá því að vera djók, sko. Hackarinn verður bara alltaf meira og meira buggandi, sko. Hann mun alltaf heala meira, gera meira damage, hlaupa hraðar, þú veist, hann er bara meira vesen. Þú Nákvæmlega. veist, Rakan það bara, Rakan. já, hann er með 30.000 dash og movement speed increases og allt. Þannig að, veist, já. Ég veit ekki, ég er ekki, ég skil hvað XO er að reyna, en ég hata það. Þeir eru að lægja ógeðslega mikið að enemy muni gera mjög mikið að svona blatant mistakes. En samt, þú veist, þeir eru rosalega mikið teamfight í lið. Þeirra playstyle með það sem það sýnt okkur er að spila þessi 5v5s. Þeir vilja þessi front og backs, þeir vilja objective fighta. Já, en Þeir eru liði sem eru alltaf fyrstan á vision control, þeir eru með zone control og þeir eru alltaf að forsa hina inn í sig. ok, ég er alls saman það. En, ef við kemum, hvað ætlar XO að gera ef það forsaða þá? Þú veist, þeir eru með Rakan, Hackarinn. Það er nefnilega góð spurning. Þú veist, hvað ætlar þessi þeir grey verða að svara MF þessari og- pressu. Hvað ætlar þessi greiði MF og Rihanna að gera þegar síðan þeir eru bara gobbity gobb og einhvern syngjandi mann hlaupaði niður? Þú veist, og síðan ertu með Trist Önun sem getur að hoppa með og Ræs sem náttúrulega bara elskar að spila front og back, þeir stana sem vinnur front og back hérna líka. Þú veist, þessi Nocturne þarf að komast virkilega hend, annars held ég að þetta sé eiginlega bara frekar dúmt fyrir XY. Já, það getur vel verið rétt hjá þér með við hvernig þið dröktu þetta. Já, þú veist, ég er eiginlega frekar starraðan á því að það, já, I don't know, ég er ekki fan af þessu. Ekki hrifinn? Nei, þú veist, I don't know. Ég hata þetta Lilju pika miskosti. Það er svona, það er eitthvað svona marchari. Ég líður svona, það er sagt bara, ég pika hann frá Lilju. Já, þetta lítur rosalega mikið út af þessu comfort pick en samt þetta getur skilað rosalega hart. Ég- Lilja með 2 burn items, hún getur verið mjög fljót að sér þetta í gegnum af fronta. hverju er hann ekki bara Orn út í? Frekar, þú veist, Orn er, þú veist, Orn hefði verið mikið betra pickin í þetta. já, þú veist, mér líður eins og planið hefði verið, ok, við ætlum að taka strong bot side og síðan, við erum með pick potential, og síðan kannski Leona, MF, Lilja, íður öll á R út eða það eru allir alltaf bara saman í einu grúppi og þeir ætla bara að one-shota lið. Nákvæmlega. Ef það gerist, þá það er rangt fyrir mér, en ég er að vona að það gerist ekki. Það með líður eins og MFB myndi ekki gera þannig með stök. Mér skoðast Nei. með það þeir eru líka búin að vera að sína það að þeir vilja að spila teamfight. Já, þeir vilja spila teamfights og þeir eru ekki liðið sem mun gera svona blatant mistakes. Þeir hafa alltaf ekki sínt þeir hafa sínt ákveð professionalism í game knowledge og þeir vita að fara ekki inn í svona uncomfortable situation. Nei, ég er alveg til hans. Ég er að minnst meiri fan af þessu MFB standi líka, þú veist, þeir hafa miklu fleiri options. Þú veist, eins og XA eru forced á það teamfight. Þú veist, þeir eru að forsta að reyna að spila í kringum picks, að meðan þú veist, MFB hefur enda options að fara í 1-3-1. Þú veist, ógeðslega sterkt 1-3-1. Þú veist, Ræs og Gwen eru bæði, þú veist, ógeðslega góður solo-lanerar og vilja vera bara mikið á solo-lanes nema fyrir þessi, þú veist, really important teamfight objectives. En annan en það eru þeir bara góður á sætlinu og ég held að hvorugur eru að fara að geta gert eitthvað í sætlinu á móti. Það hljóma frekar já. rétt. Þú veist, ég er svona, já, ekki mesti áhuga maður á þessu. En samt, mér langar að fara að sjá fyrir shenanigans. Já, mér langar að fara að hoppa inn í leikinn. Mér sýnst við von bráðum fara að hoppa inn í leik og þetta verður stórleikur og síðan alltaf eftir þennan leik erum við með, En þá stærri leik. já, Það fer eftir í hvort að UMFB vinnur XI. já, Ef XI vinnur þá ennþá stærri leikur. einmitt, ef XI vinnur þá, já. Það næstu leikur hjá okkur er náttúrulega Little Peepo á móti XI. En við erum að hoppa inn í annan leik dagsins, afsækja mig. Og hérna sjáum við line-upin. Þetta er samt einmitt það sem ég langar að sjá. Þau eru að splitta. Engin shenanigans í dag. Nei, ekki lefa leit síðan, þú veist, ég var samt alveg til í að kannski sjá, þú veist,
MFB leita að einhverju leit þar sem þú veist, þeir eru með svo sem fínt, þú veist, burst með Tristönni sem er að runna Hail of Blades, sem ertu líka með Khan, þetta er fínt. En við sjáum hérna að Ræs er að taka mjög lélegt trade. Hann fekk samt stakka á týrið sitt og þarna Búinn leikur, stakka á týr. fekk stakka á týr og ég er nokkuð sem fekk líka manafólband. Það hlýtur nú að hafa klikkað ef týrstan kom í gegn, sko. Já, þú veist, ég vona það sko. En báði millinir eru nú face rush. Þetta virðist vera... Cookie er með exhaust. Og hann pressið attack. Mér sýnist þetta að hann er ekki að fara í liðhaldi í bildið. Sem Nei, þú veist, gefur smá diversity yfir í lífið þeirra. Af því að fólk sko vanmetur hvað krakkislegir MF gerum ekki damage. Já, líka bara, þú veist, ef við skildum fara Galefoss, gott possible cheese hérna hjá þeim. Kister Reyn hittir á Bishop en Cookie er að börstaði niður. 3 stakk á sprengjunni, smá lagdana í gangi. Ignite kemur niður og hann er rosalega low. Já, þetta var, þú veist, ég meina, þetta var til trade Ignite fyrir pressu á leini. Verður gaman að sjá hvort það er ná að breyta sig eitthvað meira. Þeir eru að fá gott shove, ég held að það sé að pusha aðeins á það hins vegar. En þetta var mjög gott shove. Eða bara early trade hjá Ég sátt þetta trade hjá MFB. Já. Ég myndi freka að treyta Ignite fyrir pressu á AMF svona early on. Það sem hún þarf skeið. Já, ég líka. Þetta er, þú veist, svona alveg freka mikið must hjá þeim, sko. Síðan erum við að fara að sjá þessi hefðbundnu EQ trades hjá grænu slott sem leikmaður verður að forsa tilbaka en gresslast poppagúst. Þetta verður svo rosalega mikið snúðsverst á millinu. Control Mages, Ori á Drains og Ræs aðeins, mun kannski ná eitthvað að pókan, en það er ekki mikið að fara að gerast að mínu mati. Nei, ég held að þetta verði svona mikið bara að sjófa út, sjófa inn, sjófa út, þú veist, svona... Spila ping-pong? Já, svona smá ping-pong. Já. Nei, þetta var ekki gott hljóð. Þetta var ekki skemmtilegt hljóð. Ég beðist fyrirgefningar með þetta. Já, þetta verður örugglega... Ég meina, þú veist, allt actioni er að fara hérna á botninn. Kemur inn frá Kister Reyn, Allsbís sem forsaði rosalega low, Klans kemur niður fyrir Exhaust en Cookie er með 3 stakka á sér, hann deyrir í þessu en það kannar ekki alveg að stela killinu, Cashmoney kemur á þetta inn með 180 ping, unstoppable copy to gob, Lagja byrjar að vera tsankaði freka niður, þarna kemur Tippi frá grænu slott, Kuka account komið rosalega low, Kister Reyn pikku off, þannig eru 2 á móti 1, Lagja er freka dúm þegar hann hafi pikkað Cashmoney sem er fleeing eins og er 1-8 á viðbót nær honum til þess að treyta þessu. Erik Restlós með Chase. Ég ætti að vera að koma upp hjá honum. Rosalega lítið eftir. Af hverju að Ræs ekki að færa þessu niður? Það er 4 kemur niður. Ég trúi ekki að Lagja sé að fara að komast út. Æjæjæj, þetta var svo bad. Út af að hann notaði eðsittan Cashmoney á nótturinn og íttur úr snippinu hjá Gwen. Þetta var... og þetta er líka svo unfortunate að þeir náðu ekki einmitt að prokka eð hjá Tristönnu super early á MF. Það sem að hún leiði af með Retso og síðan Jack Odoðar og gefur samt killið yfir á Trist. Trist að fá kill early yfir MF er ekki það sem við sjá. Nei, ekki endilega en þú veist, þetta er svona, já, leikmaður er rosalega stórt stakka veif. Áhugavert að hann hafi ekki mattsað TP-ið og ákveða að slowpusa inn í Gwen sem gefur henni allt XP-ið tilbaka. Nei, það var líka mitt málið. Ástæðan fyrir að Gangstoff gat þetta var að hann var með sjóf út af þessu early trade sem við sáum og að, þú veist, það er svo erfitt að treyta inn í Gwen early út af hún er að heala svo mikið með snipsnipinu. Það er nefnilega rosalega reitt þegar hún er líka brútanúts á snipsnip. Áhugavert pók hérna sem kemur í gang. Ekkert turn frá Kister Reyn og Cookie. Tók samt ekkert mikið út af Eclipse, minnum mig að 1200 heitir. Lunar Eclipse? Ég er ekki alveg viss að því sjálfur sko. Þannig að þú veist, ég er bara að giska. Ég er að reyna að vera kastir hérna og Eclipse í Sara. Ég er bestur, ég er betri. Ég er bara of góður sko. Support, mein maður. Ég er ekki support mín. Kjáta. Ég er bara, já. Ekki stakkað á þessi kúi þarna hjá honum en vinnur samt treytið. Já, þú veist, það er líka meitt málið að leikmaður vill reyna að ná þessum kúum.
En þú veist, í þessum matchupi, með líður og Gwen fær bara... Alltaf þegar hann mun reyna að fara inn að kúa, þá mun Grælslot kúa á móti. Já, Og Grælslot mun alltaf vinna það. Já, og líka hann getur oftast inn í kúið, þannig að þú veist, svona... Já. Hérna er Cash Money, hann er spottaður á vorti, Lakia er til staðar, hoppið inn á Cookie, 3 stakkar, rosalega low, næra kláran, reset á Cookie account, ætla hann að hoppa út, ekki alveg, kistar einn, burstu niður, allt spilsum fyrir alveg ógeðslega deep og þannig kemur TP-ið bara á þessum dótin. Ó nei, Cash Money er líka caught out. Djöfull var þetta explosive. Þetta var ekkert smá explosive, en þú veist, núna eins og við vorum að tala er að hann með TP-tóttinu, núna sérðu að Sjúnmaster næri að halda vefinu þannig að þið fá ekki plates og síðan Gwennin sem nú þegar vesen fyrir Liljuna að fara frá í gríslega minnstakvöld plate. Já. Það er einmitt áhugavert, þeir eru að rótata topside til þess að minnka pressuna og halda tempói. En já, eitt veit, eins og það sagði. Já, hann fekk að plate, náði að krasa vefinu og þú veist, síðan Lilja forced að resetta og já, þeir frekar... Þetta var ekki slæmt fyrir UMFB. Nei, alls ekki. Þeir töpuðu með einum í killum, en killið er ekki allt. Nei, einmitt, og líka þú veist, Tristana fekk doblið. Þú veist, hann sá líka, þú veist, þetta var gott hopp frá Tristaninu að committa hann undir towerið á Frekar, Leon. já, að committa fyrir killið og treyta 2 fyrir 1, eða þú veist, 2 fyrir sjálfa sig, frekar en að kistar einn komst í burtu. Nei, einmitt, ég er alveg sammála og þú veist, það var klárlega það, þú veist, þú sér það líka bara, þú veist, já, þetta er bara gott. Eini gallin hins vegar að kistar einu með 5 assist, sem frekar gott fyrir hann. Cookie, ekki kistar einn. Cookie, fyrir ekki, my bad. Og síðan við erum með hérna... Þarna er hann farinn að róma upp á topplinni, Aspis kom með 3 stakka á leikmann, en þarna kemur Lakia inn með ultinu, Rakan reynir alveg að bjarga honum, nærði ekki alveg en ætli Aspis komið út. Hann er rosalega tæpur og Grælslot er að melta niður Cookie hann, að flassa út for Cookie, en hann að tisa niður með yfir. Þarna Lakia kominn allt of djúpt undir, leikmaður líka caught out, Sjúnmaster hefur greinilega hlupið aftur upp á topplinni, Cash Money að tisa hann, kistar einn, kominn inn í stæginn. Ekkert sem gerist. Redsum Dóttin samt sem áður til hliðar. Hann með sjokkveiðið, Kistarinn með bólinn á sér. Ætli fara making a plays. Þarna kemur sjokkveiðið niður og þeir ná alveg að bursta niður. Sjúnmaster reynar að klára hann næri sem við EQ kombóinu en þarna þetta 1 á móti 1 eftir. Já, djúðlir sáttur verið ekki playback með kastir. Þetta var þægilegt að geta bara ekki talað. Það var ekki smá þægilegt. Miklu öðruvísi frá hinu leiknum. Djúðl vorkinni ekkert. Þetta var... Ég get sagt þér það að það er mjög mikið hagsar með AD. Ég get ekki verið að ósammála. Ég er samt ekki með AD, þannig ég get ekki sagt að það sé rétt hjá þér, en ég trúi þér, sko. Þú veist, já, en þetta var fight og setti leikurinn jafn. Hann sko upp á 550 gullminni, vá. Og hann hoppar Aspis yfir á leikmann, 2 stakkar á leikmanni. Cash Money kemur inn með unstoppable gobbity, ekki unstoppable gobbity. Bara gobbity. Bara gobbity. Við þurfum að koma með fleiri en bara gobbity fyrir bæði eða ulti hans, sko. Við þurfum að koma með, þú veist. Nei, það er bara gobbity eða unstoppable gobbity. Ok. Að mínu persónulega mati, Lakia kemur inn á Aspis 1 auto eftir, næra kláran, Kistarinn kominn aftur inn í slaginn, leikmaður handan við hotnið, Redsum Dóttin líta til að kötta af Cash Money. Cookie account hleypur eins og hann getur, Cash Money einfallega klárar þarna og Kistarinn fær solo bolo. Þetta var supportal combat þarna og við varum að tala að gott svona að geta stoppað jegginn að fara inn og þú veist, já, það var svona, já, þetta aðeins byrjað að lukka verra og verra fyrir UMFB að skilja. Já, en þú sér þeim hvernig XI að spila. Þeir eru aldrei að spila 2. Nei, það aldrei. Það alltaf skörfisís. Og einmitt það sem við töluðum að, þú veist, þessi Nocturne sem þurft að komast ahead til að... Hann kominn ahead. Hann 7-1. Mér langar að sjá bara, þú veist, hann hlýtur að vera allt gullið. Halí! Þetta næst í 60 skull. Það sturluð. Hann tæplega 3K yfir ATK-reinu sínum. Nei, veist, og Kistarinn með meira gull en gull. Æjæjæj. Áhugavert. Það er alltaf gaman. Og veist, hann með 2000 gull yfir Cash Money. Sem rosalega erfitt fyrir Cash Money því að Cash Money þarf að vera í engage-inu. Já. Hann þarf að vera sá sem ítir á kickinn. En það er spurning hvort hann á í núna þar sem hekkarinn getur einfallega últað og gangir af allt engage. Ég meina ef við horfum á björtuhliðina þá Gwen mjög sterk.
right now. Gwen er rosalega sterk. Það er Og- mjög stutt í, hvað heitir þetta með aftur? Riftmaker. Riftmaker, það er orðið sem ég var að leita af. Þegar ég var að fá mér að drekka, þetta var... Kom feitt brainfart þarna. En þarna kemur Kister Reyn með engage, en hún engagear inn í 4, 3 stakkar á Tristana E og hún er poppuð. Garðstort TP-ar inn á lagju, þannig kemur 4 niður, næri ekki alveg að klára hann. Síðasta prófki á úlpinni til staðar, ekki nóg mikið damage eins og er. Nei, en þetta þýr að þeir fá drega. Æ, ég vona, nei, af hverju er ekki að taka drega? Leikum er ekki með TP, ætti að vera að forsta að drega. Já, nei, ok, þeir eru að salta þarna. Tristana fór bara mitt að catcha wave í staðinn og Rocket er öruglega topplein eftir á. Nei, myndi búast því. Ég er til að sjá Rakan fór level 6 bráðum. Það myndi hjálpa mjög mikið að hann myndi fá ultið sitt. Hjálpar hann smá mikið í kitinu sínu, sérstaklega engage og svona. Það er rosalega mikið að tröfla mig að hann er á smurf. Þannig að ég ætla alltaf að segja Jenk, en það kemur Kuga-kant. Já, en það er G, sko. Kuga. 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 Allavega. Já, Aftur á leiknum. ég er alveg sammálaður, sko. Þú veist, þetta er svona... Nocturne er lurkin. Red sem dóttir líka. Þarna kemur sjokkuði niður með unstoppable ulti frá lagi og þeir pikka off Sjónmaxti. Já, þetta var smá... Hann reyndi að flassa út, en þetta er svona... Ég held að ef að boltinn er í miðinu og getur ekki beint flossa út úr þessu. Nei. Þú veist. Flash range er ekki... Þú eru alltaf dregin eitthvað í. Við getum líka að gefa hann það að hann er að spila 180 pingi. Við hljótum að geta endurnýtt þessa afsökun frekar oft. Já. Þú veist, þú veist, Við hvert einasta faila engage eða faila play þá er það 180 ping. 180 ping. Það eru góður, Já. þú veist. When in doubt. Cashbone í enn og aftur lurkin og þeir eru komin 3 yfir topplæni. Leikmaður er í rosalega hættulegu stöðu. Tristana hoppar inn, unstoppable charge frá Hecarim en spurning hvernig ná að klára hann. Últi kemur yfir Tristi og hún klárar. Þetta var ekki unstoppable gobbity-gobb. Nei, Það var bara gobbity-gobb. Að Bildi heitir held ég unstoppable en Kister Reyn kemur rosalega stórt inn og Sjúlmaxter. Þeir eru 3 á honum og hann getur ekkert gert. Flavi, getur þú tjekka fyrir okkur hvað hans heitir? Er ekki unstoppable force ulti hans? Unstoppable onslaught er últið hans. Unstoppable, Já, devastating charge. já. Bara, þú veist, Onslaught of Shadows og devastating charge. vá, við vorum Já, með já. þetta bæði, við erum svo lilli. Við erum svo lélegir í þessu, en samt sem áður, við erum 70 kasters! Woo, shit, Karsters. Takk, Sölvi. Herri, Sölvi er aftur ekki í dag, þannig að ég getur sagt að hann sé að ljúga ennþá meira að ykkur. Gott excuse. Takk Ég fyrir bent á thumbs það up að hérna. ég fekk ekki almennilega startstjálfun, þannig að það er engin furða í þessu 70 kasti. Nei, ég meina, þú veist, við erum að reyna okkur besta. Aftur, við erum budget Caterhall og Dracos. Við erum Við erum budget. bara hérna til að vera fyndnir og þú öskrar. Já. Ég held að það sé bara solid combo, sko. Það er held ég bara setupið eins og er. En allavega, aftur á leiknum, í þriðjaskiptið eða eitthvað svoleiðis, Arnspils hefur búið sér mid. Swappa svætlunum, toppbarið og opið hjá UMB. Já, Það opnaði fyrir Herald, það opnaði fyrir Riven Control á topp. En Græstast er að engagea, það eru komin 3 stakka niður og hann er með síðasta eftir. Það kemur Sleep samt niður, rosalega tæpur en báðir junglerar koma inn í fætin og Græstast er börstaði niður á laggi. Núna þarf hann einfallega hlaupa eins og fætið toga, unstoppable onslaught er ekki nóg. nei. Það er bara að nota það of seint og aftur 180 ping. Aftur 180 ping eins og er, en þarna er Jenk pínu kott af Cookie. Aspilsson kemur tilbaka og últi kemur niður frá Jenk. 3 stakka komni niður, ekkert eftir hjá Cookie. Og þannig að Kister Reyn í pínu slæmri stöðu. Þeir beila það þar sem að þeir sjá að þeir eru að klára turret í topside. En þú veist, þetta er force eftir force eftir force eftir force. Og Þetta líka við er- sem það, Cookie exhaustaði Jenk. Nei, ég tók ekki eftir því, en þannig er hann einmitt það sem við vorum að tala um, hann næra stakkara CC sem kemur niður á því stöðu. Já, nei, einmitt, þú veist, en já, aftur mitt point að þeir eru ekki að vera caught easily er ekki að virka. Þannig að mitt argument var kind of ruined, takk, 180 ping abusers. Við getum ekki kent þeim, þeir eru í skóla. Þeir eru á 180 ping, Þeir eru 180 það er ping. ekki hægt að kenna þeim. Þeir eru En- eins og besta. Samt sem áður, ef við lítum á mappi núna, UMB er í pínu slæmri stöðu. Þeir eru að vísu einu drega yfir, en þeir hafa ekki Riven Control. Þeir eru búin að missa 2 botside-turna sem opnar fyrir Exi að ná miklu dýpra Vision Controli og miklu dýpra Zone Controli. Já, en ég er að leita hérna af einhverju til að hjálpa MFB. Nei, ég Tristana get er ahead. Ég get komið með annað til þess að skjóta UMB ennþá meira. Toppsætið þeirra er líka opið sem þýðir að Herald
ætti að vera auðvöldari fyrir XI. Samt sem áður XI líka með tapa á toppsætinu. Þannig að það er bara fyrstur kemur, fyrstur fær eins og Lagi og leikmaður byrjar á þessu. Já, Lagi kind of að smurfa freka fastan leik. Já, Þú veist, svona, þetta lítur ekkert neitt rosalega vel út fyrir Cash Money. nei, ekki svaka, en greið að spila 180 ping. Þannig að, Ok, ég heldur sem ég er búinn að ánota þessu hagsmunni. ok, er þess 16 mínútur okkar svona break point. 16 mínútur á okkar breakpoint. Ok. Tristana kemur samt inn, er að engagea, Sjúnmaxter til hliðar og Cash Money hoppar inn líka. Ég er að bíða eftir að ég komi tilbaka en Sjúnmaxter últar Cash Money á með Lagi kemur líka inn. Þetta er rosalega erfitt að sjá. Þeir eru að tapa þessum fight, Kuga counter pikkaði líka. Þeir eru samt allir frekar low. Fyrsta reyn var að leita að re-engage, en er pikkaður að krakkislegin með Archbishop. Hann er fastur, en hann er ekki fastur lengur út af stoppbotsi. Rosalega tæpur við sjáum að Græslóts er að koma þarna niðri. Þeir vita af honum með því pingin. Þetta er rosalega tæpur fætt. Þeir ættu samt að minnskvæmt að fá dragon út úr þessu. Ég meina, Alagja, Lagi þarf að bakka og Cash Money er að spóna, þannig að smætið hjá þeim er til staðar. Þeir eru byrjaðar á honum og þeir hafa visskontrol. Já, en þú veist, þetta var samt sko eins ítlátt að lukkaði í byrjun. Það voru, þú veist, við erum strax byrjað að sjá það að Sjúnmaster og Tristana eru byrjað að gera svaka damage. Tristana er líka komin frekar vel að hett. Aftur, eins og ég sagði, eina positífi sem þeir hafa er Tristana eins og þeir. Og þú veist, líka þetta þriggja manna nokkuð frá Jank var ekkert joke, sko. Leyfði þessum Ræs að íta á EQ og síðan bara, já. Er að rappfæði Ræs, en þarna kemur Onslaught og Shadows inn í, en það er ekkert follow-up og Cash Money pikkar á. Var Cash Money að kíkja á PayPalið sitt? Ég er ekki alveg viss. Hvað var að gerast? Misti af einhverju, er þetta eitthvað? Þarna kemur Lagi að engagear, ekkert manna eftir, flýing er komið niður og þetta er rosalega erfitt fyrir Sjúnmaster. 4 á honum, næri ekki að ræða út. Já, við þurfum klárlega að setja eitthvað investigation á þetta ulti. Ég held við þurfum að skoða PayPalið hans. Já. Og aftur annað. Samt sem áður, ég ætla að veita tilbaka. Og Regiment Odin næra pika Archbishop og Kister einn næra EA-inn, þannig að það er ekki alveg komið follow-up og Rakan næra 2 tilbaka og charmar Regiment Odin. Það sem Cash Money er komið tilbaka, en hann nær ekki að klára og hann fer að sofa. Leikmaðurinn rosalega low og Græslóts er on the chase. Lagi er að reyna til sem geta fyrir hann næri því ekki alveg. Ég þarf að veikina það. Þetta Orianna ulti var sexy. Þetta var mjög fallegt. Þetta kveikir í manni, sko. Sem mid main, ekki support main. Það sem ég þarf að hafa hendur, hann er einhver adcarry-spilarar. Þarna er rosalega áhugavert skörmins frá Grænurslóts og Lagi og ætli Lagi að ná að koma út. Hann er með red buff á sér og Lagi hann er með passivinu að klára. Já, ég meina þetta er mjög impressive gameplay, hann nýtti á R og... Nei. Hann nýtti ekki einu sinni R, en þarna kemur returning frá Archbishop og Cash Money og þannig er þeir ná að forsa flashu út frá Lagi. Mjög impressive. Ég er ekki alveg viss hvað Græslóts var að reyna hana, en... Aftur, ég held við þurfum að hafa formal investigation á PayPal hjá 2 spilurum á minnskosti. Það er, já, smá suspicious, en... Já, ég veit ekki aftur sem, sko, ef þú horfir á þetta, þá er Ræs er að verða sterkari og sterkari. Tristana er komið PD fyrir örugglega í IE næst. Og þú veist, ef það er komast ná að hægja aðeins á leiknum, þá er sjans fyrir Píti, ég var að taka þetta inni. Ég ekki með Darkseid. Já, nei, hann kaupir þetta á alla championat, trust. Þetta er eitthvað, hann kaupir þetta á alla championat. Þetta er bara... Þetta er svona personality eitthvað dæmi. Já, þetta er, já, hann er með... Ekki Kister einn farið eitthvað að engagea, hún er með 3 í kringu sem Lagi fyrir alltaf tilbúinn að ulta eða reyna að engagea. Já, þeir eru að hlaupa hannan... Kister einu með rosalega gott ulta-engul inn í þessu, en þarna kemur Unstoppable Goblin Gob til þess að stoppa Kuki frá, en þarna kemur Nocturne til líka. Þetta er rosalega... Þetta er mjög uppi, en Lagi að engagea þarna á 3, 4 koma inn, MF-ult kemur niður, Jank nær að stoppa það, Kister einu pick-off, Lagi er að vera poppa þessi og nærið ekki alveg, en þarna er MF-in först á milli Steins og Sleggju. Þetta var gott, bara from the top of the head. Ég skal gefa þetta, þú ert að vera góður play-by-play, þú ert að koma með svona
inn svona íslensku málsettin í þetta, sko. Þetta er gott, sko. Ég er að fíla En þetta. þarna Archbishop fastur, cleansaður, leikmaður on the chase, Redsindóttin með honum í Sjúknumaster til staðar. Ekki alveg nóg. Já, þetta var, þú veist, þetta var svona smá, ég held að Cashmoney púlaði triggerið aðeins og snemma. Þú veist, hann reyndi að forsa fætið á hangað, en, þú veist, hann er eiginlega bara of far behind. Og þú veist, leið og Unstoppable Gobbidi er búið, þá er svo erfitt fyrir þá að stoppa MF-fólki. Og sást að Jank næstu í dó bara við að reyna að stoppa það. En þetta var svona rosalega vel spilað hjá Jank að hann náði dæminu inn á hann og hann náði nokkupinni til Já, að stoppa MF-fólki. Af því að ef hann hefði ekki náð þessu, þá hefði MFB verið væpað. Ekki taka neitt frá þessu, þetta var vel spilað. Þetta var Þú sér rosalega hversu spilað. mikið hann þarf að investa bara til að reyna að stoppa þetta. Nákvæmlega. Þú veist, það er það sem ég var að reyna aðalpointið mitt var það, þú veist, hann er forst að gera þetta og við sjáum engage á frá Cookie. Kistan er, wow. Þú ert alltaf að rugglast á þessu. Ég talaði mikið fyrsta leikinn. Það reynir á. Þú verður bara að æfa þig að vera play by play. Ég er góður, þú sérðu það. Já. Þú ert Reykjavík, ég er Keitron. Já, Af þetta því- er rétt. Tala mikið, reyna að vera funny. Það er okkar quirk. Samt sem áður, þessi Nocturne er orðinn rosalega hræðilegur. Hann er 15-1 á 20. mínútu. Ég víst ekki vel á það persónulega ef ég væri í MFB, en þeir gæti verið í frekar slæmi stöðu. Leikmaður er fastur á topplínu, hann er með TP, en spurning hvað það gói, en þarna kemur Rakan engageið, Lakia kemur niður og hann þarf einfallega að poppa ultið sitt og þeir vita ekkert hvað hann er. Hann hoppar inn á Cashmoney, Unstoppable Gobbidi Grætslots er á Cookie, næra pikkunum af, Rakan ulti kemur niður. Erfitt fyrir þá að sjá leikmann og þeir poppa það 2 instantly. Ekki gott TP hjá leikmanni. Ok, nei, ekki gott tímið fyrir leikmanni. Grænstopp bara vann þetta fight fyrir það. Hann komst á Cookie easily, forstandla flassa, chasea hann eftir og núna fá þeir að öllu leikindum frían Baron. Og þeir eru einmitt að bíða eftir þessu vel spila hjá þeim og síðan kemur 2-8 fyrir honum og instant knockout og þetta er bara kill, þú veist, þeir eru ekki með þess að geta transitionu þetta, beint að vera í Baron eftir þetta. Þetta er ekkert annað nema Baron og þarna kemur 1000 gulla shutdown á Archbishop. Já, og þú veist, Þetta er það sem UMFB vill sjá. þeir beila með þess að bara á dregan og fara á Baron. Þú veist, þetta er einmitt kólið sem maður vill sjá frá svona liði, er að þú veist, Rise sjófar inn og þeir fara síðan bara beint Baron og þú veist, þeir eru ekki að reyna að flippa dreganum, þeir ætla bara að taka Baronin frekar safe, þú veist, þeir geta ekki svona testa hann, þú veist, þeir meiri segja vest á TP, er TP ég að alveg koma viss inn með frá það. Red With Odin, er ekki alveg kláraði. Nei, grænu slott, alltaf ekki. Já, getur verið að þeir ætla bara að reyna að burna þetta og flippa dregan, en ég held að þeir ættu bara að taka þetta gull, resetta og já. Þeir eru ekki í stöðu til þess að forsa þetta. Þeir eru frekar low, þeir eru með rosalega mikið gull á sér, þeir vilja kaupa og þarna sérðu Archbishop, þeir í lowdowns. Já, einmitt, þú veist, og einmitt það að bara delaya Infinity-ætinu þú veist, eitt item, það er alveg gott, sérstaklega á móti, þú veist, Laki sem er, þú veist, Laki og leikmaður sem er kill target og þú veist, Þetta mun samt hjálpa honum rosalega mikið að bursta niður Lakia og bursta niður leikmann. Já. Og Kister einn. þú veist, hann er að fara að gera, þú veist, hann er að fara að sprengja á. að hakka í sig allt, sko. Já. Þú veist, þetta er bara, hann er að fara að gera svaka mikið damage. Þú veist, og síðan núna einmitt Rise sem er komið með þarna Seraphs, Serafs Embrace. hann að koma. Já, mjög óviss annars. Þetta er rosalega stór powerspike fyrir hann þar sem hann fær AP meða við manaði sitt. Ég veit hvað ég gerir, en hvað heitir, sko. Takk samt. Við erum bara Shit-Ear-Caster. Pog. En já, ok. Aftur á móti, þeir eru að forsa mitt, þeir eru að nýta Baron-buffið, en þarna, ég var til að sjá að splitta þessum Græslos er ekki staðar og Kister einn nær að komast inn á Rakan, en ekki sem kemur neitt út úr í nema Lakia últi inn, og Unstoppable Gobbidi kemur niður, en hann er alltaf burstar og hann einfallega últar frá liðinu sínu. Leikmaður er í baklæninu, rosalega tæft, Kister einn últar, hittir ekki alveg Archbishop þar sem hann nær að stakkara þetta út, en Græslos er með últi í gangi. Svo alltaf við kemur niður, hann getur enginn fyrir utan þetta gert neitt. Rakan kemst inn á Cookie til þess að stoppa MF-últið og þetta er rosalega tæpu fætt. Drowsy kemur núna niður á 3 leikmenn, en Rise últar út. Nei, ekki alveg. Gera ekki út að slípið dröfta. En wow, hvað Jank er aftur, hann með ekkert HP, af hverju ekki að beisa, þú ert með Baron. Hann er smurfinn. En þetta var aftur insanely gott. Hann er smurfinn. Hann er bara að kúka yfir þá. Hann er að segja við þessa MF, þú færið ekki að spila. Nei, einmitt. Og sérstaklega þegar hann er með eitthvað hackarinn bara að, þú veist, gera ekki neitt. Já, hann er eiginlega bara aftur. Við þurfum að investa að geta paypala þetta aðeins meira. En þetta var samt sem að það er 4v5 við hlið UMFB gegn XI. Þá var þetta 4 UMFB leikmenn á móti 5 XI leikmennum. Já.
Og þetta var rosalega vel spilað miðað við þá aðstöðu. Nei, einmitt. Og síðan líka eins og það var pointaði nú hérna fyrir mér að þetta var alveg líka solid 8 manna slípi á leikmanni. Það sem hann náði einmitt að slípa 3 hjá UMFB og síðan restan af liðan segla bara líka sofandi eða bara allt í einu fekk smá hjartastopp og var ekki að nota takana sína. Þeir þorðu ekki að fara inn miðað við hvað voru low. Já, leikmaður reyna að taka spottið hann Spíka hérna. Spíka náði 10 manna slíp en þú veist, það er mjög... Hvað er það sem er? Þú manst ekki eftir þegar TSM fór 6-0 og Spíka náði 9 manna slípi. Ég get ekki sagt það, nei. Það var gott mím í langan tíma. Gamla daga. Good memes but checks out. Það er ár. Slaka á súmuriðin. Gamla daga. Ég er bara 19 ára. Þetta er allt gamla daga fyrir mér. Súmuriðin. Ég veit það. Litli. Já. Ég er assumur. Allavega. Partin að pressa niður botsetið. Þeir vilja opna vartin mikið meira. Sem er rosalega rétt. En þarna kemur Lakia. Engagear inn á græna slott. Tvöðan kemur niður. Ulti kemur niður. Nær ekki að bursta niður. Nær ekki að sustaina. Ulti var kistarinn kemur. En Lakia er hún allt og sterkur. Artsbishop kemur aftur á móti með Engage á botsetið. Cashmoney nær ekki alveg að nokkuð tilbaka en Flashy frá Artsbishop klárar þetta. Já, ég meina núna er þetta bara klárlega fyrir í base racing mér en þú veist UMFB er ekki með neina minions og þeir geta actually bara forsaði hérna. Forsa ulti er gott force. Rosalega gott root combo inn frá Sjúlmagdir. Regiment Tóti nær að flassa út en hefði kannski átt að halda í sömsta sem Cashmoney elta hann einfallega niður. Þarna kemur MF-14 niður en nær aðeins að tjönka á niður. Kistarinn er ekki með úti available þannig að það verður rosalega fyrir að engagea. Já, þú veist, þetta var bara, og þeir ná einu turreti eins og þú veist, hvort þeir ná að stoppa á þeir spurninga, hvort þeir ætla, nei, þeir virðist alltaf baka, þeir ætla ekki að reyna fyrir endi. En þú veist, þetta var bara ógeðslega gott call hjá þeim að góa þarna fyrir dæfið og bara forsa super fast. Þú veist, hann nær turretinu hérna, en þú veist, þeir fengur samt bot innibú, þeir eru að típja á hann. Þeir eru að reyna að ná Lakiu, hann er með rosalega lítið mana, þannig að þetta verður rosalega fyrir hann. Everfrosti kemur niður til þess að róta hann, Cashmoney er með, en hann fær speed up. Ulti kemur niður frá Kistarinn til þess að einfallega sóna út og GA var að poppa fyrir hann. Ég meina, þú tekur þessu samt, sko, þú veist, þú TP-þir til að fá flash frá Nocturne sem er, þú veist, sem er mjög stórt og hann er, þú veist, aftur, ef við getum séð bara núna Gold Graffi hérna, þú veist, þú sér það að hann er liðið. Þú veist, það er mid MF 400 gulla lít, en þú veist, annað en það er hann sá eini sem er lítið. Mér líst ekki vel á þetta það sem UMFB er að gera. Þeir eru að forsa á öðrum stað og Artsbishop er kott af sjokkviðinu og þarna kemur Laki inn aftur ennra kannar 4 manna stjárnum í, en þannig hlaupa er það einfallega niður og þeir þurfa að hlaupa eins og fætur toga þar sem Laki er að elta uppi. Rosalega er þetta að sjá, Kistarinn plassar og reyna að eiga inn en nærði ekki alveg, Ræsulti kemur út og þeir ná ekki að cancela það. Rosalega explosive fight frá Axi, rosalega vel spilað hjá þeim. Þetta var ógeðslega stórt overextend hjá UMFB. Þetta var svo svaka extend hjá UMFB og Jank gerir sitt besta að halda þeim hérna í burtu og hann gerir það. Ulti hjá Kistarinn til að slóa en við séum þetta bara að vera inni breytið. Þeir eru að TP botlinni, ég veit ekki með þetta, það sem að Sjúlmaster er heldur ekki með TP. Browsi kemur niður, nær mjög litlu damage en samt sem áður, hann tjöngar rosalega hart. Ætli Lilja fari að vinna þessa fæta núna á móti Gwen ætla ég að segja. Þar sem þeir eru báðir komin með slattagulli. Já, þeir eru báðir komin með slattagulli en Gwen er náttúrulega ekki með úti. Það er náttúrulega mjög stór partur af kitinu og lefur henni einstaklega að stakka upp riftmakerinn. En ef að XE er að rísa hérna og geta þær actually bara burstað. Þeir eru að rísa það, þú veist, þeir geta ekki bakkað henni. Þú veist, þeir eru bara að fara að burna niður hennan Baron. Þú veist, þetta er fyrst annað ræs, þú veist, þeir eru bara að fara að melta þetta. Þeir eru að fara að melta hann og Axi mun líklegast ekki geta gert neitt til þess að stoppa þetta en þarna kemur Regiment úti TP yfir á millinni, þeir eru 3 Þú veist, hann er farinn. Og hann er farinn. Þú veist, þetta var bara, þeir voru bara caught slacking. Þú veist, þetta var bara ótrúlega gott call hjá UMFB að taka, þú veist, sjá opportunity að þeir geta bara farið í barnan át að þeir 30 drega. Þú veist, aftur, þeir eru með Ræs sem er komið með 3 item, alveg var komið 4. Tristana sem er komið með Infinity Hedgen sem við vorum að tala sem var svo ógeðslega sterkt spike fyrir hana. Við munum núna að fara að sjá Artsbishop sprengja fólk. Ekki nema að hann verið aftur kott á sjokkveiði og cleansa það. Það var tragic moment. Það var tragic. Props á Regiment Odin fyrir þetta. Þú veist, hann er búinn að vera að ná þessum 2 clutch sjokkveiðum. Mjög vel spilað hjá honum. Mjög rétt hjá þér þetta. Rosalega skrítið að þið voru samt að overstanda svona ógeðslega hart. Já, ég er ekki alveg viss, bara... Mér líst ekki vel á það. Þeir voru í rosalega slæmu stöðu. Þeir voru í red junglinu þeirra. Þeir hefði einfallega bara átt að bakka, annarkvæmt taka resetið eða fara að splitta 1-3-1 eða 2-1, eða 2-1-2 eða 2-3.
Já, og núna eru þeir líka bara einmitt að leyfa botnirinn að pusha, en þú veist, þeir geta ekki pressað þitt áfram út af Nocturne sem farin bot, sem því þeir geta kannski pushað þetta við. Nei, þeir geta ekki, þeir hafa ekki pressuna. Lagi nógu nála til þess að ná últinni. Það þarf Q til að fá músbitið, aðeins lengra, últarinn. Og líka það, eins og við sáum á hann, Lagi þarf einfallega últa og þá sjá þeir ekki neitt. En þarna kemur últið inn frá Kister 1. Þetta er rosalega slæmt fyrir á þessi, get ekki stoppað bullet time-ið. Jank reynir að klára, en hann getur það ekki og Archbishop slípaður. Þetta er rosalega hættulegt og þarna kemur Galeforce inn frá Cookie til að klára Archbishop og Regiment, nei, Shunmax er af. Þeir gerðu það sem ég sagði þér að þeir máttu ekki gera og þá var þeir grúpuðu allir saman og síðan með þetta Nocturne ulti leifir Kister Cookie að bara íta á R og bara horfa á fólk deyja. Þú veist, þetta var bara... Jank var líka svo tæpur á að komast inn og stoppa bullet time-ið en samt sem áður, þegar hann var kominn alveg upp á hann þegar hann dó, þá var hann allt liðið hans nánast í búið. Nei, einmitt, og við sjáum það núna, þú veist, já. Hérna eru við að sjá endalok, annan leiks kvöldsins. Já, og þú veist, þetta var, Þetta var sprengileikur. Já. Þetta var geggjaður leikur. Já, ég er ekki mikill áhugamaður samt að þetta draft vann, en þú veist, þetta var bara svo vel spilað hjá Lagi. Eins og við sögum, þú veist, eina vinkona hans var að komast ahead early, hann gerði það þegar UMFB náði að stóla leikinn aðeins út, að síðan eiginlega bara dó allt stímið þeirra, þú veist, þeir gátu ekki gert neitt og þú veist, það gerði þetta svo erfitt fyrir að geta, þú veist, já. Þetta var rosalega vel spilað hjá Exi, þeir náðu að sinna tímkampinu sínu, þeir dröftuðu fyrir þessi 5v5s og þeir unnu það. Já, einfallega, þeir bara pushuðu, þú veist, þeir voru með Kister 1 fremst, sem voru með Lagia aftast. Leið og Kister 1 vildi call engage, þá ultaði Lagia, þannig ég sá ekki hvar Kister 1 myndi patha og þá getum við fengið frítt ult. Þú veist, bara vel spilað hjá þeim, vel tímkompa og við erum að fara vonandi að henda okkur í replay 1 sem er level 4 fætið. Já, þetta var þegar TP-in gerðist. Þetta var þegar Græslós TP-a niður og Lagia kemst rétt svo út. Þetta er rosalega gott. Þarna komast þeir inn á Cookie. Þarna hoppar Archbishop yfir á Kister 1 til þess að klára hann. Treyta sig fyrir hann. Þarna er þetta orðið 3v2. Ok, rosalega slæmt. Sjokku kemur niður á Cash Money en Shunmax kemst út. Já, þú veist, þetta var bara, já, þetta var líka sem við tölum að hann var með TP advantage top og þú veist, já, þú veist, það er ekkert mikið sem við gert í þessu. Samt vel spilað hjá Archbishop að bara, þú veist, tvöld að fá áfram og treyta sér fyrir 2-1 en síðan overextendu og líka mjög unfortunate, það sem ég sá gerast mjög oft er að hackerinn minn notaði E-sitt og knockaði player úr tvöldafinu hjá Jank. Þetta gerist óþægilega oft. Líka að hann var ekki að nota E-sitt til þess að taka runaround. Nei, einmitt. Og nokka inn í liðs. Og þú veist, hann notaði E-sitt aðeins og snemma, bara very unfortunate, en þú veist, aftur, líka bara vel spilað hjá UMFB. Hér sjáum við replay 2. Þetta er 2 drekar yfir fyrir UMFB, aðeins niður í gulli og þarna held ég, ef ég man rétt, taka þér frekar góðan fætt. Já, hérna, ef þú fylgist með Grænslótt þetta fætt, hvernig hann eiginlega bara single-handedly vinnur fættin bara með að forsa á Cookie. Já, þarna tekur að rauna þetta, forsar flassi hjá Cookie, kemst á hann þar sem hann er með síðasta stakkinn og slóultinu sínu. Þarna einfallega byrjar hann bara að törna, fer aftur til liðsins og bara klára þetta. Já, einmitt, og þú veist, þetta var bara, já, eins og ég segi, Grænslótt bara spila þetta ógeðslega vel þarna, forsa Cookie sem er, þú veist, jú, Nocturne er með mikið damage á þessum tímapunkti en þú veist, hann er eiginlega bara burst og ef hann getur ekki stikkað við targetið þá er hann eiginlega bara, já, ekki gera mikið. Nei, og síðan var þetta, ég fíla ekki þetta call hjá Lagi að reyna að góða aftur inn. Þráttur hann var með Regiment Odin hliðin á sér, þá er þetta rosalega risky play. Þú ert að hlaupa inn í 4 leikmenn til þess að reyna að secura drega þegar Baron er uppi, hlaup tilbaka, resetaði eða reynda hann á vision control fyrst. Og vertu með millininu, Ori er rosalega mikið damage, þegar burst damage. Nei, einmitt. Þannig að þú bara setti upp fyrir bushback. Og síðan hérna förum við í seinna tíma. Þetta var ótrúlega bara flott. Þú sér það líka að Cashmanni bara engagear á, þú veist, Regiment Odin er forsað síðan að vera 1 ulti hjá Nocturne, Gwen reynir eitthvað að hjálpa. En þarna svaka ulti hjá Regiment Odin. Rosalega gott wombo-kombo hjá þeim, Shockwave kemur niður, bullet time kemur niður og síðan kemur Lagi einfallega að klína þau. Já, og þetta er einmitt það sem við vorum að tala um að ef þeir ná bara ít á R-ins inn á, þú veist, á alla. Ef þeir ná að keðja saman R-in sín,
þá var þetta búinn leikur fyrir MFP. Já, því miður og þú veist, það gerðist og þú veist, já, það var bara, já, vel spilað hjá Exi að býða eftir í að fá opportunity til að punisha þeim fyrir overextenda. Og Nákvæmlega. aftur hérna sáu við það mjög erfitt fyrir Jenk að, þú veist, stoppa MF og þú veist, hann náði að stoppa hann í endan. En hann var döður, þú veist, hann var ekki nógu fljótur að út að Hekkarim var döður og Hekkarim þú veist, bestur til að stoppa MF, þú veist. Ég hefði freka viljað sjá Rakan vera fyrstur til þess að framkvæma pikkin og síðan Hekkarim til þess að koma setna meir inn frekar en öfugt. Já, og líka Maður bara, sá í hverju einasta engage, í hverjum einasta fæti sem ég gerðu, þá var þetta alltaf Hekkarim fyrst, já, síðan kom ég. og líka, þú veist, Hekkarim var svo ofta að engagea Oriannu. Það sem að, þú veist, Orianna náði mörgum góðum ulti og Orianna high prio, en þú engagear ekki svona á einfallega til þess að ná Ori. nei, Þú þarft að hugsa í stærri myndinni. þú þarft að núka einmitt, þú veist, þarft að drepa þess MF sem að fara að áputna meiri, þú veist, overall DPS í teamfights. Nákvæmlega. Þú veist, Orianna kemur með þetta sjokkið þarna sem náði öllum þrem saman sem leiðinni bara að sredda alla sem gerðist, en þú veist, að vera með Hekkarim-ulti þarna í staðan fyrir að forsa greið Rakani sem ekkert með svaka mikið defenses og hann forsað að nota allt utility sitt bara til að komast upp að henni. Já, Þú veist, nákvæmlega. það er frekar erfitt. Þannig, já. Allavega, að öðru nótum, þá ætlum við bráðum, við ætlum að taka okkur örstuð hlé, eigum við rétt og síðan ætlum við að fara að negla okkur í viðtal. Sjáumst þá. Já, verið velkomin aftur. Við erum komin við viðtal við hann Lagia sem á landinu sem við ætlum að hafa þetta á ensku við stannum frá Þýskalandi. So, how are you after this flip of a game? It was Really good. Yeah, I mean, you were so far ahead. Like you were like 7-1 at like 10 minutes. You were just like owning the game. You had every control, and then Ryze and Tristana started doing more and more damage to you, and you got caught 1 or 2 times. Gwen
got all the survivability she needed to Yeah. survive your burst and stuff. But besides that, what was the plan besides pressing R going into this game? Was it always planned to just go for the MF Leona and just press R and win games? I mean, it's in this comp, it was basically just about reacting to what they do. We had the confidence that that we outscaled them in the team fights later on. So I said to my team, the most important thing is that we wait for what they do, especially in the early game. We should not do anything in case they do something. And I think we were really lucky that Hecarim had some not so good ults, and we really capitalized on that. And yeah, then we won the fights. Yeah, exactly. Like Hecarim was quite unfortunate. We always meme that he's playing on 180 ping. It's his It looked like it. It's freebie, so like he gets a little bit of excuse for that. But like like in this your champions got really targeted this game. Like the Xin got picked, your Rek'Sai, which is really annoying. It can be scary. Yes. Yeah, it can be really scary. But they didn't ban the Nocturne. Was that like, did you expect to get it, or were you really expecting like the Jarvan ban? Because I didn't really see a purpose when they already have like Rakan, Tristana, Gwen. I have to admit, I was also a bit confused why they fourth picked the mid lane. Because they wanted to last pick jungle, and I didn't really see why they want to last pick jungle and give me my Nocturne, because Nocturne is a champ you cannot really have a really good matchup into. Especially the Hecarim is not good into it, because you can do what we just did, right? He R's in, you react with the Nocturne ult, everything gets dark, and they can't really team fight. But, I mean, yeah, I think that was a big error in their draft. They should have banned the Nocturne if they want to go for something like that. But if they just fourth pick the jungle and let me get a good matchup, I think it would have been way better for them, because we thought that Tristana was a flex pick. We didn't think it was bot, so yeah, they could have had us on this, I have to be honest, but they didn't. Yeah, I agree. Like picking the Ryze there fourth really just, like you said, it forces them so like into a specific comp that Yes. they are going to force into you. But you already had like the Lilia, Leona, and MF, which means Yeah. like you're fine with We're them. fighting. Yeah, you're fighting. You're also like with a Lilia in fights, you're fine with them running into you. Like she's gonna get a big sleep no matter what if they run into you. But as we got like into the mid game, you were really far ahead. It looked Yes. kind of doomed for MFP. But they somehow clawed their way back by like just getting the picks, and kind of just Ryze and Trist got to free hit like for 2 or 3 fights. Yeah. Like how was the mental like after they got the Baron? Like how was the attitude after you traded like the Dragon for Baron? Like I mean, it was a really unfortunate fight. I don't even know really what happened at that fight anymore. But yeah, I think even that was not ideal for them, because when they couldn't do anything with the Nash. When they had the Nash, they got one turret, and that's it. If they got the Drake and went for the Soul, that could have been way more valuable for them. But yeah, after we got the Drake and we were able to fight the next Drake, the game just kind of snowballed back to our side. And I think the fights we chose weren't too good in the mid game. We went too far sometimes because we got really hyped. Those were the mistakes we did, but I think in the end it was just a tad more mistakes by them. yeah, I agree. Like you got, like you said, you probably got a little bit excited, and they made like a little bit of too many unforced errors. Especially the Hecarim was just, you could see that he was either He just was nervous. having a bad game or something. But like talking like not about the game, but how was the league for you guys at like in the broad scheme? Like you are now in first and second tied, I think. And you're going to play like the tiebreaker Yeah. match, like who's going to be the first seed. Like how has the league been for you guys so far? Like how have you been practicing, and like what's the long-term goal for XY? So I would say at the start we kind of had troubles finding our style. I think we switched the style we want to play like 2 or 3 times. But now we're finally in sync with each other. We know what to do. We know how we want to draft. That's why we don't need to prepare that much for the opponent. It's really hard because sometimes you can't find the main accounts of the people. So I don't know what they play, but we just go for what we want to play, and this really works out. And this is usually having like a roaming style support and something. And Cookie or AD Carry, like he really stepped up and learning how to play alone for himself. Like that was really good. And yeah, and the league for itself, I mean, we did have the expectation or we wanted to go for the first place, and now obviously we're really close to just get it with the next game. And yeah, I think it's going to be really hype against Little People. Yeah, the next game against Little People, like most of them have already been playing for a while. Like there are a bunch of friends that play competitively, but like you have played against them once. You
put the team on your back and just won by stealing Elder. Yes. But like, how have they been? Like, Little People, your next opponent. Like, what do you like? How? What were your expectations coming to the Icelandic League, and especially against them? Like, have they blown your expectations, or is it just you're not playing as well as you want to? No, I have to say I'm a bit surprised how well they did last time. I think it's also we do a lot of mistakes and we have to learn from those. And they know how to capitalize from that. You know, they know what to do with our mistakes, and that's what they're really good at. So I think if we are able to play our game cleanly, we are the favorite in this one. But yeah, it comes down to us being focused and doing our game. Yeah, like you said, this is going to be a really exciting game. I'm not going to hold you here for too much longer because it's already getting pretty late. Yes. So, thank you, Lagia, for coming to this interview. Thank you And for we're having me. going to take a really short break and then go to the final game of the evening. I'll see you all very soon.
Þarna kom Mækja minn inn og verið velkomin aftur. Við erum hérna tilbúnir í þriðja leik kvöldsins og við erum búin að skipta út Tadal. Við erum komin með pappa. Yes sir. Og hann er tilbúin að taka vel á móti ykkur fyrir síðasta leikum kvöldsins og þetta er hrikalega stór leikur sem við erum að fara að henda okkur í. Já, þetta verður svakalegt. Þetta er svolítið dream tímið á móti, þú veist, Exi sem er svolítið alvöru, svona meira alvöru og meðan hitt er svona meira meme for fun lið. Þetta er svona pínu underdog eða svona dark horse, eða það ekki, heitir það. Það sem, það bjóst eiginlega enginn við því fyrst að þið myndi vera svona rosalega sterkir, en þeir eru, þetta er bara Titans. Já, það var mjög mikið sofið á Lil Peepo í byrjun og ekki margir sem byggust við þær yrðu svona og þeir komust ofalega snemma í deildinni, flestir held ég að þeir myndi eitthvað detta aðeins niður úr en eru ennþá jafnir fyrir fyrsta sæti og hafa svona verið að flakka frá því að vera í fyrsta og öðru. Nákvæmlega, og þeir eru bara að halda sinni stefnu, þeir eru bara fóru inn í þessa deild, bara við ætlum að stoppa þetta og þeir eru búin að vera að sinna því. Já, sagan segir mér að flestir þeirra sé ekki svona að spila LOL mest sko. Þú veist, þeir eru með menn sem eru að keppa í Valorant og öðrum leikjum þannig að þetta er bara hálf magnað hvað þeim er búið að ganga vel. Já, mér líst allavega rosalega vel á það, en samt sem áður, þeir eru 0-1 yfir á leikjum, yfir hérna deildina, það sem þetta er seinni leikur, það sem er takast á við XI, og er áhugavert að sjá hvort þeir ná að jafna skorið. Já, það verður rosa spennandi leikur. XI er náttúrulega að koma af erfiðum leik sem þeir tók samt að vinna og spiluðu mjög vel af það sem ég sá að leiknum. Þannig að maður fer ógeðslega spenntur inn í leik. Ég veit ekki alveg hvort ég myndi veðja. Ég persónulega langar mig að setja á XI. Með við það sem við höfum alltaf séð að XI, þeir eru með rosalega góð dröft, þeir vita hvað þeir eru að gera eins og Laki sagði þarna áðan, þeir eru konum með sinn playstyle og bara skrið. Þeir eru fastir, við ætlum að gera þetta og þetta og þetta og þeir bara halda því fram. Já, og það er svona það er spurning hvort að Lil Peepo næri eitthvað aðeins að messa í því. Næri að koma með sinn eigin stíl og þú veist, þeir hafa, leikinni sem ég sé hjá þeim eru rosalegir. Ég náttúrulega spila við á sjálfu tvisvar og þeir eru rosalega sprengjumiklir. Sprengjukrafturinn er svo rosalega stór hjá þeim. Og þetta er bara, ef þeir fá smá lít þá eru þeir rosalegir sko. Og eins og þið sjáu hérna, þetta er svakalegt sko. Þetta er svakalegt deild. Það eru 3 lið á toppnum sem eru klárlega á toppnum. Þeir eru búin að vera að standa sig vel yfir alla deildina, 1-1 tap og síðan eru þetta svona aðeins jafnara hérna í neðri hlutanum. Pongo og Charge að reka lestina, Fylkir og Vita á svipuðum stað og Musteri aðeins undir. Já, og við vorum að heyra frá Flata að Vita og Fylkir eru í tiebreaker fyrir 4. sæti. Já, sem það er hörku spennandi leikur líka. Það eru svona lið sem að hafa, þú veist, átt sína góðu leiki og líka átt sína slæmu leiki. Þannig að þú veist, þeir eina sem vantar held ég upp á hjá þeim, þeir eru bæði, og sérstaklega fyrst með Fylkir, við erum rosalegt lið. En það er bara eins og að vanta eitthvað upp á, þú veist, consistency. Þarna, já. Það er eins og að vanti pínu chemistry, þeir eiga eftir svona að finna stefnuna. Já, en þú veist, eins og maður sjá bara, þessi liður sem er að horfa að spila núna, er búin að tapa 2 leikjum. 2 leikjum yfir 7 vikur. Já, það er rosalega gott. Ég get alveg verið stolt af því að við tókum annan leikinn af XI. Það er hugis. Já, ég svo sem man ekki alveg hvernig þetta fór, hverjir eru búin að taka hina leikinn af þeim, en þetta er rosaleg, þeir eru bara þarna á toppnum, reynda með UMFB rétt á eftir sér og hefði XI leikurinn farið öðru sig, það þetta getur verið enn meira spennandi núna, sko. Þá ef XI hefði tapað og Lil Peepo hefði verið unnið, þá hefði þetta verið allt önnur stað. Já. Allt önnur spenna, eins og ég myndist á hérna í öðru leiknum, að þetta er orðið margfalt meira spennandi af því að þetta er bara upp á úrslit. Þetta er bara hver verður first seed. Já, og eins og þú veist, já, þetta er rosalega mikið svona skipulaða liði eins og við heyrðum bara hjá honum áðan í viðtalinu, þú veist, þeir eru með sinn playstíl, ég veit að þeir skrimma actively og þeir eru svona, já, mjög einhvern veginn bæða búklið á móti bara svona vinum sem einhvern veginn eru bara að leika sér og ég segi, þú veist, eitt þeirra er mér að þú veist að keppa fyrir XI í Valorant, spila Valorant miklu meira og þú veist, ég svona heyrt að LOL er ekki svona leikurinn þeirra, þannig að eins og ég magnað einhvern veginn hvernig þetta er svona Davíð á móti Góliat líka við, sko. Þetta er rosalega mikið svoleiðis, það sem þeir hafa bara virkilega sýnt sig. Já, og það er magnað hvað þetta liðin er að halda sig vel, veist, þeir eru ekki svona að spila LOL flestir, sko. Nákvæmlega. Þetta er bara svona ragtag team. Já, og þú veist,
það er svona, það er held ég þess vegna sem að flestir heldur að þeir myndu detta aðeins niður eða missa dampin eitthvað, en þeir hafa náð að halda þessu og það er bara spurning, náðu þeir að halda þessu núna og loka sprettinum? Ég væri vel til að sjá það, þrátt fyrir að ég persónulega favora Exi, þá hvað ef Lil Peep bara mad-dogga þetta og bara hlaupa á niður? Já, veistu, ég hef búinn að slípa á Lil Peep allt og lengi, þannig ég held ég verði núna að gefa þeim það. Ég held að þeir taki þetta, eins og segja, þetta er ógeðslega tæft og þessi leikur, ég held að draftið eftir að breyta miklu. Draftið mun skipta öllum málum. Það sem við vitum að Exi er með, þeir eru örugglega nú þegar með planadraft. Já. Þeir vita nákvæmlega hvað þeir ætla að gera. Og það er spurning, hversu, eins og hann sagði á hann, þeir eru ekkert svona rosalega undirbúnir inn í það. Og veist, eins og hann talaði það er mjög erfitt ofta að finna countin hjá mönnum og finna hvað menn að spila því miður í flatdeldi eru ekki alveg eins og Worlds að spila alltaf bara top meta, meira svona fólk að spila comfort. Og það er svona þú veist, hleypaðir þeim á comfortið, náður að finna hvað þeir eiga að banna og hversu vel getur Lil Peep brugðist við þessum playstyle sem Exi er með fast niður, sko. Og ætli Lil Peep að myndi segja við Lakia bara hérna, stopp nú og banna út alla junglurinn hans. Sko, eins og við spilum mótið þeim tvisvar og bæði með sjá bara Obi.G hans og bara með fylgjast með hún spila, það er rosalega erfitt að banna út. Það eru nokkur svona í deildinni, þú veist, sérstaklega hann og Palli myndi segja, sem að svolítið, þú veist, þóttu hendi 5 bönnum á þá er hann þá 2-3 championar sem hann spila mjög vel á. Þannig að, þú veist, ég held að maður banni kannski top 2 frá honum, en persónulega myndi ég annars ekkert vera að henda fleiri bönns og reyna frekar að koma einhverjum öðrum í liðinu sem er kannski ekki með jafn stórt champion pool, reyna að koma á þeim á eitthvað sem þeir eru ekki jafn góður á. Já. Af því að, þú veist, já, junglirinn þeirra er bara, held ég, persónulega of góður og ef þeir ná að halda honum svolítið niður í leiknum, þá held ég að það sé svona leiðin fyrir Lil Peep að vinna, er að reyna að halda honum niðri, þú veist, passa visionið og þú veist, ekki gefa honum reynda Nocturne, hann spilaði Nocturne líka með okkur og það er rosalegt comfort pick hjá honum, það er rosalega þægilegt að vera Nocturne, geta bara svona últaðin í fights og sérstaklega eins og hann fekk hérna áðan, þú veist, það var bara, hann að hekkarum últar hann strax og sér ekki neitt, það er rosalega erfitt að spila fight og þú sér ekki neitt. Nákvæmlega, þannig að það væri kannski sniðið fyrir Lil Peep að banna út þá Sinjá eins og hann hefur sýnt að er ógeðslega góður á honum og líka Nocturne. Það er satt spurning, ég hef ekki spilað Sinjá núna eftir Gortringur nerfið. Nákvæmlega, ég veit ekki hversu mikil áhrif það hefur, sko. En þú veist, svo er það líka fyrir þessi gauri það góður á championum, ég held þú bannir hann samt, þrátt fyrir nerfið, en það er alltaf hægt að fara í gamla Eclipse Sinjá bildi. Já, það er rosalegt solo queue build, ég spilaði það mjög mikið eftir að Sinjá var þarna buffaður eða reworkaður, fekk hann mín í reworkið og spilaði ég þetta mikið og þetta er rosalegt, sérstaklega í solo queue. Nákvæmlega, en við ætlum núna að fara að henda okkur yfir í champ-selectið og þetta mun skipta öllum sköpum í þessum leik. Svo er spurning hvað priority liðin setja á Yuumi, sko. Eins og við séum á Worlds, Yuumi er mjög góð og þú ert með eins og Exi, þú ert með svakalegan jungler. Þú veist, af því að mörg lið að spila Yuumi þannig, bara með að hafa hana bara með AD-carrinum. Ég persónulega fíla það ekki. Settu Yuumi með junglernum, eða midlinum, toplane Bruiser sérstaklega. Settu bara á sterkasta liðsfélagann og náðu að snowballa lítið lengra. Og leyfðu AD-carrinum bara að fá solofarm og chilla, skilur. Og pikkar Ezreal, MF eða eitthvað svona AD-carri sem getur bara chilla solo og potlane. Já. Og en Yuumi er bönnuð, við sjáum það, þannig að það er þarna fór það út, en síðan líka GP og Nidalee bann frá Exi. Það er áhugavert að sjá, Nocturne banni kemur út á fyrir Lakia, þannig að þeir vilja ekki. Ég er það ekki sinni sjá bannið, svo seinast frá Lil Peep. Ég trúi því, en þarna kemur líka Graves bannið út, það er rosalega gott. Já, Graves er búinn að vera rosalega sterkur, sem maður sé bara á Worlds og í solo queue, þú veist. Það getur spilað 3 lanes, þú veist, það er bara þetta lifesteal build, er ógeðslega leiðilegt að spila á móti. Það er alltaf hægt að spila á móti, sko. Þetta er allt og sterkt. Lee Sin, nei, það er Graves. Áverðaði Lee Sin, bannaði Graves. Þetta er áhugavert að sjá. Ég ætla að skjóta þetta síðan sjá bannið, eða þeir pekja svona Aphelios bann á Cookie. Sinjá og þetta vil ég ekki sjá. MF aftur á Cookie. Þeir eru blue side, fá first pickið. Það er spurning hvort að Lil Peep sé með counter engageið til þess að stoppa eins og Jenk var að smurfa síðasta leik. Já, maður þarf svolítið að vera með eitthvað sem getur, þú veist, annarkvort með Braum eða eitthvað sem getur blokkað, þú veist, Yasuo og Windwall, eitthvað sem getur blokkað últið, eða einmitt, þú veist, Leona eða eitthvað sem getur bara stoppað hana frá long range. En það er MF pickið.
rosalega sterkt pick eins og Cookie sýndi áðan, en samt sem áður, hann náði einu últi út. Við vorum að fá það staðfærið frá Plata, annars stoppaði Jenk öll hinn últi. Já, og það einmitt svolítið með, þú getur farið kryttbildið á henni og þá hún ekki bara últ. En það sem margir að gera núna að fara líka það bildið. Og þá ertu svolítið bara últið. Þú veit að meiða auto-attackin, en já, það ertu svolítið að spila bara í kringum últ. Þú ert eiginlega bara að spila í kringum E-slowið sem setup og últinn. Ætla að sé Nami Lucian þá á móti því, Hörru. Það rosalega sterkt til að halda henni niðri, sko, en það rosalega sterkt til að halda henni niðri, en samt sem áður, mig langar ekki neitt að sjá þetta. Svo eitt líka, sko, það sem ég hef bara séð frá Skauf svolítið Shen og Wukong. Ég held að það sé svolítið hans championar og það ekki búið að banna það. Spurning hvort þeir taka Shen. Ok, við vorum einmitt að heyra það að Lil Peepo missaði pick þarna, en þetta Rakan pick. Það ekki Namiinn sem svolítið spes, af því að Lucia Nami búið að vera terrorisa solo queue núna. Þegar Nami tekur elektrikutið, þá gerur hún svo mikið damage. Þetta allt og mikið, en samt sem áður það mjög sniðugt hjá Lil Peepo að drafta Rakan frá XP. Já, það þetta gott í næ upp á MF, sko. Líka upp á það að ná að dæfa inn og stoppa hana, og líka það að Rakan MF mjög sterkt lane, þar sem Rakan hefur allt setupið fyrir hana. Nákvæmlega. Og sjáum Lulu pickið, ég bjóst ekki við, ég held þeir myndi frekar taka Leona eða eitthvað til að geta lokkað niður í últi, en samt sem áður þá hljóta þeir að fara að pikka eitthvað, ég vil sjá leikmann ekki, ég ætlaði nákvæmlega að segja, ég vil sjá hana Ornn, ég vil ekki sjá hana Lilju. Ég meina þetta flex pick, eins og sást, ég tók Liljuna hérna jungle, hún ennþá sterk jungle, en hún líka sterk toplane, þannig að, með að Vexi spila hann top 7 leik, þá finnst mér það líklegast, en þetta allan ennþá opið fyrir flexið. Þetta ennþá opið, já, en ég hefði frekar viljað til að sjá Ornn eða Sett eða eitthvað svoleiðis sem Juggernaut eða Full Tank sem með Sett fyrir MF. En náttúrulega það sem þeir svolítið að spila inn í núna Lilja Sleep og MF ultið. Það rosalega broken combo að MF ultið einhvern veginn vekur ekki þá sem slípaðir og þá þeir bara CC fastir hann inni, sko. Já, það sem slípi held ég 2 eða 3 sekúndur. Þannig að þetta rosalega langt CC og MF getur einfallega bara strauja niður í leiðinni. En það rosalega mikið að bara reiða sig á það að Lilja muni hitta stóru slípi. Ég fíla persónulega Jarvan pikki hérna inni, þú veist, þeir með mjög, bara allir sem búið að pikka í Axi immobile. Þeir ekki með nein dashes, nema náttúrulega bara flash og þú veist, það að Jarvan geti ulta og haldi þessum mönnum niðri gæti verið mjög krúsjál og sérstaklega þeir taka einhvað eins og Rihanna, Jón, eitthvað sem getur engagea já, nákvæmlega, að followað upp á þessu. Við sjáum einmitt Rek'Sai-bann fyrir Lagiu, Tryndamere komið niður, það sem ekki búinn að pika millinir, hann hefur verið að sýna sig rosalega mikið. Já, og hann náttúrulega, þú veist, eins og margt annað, flexpick, þú getur alltaf ennþá að spila Tryndamere topp, þú veist, Tryndamere hefur náttúrulega alltaf verið topplinir og getur ennþá að spila það, þannig að þetta eins og þarna kom Sin Xiaoban, eða hlaut að koma þér. Þeir að reyna að præjóa Lagia út. Já. Það sem ég trúi svo rosalega mikið að þetta sé leikmannspick, Liljaðinn. Já. Ég held, hann rosalega mikið comfort pick hjá honum, þetta líka bara rosalega þægilegt pick, en mér langar að sjá Lil Peepo drafta eitthvað rosalega aggressív sem sjötta niður þessa Lilju strax. Já. Það sem þeir munu þurfa að halda topp præjó, það sem botlane svona pínu á eigin spýtum, mun líklegast enda sem weak side, Lucia mun bara AFK farma með Rakan Ró. Nú spurning hvort þær taki topplane og game blind picki, counter picki fyrir mid lane, af því að við búumst við þessi Lilja að fara í top. Þú veist, þannig ég persónulega myndi peka topplinun held ég. Já, ég vil frekar. Og þeir gera það, Kennen. Þetta rosalega þægilegt, þetta pínu handshake inn í Lilju, en þegar það kemur að late game teamfights, þetta það sem við viljum sjá inn í Jarvanin. Já, nákvæmlega. Þetta eitthvað huge follow-up á Jarvan ultið og þessi gott lockdown fyrir þá og bara eins og við sáum ef eitthvað horfði á Worlds í dag, þú veist, Khan var rosalegur á Kennen. Eyðilagði mat. Það spurning hvort að Skaufur geti followað það upp. Mér langar að sjá Skauf vera betra en Khan. Hæpið, en það erfið þar sem sko, á MSI, þá hefði ég getað trúað því, sko, en Khan að eiga mót bara aldarinn. Hann að eiga geggja mót, sérstaklega líka í þeim leik, þá var hann bara algjörlega jarðaður. En samt sem áður Syndra blind pick mid og nú spurning hvað picka jungle. Og núna þurfa þær að sýna hvort að Liljan sé top eða jungle. Ég alveg sammála, ég hljóta að fara á top. Hlýtur að það Lee Sin inn.
Þægilegt pikkin í Jarvan, vinnur hann early. Nei, það er Já. Hekkarim, hann breytti á seinustu sekúndu. Það er Hekkarim, ok. En oftið það breytir algjörlega matchupinu. Já. Ég fíla ekki draft í XI. Nei, Ég sé enga stefnu á því. sko, þetta er svolítið skrítið, en og sérstaklega með það sem hann segja, hann var að segja voru svolítið með sinn stíl. Þetta er ekki... Nei, mér finnst þetta ekki vera hefðbundið, nefnilega inn í sko. þeirra stíl, en ég meina Sindra er svo sem fínasta blind pick, við sáum einmitt Showmaker mjög góðan á Sindra og það er Echo inn í Sindrun. Mér líst mikið betur á Lil Peepo. Þeir eru með mikið skýrara draft, þeir eru að drafta Engage. En XI, þeir eru svona, það minnir mér rosalega mikið á solo queue pick. Þeir eru með strong side bot, þeir eru með weak side top, þeir eru með Sindru sem getur við haldi sínu, bara haldi sínu föstu, sem eru með Hekkarim að hlaupa kringum, en þegar kemur að late game objectives, hvað þeir eru að fara að gera? Þeir eru að fara að Hekkarima inn, þú veist, segjum meina- bara baron pick. Ég held þeir séu bara að fara að reyna að láta Lilju flassa inn, ná góðu slípi, Sonyasa og MF gera kona. Þetta verður líklega skrittbildið á MF með þessi Lulu með henni. Já. Þannig að, þú veist, þeir eru svo sem með ágættis teamfight líka, sko. Já. En eins og já, X-Drafti lítur mjög vel út. Þeir eru með Rakan og Jarvan og meiri sem mögulega ekki á stönnið, getur sett Kennen vel upp. Eða öfugt, Kennen setta þá upp. Þannig að, þú veist, en það er spurningið mitt, hvort þeir náu, þú veist, Hekkarim piki gæti líka verið bara þegar að Kennen ætlar að ulta, þá bara fýrar hann Kennen í burtu, þú veist, þannig að það gæti verið það sem ég reyna með þessu, ég er sammálaður, mér finnst það svolítið skrítið, en það gæti virkað. Þetta gæti vel virkað. Við höfum séð XI gera ótrúlegustu hluti, klifra sig frá 10k gold deficit og öllu, en hvað er þetta að mínum að Já, nú er það spurning, eins og við tölum þeir eru liðið sem að er by the book, preppar vel og svona, vita þeir eitthvað sem við vitum ekki? Eru þeir hlýtur með að eitthvað vera. plan sem við vitum ekki? það Af því að, hlýtur að vera. ég vil ekki counta það alveg út af því að ég held þeir séu með eitthvað sem við vitum ekki. Ég er svona, að reyna að átta mig á þessu. Þeir eru með gott píl fyrir MF-ina með Lulu, Hekkarim, Sindra getur nokkamönnum burtu, þú veist. Þeir eru klárlega að spila upp á zone. Þeir eru að spila upp á að eiga svæði, dominera svæði og Lil Peepo er að spila upp á að geita. Þannig Ég að það er held spurning hvort þeir nefnilega ná að- að halda sinni í jörðu. Já, ég held sko að Exi til að vinna leik þurfa alltaf að vera fyrstur objektiv. Og þá geta þeir einmitt zonað út Sindra, Lilja getur hótað slípi, Sindra stönn og bara Sindra getur náttúrulega bara ef hún verður nógu sterk getur hún núkað nánast bara alla nema Jarvan held ég í þessu liði. Já, liggur við. Og ég meina hún getur fengið Echo ulti frekar frítt út, þú veist það er erfitt fyrir Kennen að flanka ef það er búið að chunka niður, þannig að þetta gæti verið eins og ég hef verið. Þetta gæti verið mjög spennandi leikur. Ég held að þetta fari rosalega mikið eftir bara hver er sterkari. Já, ég gæti persónulega verið rosalega mikið að slípa þessu XI kompi. Ég er alveg sammálaðið þar. Þeir hafa sína valmöguleika, þeir eru með stakt kit í öllum, á flestum championum þarna. Og já, ég get persónulega ekki sagt hvað mun gerast. Nei, ég segi, Lil Peepo þarf bara gott engage til að vinna leiksins. Með að við kompið, náttúrulega, að þeir fá 10 gold lead, þá breytir einhver hvernig þeir spila. En með að við kompið, ef liðin eru even, þá er Lil Peepo að leita Kennen flankinu, geta burstað einhvern niður og aðna með Echo og leita honum ult út. Þeir eru svolítið að leita, meira samt all-in teamfight. Á meðan að, þú veist, ef þetta eru langir teamfight og Lil Peepo næri ekki að bursta eitthvað, þá held ég að Exi vinni langar teamfights. Það er einmitt það. Það getur verið það sem við erum að vissa af. Kannski eru þeir einfaldlega að spila disengage. Já. Og það, eins og þú veist, hvað ætlar Kennen Jarvan að gera þegar þeir eru búin að nota engage sitt? Þá svolítið standa þeir þarna bara og halló, hvað er nú? Ég meina, hann minntist á það í viðtalinu áðan að þeir voru að spila upp á það að leyfa UMFB alltaf að gera fyrsta múið þitt og síðan svöruðu þeir. Þannig að gæti verið að þeir dröftu meira inn í það. Já, það er einmitt, eins og við erum að fatta þetta, sko. Við erum að komast inn í hausna. Við erum ekki nema 5 mínútum eftir á, en það er auðvitað því. En hei, þess vegna eru þeir í fyrsta sæti og ekki við. Nákvæmlega. Og eins og þetta er, já eins og þú sagðir, hann sagði í viðtalinu á, það er playstíl sem ég fíla persónulega ekki og það er að þú veist, að reakta við hinn, sjá hvað þeir gera. Ég fíla meira, þú veist, G2, bara flest RTL-liðin, þú veist, að vera aggressiv og að því að þá ertu með leikinn í þínum höndum. Þá ert þú við stýri. Annars ertu svolítið að vona að þeir gerir mistök sem að reyndar virkar vel af því að þetta er ekki hæðsta level af League of Legends, þetta er miður. Næst hæðsta, það er Worlds, svo er flatadeildin. Nákvæmlega. Þannig að ég segi, þú veist,
sem að reynda gæti virka mjög vel og sérstaklega eins og við segjum, Little People er lið sem að spila ekki jafn mikið, þú veist, þeir eru ekki að skrimma 2 og 3 í viku, þannig að þeir gætu reynt svolítið að treysta á það, heyrðu, þessi gaurar eru ekki, þú veist, by the book, þeir eiga pottið eftir að gera eitthvað mistök, nýtum okkur það. Það er einmitt þess að ég er farin að líta á þetta allt öðruvísi með það sem þú ert búin að vera að segja og þú ert búin að vera að sannfæra mig það að þetta er frekar sterkur ástæð tilbaka. Já, og svo verður bara gaman að fá því viðtal á eftir, þú veist, mögulega erum við bara að bulla eitthvað einna, mögulega höfum við rétt fyrir okkur og það, ég veit ekki, ég er spenntur að sjá hvort að við náðum að lesa okkur í gegnum þetta eða hvort að við séum í ruglinu. Mjög spenntur að sjá og við sjáum hérna að við erum að henda okkur inn í síðasta leik kvöldsins og stærsti myndi ég segja. Já. Herru, já, það rugglaði minna eftir að raða öllum rétt, ég held að þetta væri Ekko topp og Jarvan mid, en svo er ekki. Litla vitleysan sem er í gangi inn í prodúserherberginu. Þarna. Þakka þeim fyrir að raða þessu upp fyrir mig. Ég er gold player, ég þarf að hafa allt rétt, annars veit ég ekkert hvað er í gangi. Þeir eru að setja upp einhvers konar invade, Kister 1 er á pínuslæmum stað. En spottar á samt sem öðrum. Hún er heppin að þeir eru, þú veist, Jarvan er náttúrulega bara level 1, hann er ekki með Q. Þeir eru ekki með einhver svona hard CC til að lokka hana niður. Nákvæmlega. Hún sér wardið. En ekkert sem þið gera á móti. Nei, Little People reyndi eitthvað þarna, að fara 5 saman og reyna að ná einhverju, en eins og segi, Kister 1 var heppin að vera ekki of framalega, hún var nú laftalega til að bara spotta á. Og já, restin af XI voru bara svona standard base defense og XI er mitt að púla það sem gera reglulega, ward alltaf reddsætið, eru að koma og reyna að púsa vision, aftur á móti Little People gera það sama, þeir eru klárlega með early game plan sem er ætla sinna, þannig að það er áhugavert að sjá hvort þeir ná að fylgja þið fram. Kister 1 þarna einfallega bara svípa út, það er smá auka gull í vasan. Og það sem er gott við þetta er að Syndra fékk wardið og XP-ið fyrir það, þannig að hún færi level 2 á fyrsta veifinu og spurning hvernig hún nýtir það inn í Ekko matchupið. Ekko náttúrulega, hann er í range disadvantage, þannig að það verður kannski erfitt fyrir hann að sjófa út ef Syndra ákveður bara að bulli hann. Já, sérstaklega færi level 2. Ég reynda, mér minnir það að Ekko sé counterpick inn í Syndruna. Það getur vel verið. Það sem ég er ekki millinir, þá er ég ekki 100%, en það sem mér minnir, þetta var talað mikið sérstaklega þegar Jasuke og Jensen spiluðu það mikið í LCS og þá var einmitt talað þetta, eiga inni Ekko counterpicki. Já, upp á það, þá hlýtur að vera að tala um það að Ekko er svo auðvelt með að komast á Syndru. Já, bæði með að komast á og ef Syndra reyn, að því Syndra náttúrulega snýst svolítið bara um það að núga eitt target og Ekko getur náttúrulega ulta það. Og þá er Syndra svolítið auðvitað á no damage stund. En heyrðu, rosalega mikið damage kemur þarna yfir að Kister 1 frá Woskutbró og Candychef. Þeir ætla ekkert að leiða okkar að tala um hennar leik. Alls ekki, en þeir tapa level 2-inu. Þannig að gefa þar að segja level 2-ið, þannig að náðu ekki að halda áfram og börsta niður Kister 1. Og XI var bara, held að bara það þeir hittuðu level 2 undan þarna sem að bjargaði þeim, annars hefði Kister 1 líklega stáðið þarna. Já, ég myndi trúa því, en þarna kemur Engage frá Runsa yfir að Redzim að Dóttir Gadget og er með, en hann nær að stoppa hann frá því að hitta Ekko-kombóinu sínu. Ok, en það er samt búið að taka flassið af Syndru. Nú þurfum við að sjá hvað Gadget gerir, af því að Syndra mitt með ekkert flass. Það er mjög auðvelt að drepa hann bara. Mjög hættulegt fyrir Redzim Dóttir eins og er. Skaufur með toppus, Sköttler er að koma upp, við sjáum að Lagi er á bottsæðinu. Beintamat Gadget og Runsi er á hættulegu stað, þeir hittir á stönninu, Lagi kemur inn, nær ekki alveg að börsta niður. Fer aftur inn og er á rosalega hættulegu stað. Og hann nær Lagi fyrir first bloodið. Þetta var rosalegt og Ekko fær double buffið. Þarna kemur Gadget og hann er tilbúinn að ráðast á, hann var ekki spottar út á vorti, hittir Ekko-kombóinu, Runsi er tilbúinn að hoppa inn í slaginn en nærði ekki alveg. Nei, hann er aðeins of lágur og Syndra náði að komast nógu aftarlega til að lifa þetta af. En samt sem áður, þetta ætti að koma topp sköttul á Gadget og mögulega bottsköttul. Já, ég held hann ætti að fá double sköttulina, sérstaklega með við það að Hekkarim sé að labba topp. En það var reyndar ekki smætt, en hann getur stólað. Hann nærði ekki. Þarna samt disengage hans fór út í buskan og Lagi er á milli steins og sleggju. Hann er rosalega slæmum stað, Kister 1 reynir að flassa inn til að sílda, en þarna kemur Skaufur með TP-ið inn. Hættulegu staður, heyr ekki alveg kannski með últið sitt. Byrjar rosalega vel. Þeir eru á rosalega góður leið eins og þeir.
Ég get bara alveg Rey- samlaðan Þú það. veist, aðeins behind top, en það er allt í lagi. Kennen þarf ekki að vinna hvert einasta lane, af því að Kennen er svo rosalegur í teamfights. Og eins og við sáum bara í Worlds-leiknum í dag, ég veit ekki hversu langt behind hann var orðinn þarna Khan. En Það er einmitt það. Kennen er einfallega að spila upp á ulti sitt. Hann er að spila upp á teamfight. Honum er eiginlega alveg sama hvernig hann fer í lane. Ef hann fær protobeltið sem er bæði engage og magic pen, þá er það rosalega gott. En Kanti sér nær engage á Cookie, nær ekki alveg að pressa á meira, en Cookie er að chunka þér. Poppar bot. Rosalega gott push á þeim. og sko, Jarvan á ennþá eftir að bakka. Ég held hann, spurning hvort hann reyna fullclear til að halda uppi bara tempói. Hann Við hlýtur að lagi. þurfa að klára það. En svo er mitt spennandi að sjá hvað hann fær á bakkinu. Hann fær pottið þarna Iron Spike. Hvað tekur hann meir? Ég myndi trúa að það væri Iron Spike, Sweeper og Pinkward. Klassíska startið til þess að reyna að counterakta Lucky. Og ég segi, núna er spurning hvað gerist millin. Þú veist, Echo, ég segi, er ég nánast 100% á að sé counterpick inn í Sindrun og nú er hann komið með 2 kill. Já, Þannig að þetta verður mjög erfiður leikur fyrir Sindrun að spila eins og er. Sko. nákvæmlega. Og þetta er einmitt, þú veist, hann er með level advantage. Það er ennþá cirka 2,5 mínúta í flassi hjá Resident Evil. Þannig að ég vil sjá Gadget fara að fókusa meira á millinið til þess að ná þessum pickum. Já. Sko, Exi má samt, þú veist, gefa þeim það. Botlinni þeirra er ahead. Það er, þú veist, já, valla 10 CS, en það er eitthvað. Það er held ég bara besta sem er í gangi fyrir En honum. þarna kemur flank frá Echo-inum, EQ-kombor á Kantisef og Gadget. Þetta er, já, Þetta er einmitt það sem við vildum sjá. Við vildum sjá Punisha Sindru, Punisha hún sé ekki með flash og hún er overstenda. og nú er þessi Echo orðið 3-0, þannig að ég segi, Þetta fer að vera hættulegt. já, en það er, ég segi, það er spurning þá bara, hversu vel þeir ná að gera sem vorum að tala um á, hversu vel þeir ná að setja upp fyrir objectives og hvort þeir ná að disengagea það, því að, þú veist, þeir geta ennþá, ef að Echo fer inn og næri ekki one-shotin á eitthvað og búm út, þá er erfitt að spila Echo. Nákvæmlega. Þannig að ég held að það sést bara það sem að Exi þarf að vonast eftir núna. Exi eins og lítur út fyrir núna, þeir þurfa einfallega að disengagea, þeir eru í svara leiknum. Sko, það er átt fyrir að sé 3-0 er bara 1000 gold sem er, ég hefði búist við að væri meira en þú veist, 1000 gold lít á 7. mínútu er ekki slæmt sko. Samt sem Og það þeir er, fengur dregan. þetta 1000 gold lead er allt á Echo-inum. Já, Þannig að ég vil sjá hann fara Nashors, ég vil sjá hann one-shota. En ég var að skoða það núna hérna og það er rétt hjá þér. Echo er með betra winrate á Sindru og er winning matchup, en þarna eru aftur að Punisha Sindru sem er ekki ennþá komið flassi sitt. Hún nær á nokkar kann frá, en ekki ég að held ná. hún sé samt döð sko. Þannig kemur Gadget, EQ Og komboinn, nær alveg að klára ekki hana. að börsta J4, það Leikmaður er rosa. einfallega að vera hjólaður niður af skauf. Skaufur með solo-killi, þetta lítur mjög illa út fyrir Exi eins og þeir núna þurfa þeir algjörlega að gera bara það sem að segja, þeir þurfa að bíða eftir að Lil Peep gerir mistök, þeir eru komnir, já, þú veist, Þeir eru einmitt, 1500 já. gull eftir á, 5-0, dreka eftir á. Þarna sjáum við, healið kemur fyrir Musipi boost á Cookie, nær hann ekki alveg, Kallin kemur niður til þess að sóna hann frá, tjönka frekar hart niður, en þeir ætti hann á blitz fyrir þetta. Já, þeir fá allavega eitt blade. Ég held að reyna ekki 2, ég myndi bara resetta hérna, taka lítið svo með og þú veist, af því að Exi má ekki missteppa, þeir megi ekki gefa meira, þá er þessi leikur bara búinn. Sko. Ef þeir stíga áfram, þá fara þeir að missa leikinn á höndunum. Þeir eru ennþá í allt í lagi stöðu, það er hægt að koma tilbaka frá þessu. Þetta er einfallega early game-in, sjáum hvernig getur transition yfir í mid-game, en ef þeir fara ennþá að oversteppa og Regiment Odin fer ennþá að oversteppa, hann er að vísa með flash sitt núna. Þannig að, ég veit ekki, þetta verður rosalega auðvelt að missa. Já, spurning hvað, ég segi, nú þarf Sindra bara að passa upp á flassið sitt og þú veist, af því að þeir ná að poppa flassun aftur þá geta þeir bara haldið áfram að buljana og þú veist, Echo ætti að vera með svakalegt góldli núna, við sjáum ekki góldið en hann er langt yfir þarna. Þannig já, 1000 gull yfir hana, þannig að hún þarf alveg að passa sig og þessi, ef að Echo kemst á hana þá getur hann bursta hana því hann er svo að Nákvæmlega. Og hann ætti einmitt að vera komin rosalega nálagt sínir fyrsta itemi sem ég býst við þessi Protobell og þá ætti hann að vera með Hextech Alternator og Blasting Wand ef maður rétt.
Já, eða detta í Hextech Alternator, hann er alltaf með gullið fyrir því eins og Sko, að því hann er búinn að fara í Boots og Darkseid, þá held ég hann ekki hérna. Nú En þeir kemur ætla að playið reyna að bot punisha á lane. Woskut Bro. Kistar einn Sónar kandi sér út, þannig að hann getur einfallega ekki Þeir fá disengagea fyrir. killið. Þannig að ég segi, þú veist, þetta er það sem Exi þarf svolítið að gera. Þeir eru að bíða eftir að þeir oversteppa þarna og nýta sér það. Leikmaður er komið með push í top. Þú veist, þeir ætla ekki að leggjast niður og deyja, eins og við vorum að segja, að leggjast niður og bíða bara. Þeir ætla að reyna eitthvað, ég fíla það. Flassið frá, þannig kemur hann að stoppa, góðbeti, Áður sjöttan eða eitthvað, það er mjög mikilvægt að ná þessu sjöttani. Og Rosalega MF færði það. Núna er MF komin vel inn í leikinn. Hún er búin að fá 2 kills núna og fekk hvað 600 gull fyrir að drepa hennan Echo. Já. Þannig að þarna fekk MF bara 900 gull. Og það er spurning, núna er þetta svolítið hvor á eftir að spila betur, er það Echoinn eða er það MF-inn? Það er góð spurning, Það er svolítið carryinn bara, já. Þarna kemur Flassið frá Skau með slicing meistarofinn, en Sleepy nær kemur tilbaka, Sleepy nær honum við. kannski ekki alveg, 12 kemur niður frá Lilja, hver ætlaði vinni Já. þetta og leikmaður klárar hann? Ok, og Exi er að koma sterkir tilbaka og eru komni með tæplega 1000 goldið. En þarna kemur döngið. Þetta er svo gaman, ég gerði þetta mikið þegar ég spilaði daginn Jarvan. Þetta er gaman að geta gert svona við mobile target, hoppa á danga á, sko. Þetta er satisfying. Og núna er 200, eða 200-400 gullmunur á liðunum og Exi er komið með goldlíki. Þannig að þetta er orðið spennandi leikum. Við vorum svolítið að byrja að gefast upp á Exi, en þeir eru að sína, það sé ennþá lífið þeim. Þeir eru að sína að þeir einmitt, já, bara, þeir ætla alls ekki að gefast upp. Sýnist Little People samt er að fá frían heraldina sem mun henda smá auka gulli á þá. Þetta Já, mun ef vera þeir ná- rosalega hættulegur Ef þeir ná að nýta hann bara í plates, þá loka þeir næstu í gólflítinu og ef þeir ná tower, þá ættu þeir að vera komnir þau, afsaki. En og aftur að gera sömu mistök og ég gerði. Þetta eru þau, við byggjumst afsökunar á þessu. Við erum einfallega tregir. Já, við erum einfallega hardstuck gold vitlýsingar sem vitum ekki betur og byggjumst innilegar afsökunar á því. Já. En ég segi, ef að Little People notar heraldin og spurning hvar, þú veist, þeir eru ekki með eitthvað sem að pussa rosalega hratt toplane og þeir eru ekki svona búin að taka plate, þannig að það er rosalega erfitt fyrir að taka bara beint turnin top. Þannig að það er spurning hvar þeir ætla að reyna að nota hann. Annarkort mid eða bot. Ég held Já, að það sé búið að afskrifa þetta á Mér sýnist topplane. að þeir séu að fara að nota hann hérna mid lane. Þannig kemur 12 niður í ekko og næri ekki alveg flash inn frá Gadget til þess að hitta EQ-koppun og Og Lucky þeir er tilbúinn að Þeir svara. ná að snúa þessu. Og Rinse er döður. Nei, hann últar en nú er hann ekki í góðri stöð. Og þarna bara oversteppaði Little People og þetta er bara nákvæmlega það sem að Lakia sagði þeir ætlaði að gera, bara býð eftir að þeir gerir mistök. Og Þarna oversteppa þeir. Þarna kemur Candysef inn, Lulu ulti kemur niður á Cookie, Candysef var rosalega tæpur, Culling kemur niður en Bullet Time á móti. Þetta er unni trade fyrir Lil People eins og er, en Woskut Bro er ekki með neitt manna, þannig að hann er rosalega tæpur. Exhaust kemur niður, Flash kemur frá Lucian. Lucian var því Tæpur. miður polymorfaður þarna þegar að Raka náði nokkupinu. Og Kister reynar að Kister flassa inn til að klára nær. Candysef. Og hann segja, þessi leikur bara á seinustu 5 mínútum er algjörlega búinn að snúast við. Já, ég er pínu hissa. Já, þú veist, gullið er búið að færast 3000. Það var 1500 goldlít fyrir Little People og nú er 1500 goldlít fyrir Exi. Þeir ná Dreka, Cloud Drake sem er kannski ekki rosalega svakalegur fyrir þá, en það er alveg gott þegar þeir eru komnir með Cloud Drake en að þá eiga, þú veist, núna kemur Ocean Soul sem að getur verið mjög gott fyrir þá inn í þetta lið sem að vill svolítið reyna að one-shot á ef þeir geta aðeins lifað af. Ég held að Ocean Soul sé akkurat það sem ég vilja. Mountain Soul hefði örugglega verið betra af því að þeir eru Exi allavega, af því að þeir vilja svolítið one-shot á Já, en og vera með skjöldin og auka resistances, en þetta er næst besti kosturinn. Já, þetta er næst besti af því að ef þið ná að disengage þá einfallega hýla þeir upp og síðan re-engage. Hérna kemur Herald, Skaufur er að vera pikkar off að Lakju, hann er ekki alveg komið með ulti sitt, 50% eftir að hann er með kúltaninu. ghost, já ég held Chase Skaufur er hann bara niður döður hérna. Og Little People nær ekki alveg með, jú, ætli þeir ná honum ekki hérna? Nei, Lakju er að koma í baki á þeim, Gadget er þarna til að matcha hann, leikmaður Rika kominn, þannig að þetta er 3-4 eins og er. Ég meina, en towerinn er allan að þannig að það Ekko getur bara E-autotekka hann með E-autoteknu og nær honum held ég, en Ég hljóta að gefa hann, ég trúi ekki að það ætla eitthvað að fara að halda í hann. ég meina, Lucky er farin að farma junglið sitt aftur og Lulu, nei, hún fer ekki í botlane, hún heldur, kemur aftur.
Og núna eftir að plates eru farnir þá táurinn það squishy að hann verður bara E8-8 held ég. Já, Þarna kemur hann. Hann kemur first turretið, það gefur þeim smá gull til að reyna að komast aftur inn í leikinn, en það er ennþá tæp 1000 gold munur. Þarna kemur engage frá Cookie, Culling kemur niður og bullet time á móti og Lulu ulti secura Já. killið fyrir Cookie. Þarna kom Lulu ulti huge inn, hefði náttúrulega verið best þegar MF fengi bæði killin, en þú veist, Lulu náttúrulega gerði bara sem hún þurfti til að bjarga MF þarna og Nákvæmlega, bara koma þessu gulli í vasan. já, og núna skrítið að segja með hvernig þau vorum að tala um þetta fyrir 10 mínútum, en núna er Axi komið geggjaða fórstu og eru komnir á þann stað. Þeir eru svolítið með stjórnina, þannig að þeir ætti að geta mætt alltaf fyrstur á objective. Og þeir eru einmitt komnir, já, eins og þú segir, akkurat í þessa stöðu. Þeir eru með valdið, þeir eru með gull-lítið, þeir eru með XP-lítið til þess að svara alltaf Lil People. Já, og þetta er svolítið eins og segið, þú veist, Syndran er ennþá svolítið behind á gulli, þótt að hún er að ná sér aftur, hún er komið með 10 CS yfir. Já, það er samt alveg 1500 gull. En eins og segið, hún er einhvern veginn að ná, þú veist, mér skrýta hún sé búin að ná CS-un aftur upp og svona, en það gæti verið bara reynstiffið. Gæti vel verið reynstiffið og líka það, Syndra þarf ekkert rosalega mikið items til þess að geta leina safe, sko. Já, þannig að En Engage kemur að Candice frá Lagi og hann er burstaði niður að reyndi með dótin en þeir ná hann ekki alveg. Jó, þeir ná honum. Þannig er þetta bara, þú veist. Svara. Já, Candice oversteppar bara til að reyna að taka pinkvortið og þeir voru báðir tilbúnir, skilur. Þetta er bara rosalega vel spilað. Og þeir hiki ekki, það er bara, þú veist, Syndra ulti beint í hann, stönna hann. Og svo þegar hann kemst í burtu þá bara, þú veist, hackar hann ulti eftir honum. Þeir gáðu ekkert eftir, þeir bara, nú ætlum við að taka hann. Það er líka, þú veist, hackarum ultið ætti að vera komið aftur fyrir annarkvort Herald eða Dregan, þannig að ég myndi segja að þetta hefði verið allt í lagi að eyða svona miklu í supportina því að ultin verða komin aftur fyrir næsta fight. Nákvæmlega. Þannig að Cloud-Dregin einmitt að gefa þeim 12% cooldown reduction á ultunum, þannig að þetta er, ég myndi alltaf persónulega, já, segja worth. Já. Og það er 3000 goldlit fyrir Axi núna, þetta er rosalega. Þú sér líka hvernig Axi spilar. Axi er einfallega, mér er alveg sama hvað við gerum, mér er alveg sama hvað við eyðum, við ætlum að svara, við ætlum að ná killum, við ætlum að koma þessu gulli í vasan. En þessi MF er 3-0-2, hún er ennþá rosalega sterk. Hún er að fara í kollektorinn, ég bakka það ekki upp, ég horfi mikið á LS og hann þolir ekki hann nættan. Og ég held bara að Lord Doms væri miklu sterkar, sko. Eða jafnvel, nei hún er að fara crit-buildi, þá færði Lord Doms. Ef hún væri ekki að fara crit-buildi, þá myndi ég fara í hérna slow item, ég man ekki svona hvað Serildas. Já. En það er einmitt, ég er sammálaðir sem aðdegari meginn, ég hefði persónulega farið Lord Doms fyrst upp á það að geta bursta niður Gadget. Já. Þannig að hann þarf það svona sem ekkert neitt rosalega mikið í neitt annan. Gadget er að fara í Bruiser, þannig að hann verður eina 30 sem Lord Doms með sinna, en samt Lord Doms er með samt starta. ekki af því að Kennen og Echo fara báður í Sonias. Já. Það er ekki mikið armor en það er samt Það er eitthvað. Og líka bara hreinir startar á Lord Doms, þetta er, ég bara trúi ekki að það hafi ekki verið nerfað. Þetta er bara overbuffed item, hann var lélugur sem og enginn spildi hann og svo var hann bara overbuffaður. Nú er spurning, Lil Peepo er á heldinu, leikmaður sér það. Treyta Ætli þeir treyti bara fyrir Dregan eða, já, mér sýnist þeir treyta bara Dregan. Til það persónulega vera rétt með playstyla, Lil Peepo vill make a place, þeir vilja komast út á mappið, þeir vilja forsa niður og opna mappið meira til þess að opna þessi gates og þannig að þeir eru tilbúinir að treyta seinni Heraldarinn fyrir seinni Dregan, þriðja Dregan. Spurningin er svona þess að ég hrættu við núna fyrir Lil Peepo en nú er Axi komið með 2 Drega. Þannig að eftir 5 mínútur geta þeir komist á Soul Point og það er bara svolítið það sem þetta lið vill gera. Þeir vilja bíða og fæta í kringum objectivuna, þessi, þú veist. Þetta er að detta í rosalega hættulega leik fyrir Lil Peepo. Já, þannig að ég veit ekki hvort þeir hefði getað contesta þetta. En Rungi er að engagea Reds með dótinu. Kinstir einu að lagið er einfallega fyrir aftan hann. Og hann flassa bara, ok. Ég persónulega hefði ultað út stýttra cooldown en kannski hann bara verið drifn með það. Ég myndi trúa það líklegt en... Og Lil Peepo reynir að taka top-turnin til að svara. Gerir það, spurning hvort þeir fáið annað charge-ina. Ég veit ekki hvort að Lilja ná að stoppa það. En Rungi aftur á mjög hættulegum stað. Lagið tilbúin að koma bara. Ulti kemur niður en... Hann ná ekki flassið. Ég er yfir vegginn. Kemst hann út? Nei, Lulu speed-ups, hackarim og... Ég veit ekki með þetta stopwatch.
Ég persónulega hefði sparað stopwatchið. Haldið í það, en þarna kemur 600 kall niður í vasan hjá Lil Peep á þessum á second tier Já. turret á topsæti. Og það er rosalega gott að fá second tier. Mér sýnist þeir nú ná að svara með öðru second tier en það var buffað núna fyrir nokkrum budgetum þar sem er bara miklu meira gull fyrir tier 2 towerana á sidelanes. En ég meina það sem þeir ná að svara þá er þetta svolítið bara 50-50 skilur. Þetta er favorite fyrir Axi þar sem þið náðu piki á Rinsa. En samt sem leikmaður áður, dó í staðinn, þannig að við sáum það reyndar ekki, en leikmaður dó þarna á topp í staðinn. Þannig Já, að þú veist, þetta var 1 fyrir 1 og tower fyrir tower. þannig að Reyndar fengu Lil Peep 2 turnar, en þetta getur verið gott fyrir þá. góð svör allavega frá Lil Peep og við. Já, og Lil Peep þú veist, við verðum að gefa báðum lið þetta. Hvorugt liðið er bara að leggjast niður og deyja. Þetta er mikilvægur og stór leikur fyrir bæði lið. Og ég meina Lil Peep með, bara eins og við sáum, ég ætla að vitna enn og aftur í þennan leik í dag, með Khan Cannonin í dag. Þeir voru hvað 10 skull behind Dom 1, Já. en náðu að teamfightast út úr því. Þannig að það er, eins og ég, leikurinn er engan veginn búinn. Þú veist, Lil Peep með rosalegt teamkomp upp á að þeir ná góðu engage og góðum teamfight. Þannig að þeir þurfa bara að passa halda sinn og reyna að detta eins lítið og þeir geta aftur. Já. Og þeir þurfa einmitt bara, þú veist, pushið in zone, náði vision, þannig að þeir geta ekki svarað ykkur. Þeir þurfa til næja svörum. En Kiss the Rain. Rundsi aftur að góinn með Candicef, en þeir eru tilbúin að svara. Voskud Bró er hann til hliðar, leikmaður TP er inn og nær að slípa. Þarna, Og það Buns. sé að segja Voskud Bró í backlineinu, hann er rosalega tæpur og 1Q klárar hann. Já, þetta leit ágætlega út, en það sem er svo erfitt fyrir Ekkoinn, sérstaklega það sem hann er búinn að missa lítið sitt. Hann var 3-0 og 3-4 núna. Nákvæmlega. En það er svo erfitt fyrir hann að reyna að one-shotta eitthvað með Lulu í kringu sig, eða bara Luluna. Þú veist, það er polymorph, það er skjöldurinn og það er últinn. Það er rosalega erfitt að reyna að bursta eitthvað í gegnum þetta. Þetta einmitt bara einfallega opnar baran fyrir Exi, þeir eru með Lilja Burn, þeir eru með Fett MF. Þannig að þeir ætti ekki að vera neitt rosalega lengi að komast niður þetta. En Flashin Gate frá Gadget yfir á Kistarein, einfallega burstar hann niður. Slæsi Miðsól kemur líka og næri ekki alveg rétt sem Dótinn. Þeir geta fæta þetta, þeir eru ekki með Jarvan og ekki með Cannon últið. Og ekki heldur með Ekko últið. Þarna kemur Þeir reyna rosalega mikið burst inn frá Rundsa og hann næri að klára niður. Lakia að hlaupa eins og fætur. Ekko últið kom aftur og nota það. En já, þetta er bara, eins og segi, þeir notuðu últinn þarna á pikkinn. Og þá er þetta svolítið hættulegt að fara inn fyrir fætin. Ég heldur hefði bara átt að íta þeim að baran og bakka. Þeir oversteppu þarna og... Samt sem áður, nóg góður í törni á að pikka Redsinu. Já, þeir... Fram og tilbaka fæt. Þetta er rosa mikið fram og tilbaka og eins og segi, það er að reyna að átta sig á hverju með þetta. Ég meina, Lakia er risastór núna satt. Hann er 8-2-3 með 40 CS á Jarvaninn og... Já, þú veist. Hann er alltaf... Lakia er í góðri stöðu, hann er allstaðar það sem hann þarf að vera. Hann er alltaf tilbúinn að svara, hann er að lesa Lil Peep, hann er að lesa play-in, hann er alltaf tilbúinn í flank, hann er alltaf tilbúinn í re-engage. Þannig að, ég veit ekki alveg hvernig það mun fara. Og núna er svolítið erfitt, þú veist, fyrir Lil Peep að reyna að drepa hann. Hann er kominn með 2 core itemum sína, hann er kominn með Divine, Sunderer og Sterax. Dæfa er Ekkoinn hérna. Nei, er einfallega hjóla niður turretið og síðan fara niður river, taka zone, taka vision, býða eftir að Lil Peep engages. Og þetta er einmitt það sem ég talaði um á hann. Ástæðan af hverju ég var svolítið hræddur við treytið er að núna ætti Exi að geta fengið soul point. Sjáum hvort að Lil Peep nær engageinu. Þeir eru ekki með flassi á kennin, hann er með ult. Jarvan er líka með ult. En hann feir hans í runnunum að þarna kemur Slæsi Miðsól bara yfir á Lakia og þetta er rosalega tæpur leikur. Þetta er bara... Einfallega hjóla á niður, Culling nær að pikka leikmann af, en Lakia kemur og hreinlega hjólar yfir Voskud Bró. Tæpur leikur. MF er bara í chillin að taka drekana meðan þeir reyna að chasea niður restina. 2-3 hérna, Ekko-ulti farið. Rakan kemur inn, nær að últa til að disengagea. Já, nær einmitt að bjarga og svolítið hjálpa honum að lappa út þarna. En samt sem áður, unnin fight fyrir Exi. Unnin fight, fá 3 kills þarna, fá drekan, treyta bara leikmanni fyrir það. Þú veist, þetta er bara rosalega gott fyrir Exi. Þeir eru konni með hvað, 3,5k cirka gold lead.
Þú veist, og þetta já, Soul Point. Þetta lítur illa út fyrir Little People, en ég segi, það þarf bara eitt gott engage og hefði Kennen flankin náð að gera meira þarna en bara reyna að bursta niður. Þú veist, ég var að tala Lagia sem bara orðinn rosalega tanky, kominn með Sterak's, hann með mörgtreð fyrir einmitt Kennenin. Þannig að það bara persónulega, finnst mér ekki rétt call að reyna að bursta hann niður. Ég hefði viljað sjá Kennen ulti komast yfir á fleiri leikmenn. Það hefði þetta kannski enda aðeins betur en eins og sást hann stunnaði bara Lagia, ekki nóg þar sem Lagia einfallega eftir það bara hjólaði gegn á. Og hann var bara svolítið kott þarna sýndist mér, þú veist. Hinnir voru ekki í reynslu að follow-up og það var svolítið vandamálið. Hefði þeir náð að stakka upp últunum, þá hefði það getað farið betur, en hann var kott þarna í runnanum. Samt sem áður við verðum að gefa honum það að hugsunin var góð. Hann sá, það að koma dreki, ég ætla að ná góðu positioningi, vera tilbúin með þetta engage, en það virkaði ekki alveg vel þar sem Lagia að tjekka í runnan. Já, og þetta bara eins og ég, þú veist, Lagia rosalega góður, ég persónulega klálega myndi gefa honum MVP splitsins. Já, ég líka. Og það bara eins og ég, hann las þetta og búinn að vera mjög duglegur í því að lesa leikinn. Nú reynir hann engage aftur hérna. En Unstoppable gáði ekki upp, hleypur inn, næri ekki neinum, þannig að... Og Rakan ultaði tilbaka og næri ekki gera neitt við það. Rosalega hættulegt. Þannig að þetta var Rak og ekki Kennen TP? Þetta Kennen TP, þannig að hann komið með ult en ekki flash. En hann átti ekki flash, hann átt flash, þannig að hann hefði getað reynt að flassa inn, en... Samt sem áður liðið hans var rosalega langt á eftir, spurning hvort þeir hefðu náða að fylgja honum inn, sko. En þarna, eins og ég, treytuð Hekkarim ultinu fyrir Rakan ultið, sem svolítið bara stóra engage hjá báðum liðum. Eða disengage fyrir Exi, þannig að, þú veist, Ég hefði ekki viljað sjá Kandisef poppa ultið. Nei, ég skil hugsunina, þú veist, þetta hefði verið gott hefði verið chaser-leikur, en gerði það ekki, hann poppaði kannski aðeins og snemma. En eins og ég, hugsunin var góð. Þannig að, já, fínt play hjá Kandisef, persónulega séð. Já, eins og ég, hugsunin, en það bara svolítið þetta, hugsunin búin að vera fín hjá Little People, en það bara executionið, bæði executionið og bara Exi einhvern veginn að ná að lesa. Exi alltaf, það eins og ég sé alltaf einu skröfundu. Og það spurning hvort að 4 auka skrim fyrir Little People hefði hjálpað að laga svona mistök. Gæti verið. En ekki viss, byrjar að setja upp fyrir Baron, clear out vision, ná zóni, þeir eru að leita að þessu engage. Já, og þetta eins og ég búinn að segja margoft. Exi þurfa, finnst mér, með við kompið að vera fyrstir á staðinn. Þannig að Little People núna búinn að ná ágæti visionan í kring. Og virðist, eins og ef þeir ná að halda því og ná að standa sitt grándarna og leikmaður döður. Samt sem áður, Kennen ulti farið. Kennen ulti hins vegar farið, en samt, núna þetta 4v5 og... TP uppi hjá báðum millinum, þetta getur farið í báða vegu. Exi kom með zone-controlið. Já, Exi, þetta svolítið, gott pick, en það sem slæmt við þetta að þeir gáfu upp visionið. Núna geta þeir hins vegar, Rakan með wards og sweeperinn, núna geta þeir reynt að taka visionið tilbaka. Sem þeir gera því miður ekki, þannig að... Þetta mér finnst það að vera mistök. Þeir ætti að vera að pusha inn í riverið, þeir ætti að pusha inn, ná vision, resetta, hlaupa aftur tilbaka. Af því að núna, fær Lagia Cookie reynir að ná einhver annar Kandisef. Veit ekki með þetta Gale Force, svolítið aggressiv og þetta stórt cooldown. Þetta eru góðar 90 sek sem þýðir að þetta verður ekki uppi fyrir Baron. Nei, Dreka segi. Þannig að hættulegu leikur sem Cookie að spila. Og núna Exi komið með præjóð hérna, það ekkert flankvard fyrir Kennenin sem reyndar ekki með TP, en það ekkert flankvard þarna, það ágætlega ward, þannig að erfitt fyrir hann að komast einhvern veginn fyrir aftan þá. Og það einmitt það sem þeir þurfa að koma þeim á óvart. Lagia byrjuð að hoppa inn, nær gadget til hliðar, Unstoppable kemur samt niður þannig að hann ekki slípaður. Leikmaður pikkar á að skauf, Kandisef og Rundsi eru rosalega dýft inn á Cookie og kistir einn. Gadget orðin rosalega tæpur að Lagia og Waskutbro reynir að klára niður en Triumph kemur niður og healar einfallega allt og mikið. Rundsi nær að últa en hann pikkaður af kistir einn. Waskutbro rosalega tæpur, nei, Rundsi nær ekki alveg að deyja strax. En Lagia kemur Unstoppable copy to gob og pikkar aceið. Já, og þetta 5 fyrir 2 og sálinn væntanlega.
rosalega spenntur. Og nú er þetta að fara að líta rosalega illa út fyrir Little People. Já, já. Þeir eru komni með sáluna og eins og annað, þeir náðu bara engage-inu, þú veist. Hakkar er með gott ult þarna inn, Nær ná tveim. að splitta upp liðinu, Kennen komst ekki inn og snemma af því að hann var slípaður af Liljunni, þú veist. Þeir náðu bara einhvern veginn að halda Kennen frá og einhvern veginn sundra liðinu, þannig náðu að drepa bara nokkuð veginn einn í einu, sko. Já, það er einmitt, það var rosalega verið spilað við Exi, bara þeir stoppuðu allt teamkampið þeirra. Já. Og núna sýnist mér þeir ætla að fara Pressa Baron. Já, setja pressun á Baron og þú veist, núna geta þeir sérstaklega með Ósesól, núna geta þeir bara tekið Baron dansinn og þú veist, stunda sér við það að starta Baron, fengið alltaf að koma inn og tjekka og svo geta þeir bakka við að tekið fætinn, þeir, þú veist, þeir eru algjörlega með stjórn. Þeir hafa allt valdið. En Kandisef er tilbúin að ráðast inn á Cookie, Kistar Reynir einungis þar. Og hann nær ekki charminu af því að Galeforce var komið aftur upp. Spurning, geta þeir eitthvað svara fyrir þetta? Lulu-ultið fór reyndar í staðinn, en Ekkert escape uppi fyrir Cookie, notaði í síðasta fight, ekkert uppi fyrir Kistar Reyn. Þetta er rosalega tæft, en samt sem áður á hinni hliðinni ekkert flash fyrir Kennen, ekkert flash hjá Jarvan, ekkert flash hjá Ekko. Það er rosalega erfitt fyrir að ná þessu advantage. já, og Ekko er reyndar með 3 items, þannig að hann gæti mögulega leitað af því að one-shot eitthvað, en það er eins og það er erfitt. Hann þarf helst að finna Syndruna aleina, af því að ég held að Kistar Reyn mun reyna að passa vel upp á Cookie, þannig að hún getur hann ekki one-shota hana, þú veist, getur ekki one-shota Hakkari minn. Samt sem áður, ef við lítum á það svoleiðis að Kistar Reyn er að fara að passa sérstaklega vel upp á Cookie, þá er Laki að fara að passa sérstaklega vel upp á Red Zone Dóttir. Já, og það er eins og þetta er rosalega erfið stað fyrir Ekko að spila eftir að Daphne behind. Nákvæmlega, hann hefði þurft að einfallega snowballa lítið og þeir tóku allt og risky plays. Já. Þannig að þetta er einmitt að sýna sig það að ekki vera cocky. Ekkert að gerast eins og er, en við förum vonandi að sjá einhver shenanigans. Laki er tilbúinn, hann er byrjaður að charga, hann sér Kandisef, hann ætlar að ná honum, en ekki alveg. Ulti kemur niður, Rundsi nær að hlaupa í burtu. Ulti kemur niður hjá Cookie sem tjökkar að freka mikið niður. Þannig að Já, ultið hjá Cookie. og hann nær að bursta niður með Gale Force Það Q. er one-shot. Kannski erum við sleepin á Collector. Já, gæti líka verið bara hann sem er 3 items. Gæti líka verið það. En þetta er, maður sé, ætlar að reyna að enda þetta. Þeir geta hjólað á Maður sé, niður, ég Kennen trúi er að því. koma með flankið. Rosalega stórt engage angle, Það er ef Kennen nær að komast exhaustalur. inn, Jarvan Olti kemur niður, hann stoppbotinn poppa hægri vinstri, Regiment Ótinn nær ekki alveg og Rundsefra sónar alveg út frá Laki og þeir snúa fætinum við og hérna ættum við að vera að sjá endalókin á flata deildinni. A1 Lakia að karja Exi á bakinn á sér þar sem þeir taka fyrsta sætið í deildinni eins og er. Og djöfusins leikur var þetta. Já, þetta var svakalegu leikur og magna bara hversu vel Exi náðu að koma sér aftur í leikinu. Þetta leit mjög illa út frá byrjun, en þeir gerðu bara nákvæmlega sem Laki að tala um hérna áðan. Þeir biðu og biðu eftir að Little People gerði mistök og nýttu sér það aftur og náðu þannig einhvern veginn bara á 7 mínútum var 1500 gold lead fyrir Little People, á 12 mínútum þá voru Exi konum með gold leadið aftur og einhvern veginn bara gáðu það aldrei aftur frá sér, bara tóku gjössalega stjórnina. Þeir bara algjörlega eins og þú segir, þeir fóru bara að spila svaraleikinn, bara svara, við ætlum aldrei að meika fyrsta movið á meðan við erum behind, við ætlum að bíða eftir að þeir ósteppi, gera mistökin sem Little People því miður gerði. Já, og það er, þessi leikur rann rosalega hratt einhvern veginn fannst mér úr greipunum. Það var alltaf þessi sjens að fá teamfightinn, en bara einhvern veginn Kennen, eins og við töluðum oft Kennen átti aldrei flassið, náði ekki flankinu, náði aldrei flankinu í fightinn og það var bara í lokin sem hann fyrst náði góðu ulti, þá var hann exhaustaður og Lucian dauður og það vantaði því miður bara örlítið upp á damageið í þeim fight. Það er ekkert að snúa þessu, en það er eins og segið, Lucian dauður, þeir voru bara upp behind þarna í lokin, annars hefði það geta verið fightinn. En samt sem áður við ætlum að fara að skella okkur yfir í fyrsta replay af þessum leik.
Og hér sjáum við einmitt, fyrsta oversteppið þeirra. Þeir eru með Herald, þeir eru að leita að einhverju pikki á Regiment Oden, en Lagi er bara tilbúin að svara. Þetta er rosalega gott dæmi á því hvað þeir ætluðu að gera. Þeir voru að bíða og síðan leið okkur gerist, þá bara hlupuður á staðinn og kláruðu máli. Já, við verðum samt að gefa Leo People það. Hugsunin er ógeðslega góð. Já. Ef að Lagi hefði ekki verið þarna, þá hefði þetta verið tower og mögulega killið á Syndruna aftur. Og þú veist, það hefði opnað mappið rosalega, Ekkon hefði getað rómað meira og gert meira. En þetta var bara, eins og segir, Lagi bara... Hann las þetta vel. Já, klálega MVP-deildarinn. Hann las þetta, var á réttum tíma og réttum stað. Og þetta var svolítið, já, byrjunin á endanum fyrir Leo People. Nákvæmlega það sem bara eftir þennan fight til dæmis, mér finnst það að hafa verið turning point. Það sem bara Exi fór að sína liti og bara tóku alveg yfir þetta. Og bara, eins og segir, Magna gerði nákvæmlega það sem maður segði að ætla að gera. Það var bara beðið. Nákvæmlega. Til að fá næsta replayina. Við ætlum að vera að kíkja yfir í seinna replayið sem er... Já, það er hérna, hann reynir að bursta Lulun og sérðu bara, það er polymorfið. Þú veist, svo kemur ultið. Eftir í bankanum. Nei, og hann er búinn með allt MC þarna og þú veist, þeir bara ná einhvern veginn að taka. Þú veist, Lillian kemst á Lucianin, one-on-one-ar hann, af því að Lucian er nú var 0-2, þarna, death behind, og þeir bara clean upp. Nákvæmlega eins og varst að tala það bara ekkert sem þeir gátu gert og þarna ég mitt fara að pressa aftur yfir að Baron. Lil Peepo nær góðu, þeir ná að forsa af Baron. Já, og þarna, þú veist. Þetta er það sem voru að leita af, þeir voru að leita pikkum. Því miður náður ekki killin á Syndruna þarna. En samt sem áður, þeir eru þarna komnir í 3-3, þeir eru að detta í number advantage, þeir ná góðu engage að Cookie. Hérna fara er oflangt samt. Já. Þeir áttu að ná Cookie og reyna að bakka, ég veit ekki hvort þeir náði eða bara gefa, af því að þessi, þarna voru búin að ná stoppa Baroninn. En kannski var þetta líka bara eini séns sem er að komast inn í leikinn. Hefðu þeir unnið þennan fight, það verður missið, en sé, þetta var bara vesend, þeir voru búinir með Cannon-ultið, búinir með Jarvan-ultið. Það voru svolítið búinir með allt bara einhvern veginn. En þarna náðu þeir svo Syndrunni og ég segi, náðu einhvern veginn að svara fyrir. Þetta endar hvað, 3-3 held ég. Já. Þannig að þetta, þú veist, þeir ná samt aftur bygginu og þá gátt einmitt ekki tekið Baroninn. En eins og við sáum, það var bara ekki nóg. Já, þú veist, einmitt í þessum fight, þeir hefðu þurft að ná miklu meira heldur bara 3. Þeir hefðu þurft að ná Ace til þess að þeir hefðu komið upp. Já, eða 3-2, 3-1. Þetta var bara eins og ég, allt þetta 3-3, það var þetta allt í lagi og eins og ég, þeir bara komast út úr þessu. Allavega þriðja replay leiksins. Hérna sjáum við, þarna, þetta er það sem við vorum að tala um. Skaufur er með flank positionið, eru mögulega spottaðir að Cookie þarna. Sérðu, þannig, hann Sónia þess strax. Nei, herru, ég held hann að misklikka, hann ætlaði að protobelta, ég þarf að spurja hann út í þetta. Ég held hann að ætlaði að protobelta og misklikka Sónis. Það hlýtur að vera. Þessi fight hefði getað verið allt öðruvísi. En samt sem áður, hann engageaði svo ógeðslega snemma. Hann var ekki spottaður. En það er einmitt sko, málið er held ég var til að sjá þetta replay einu snenni að það er í lagi, af því að ég held sko, hefði hann náð að ýta þeim inn í liðið þarna. Hefði hann komið þarna aftan, ýtt MF-inni, þá bara hann að ýta þeim inn í liðið sitt. Og það hefði getað verið stór hættulegt, en ég segi, þetta er rosalegt misklikk. Við fáum replayið aftur hérna, takk Flati. Já, ég held að það sé alveg rétt hjá þér. Hann er með Lagi og Cookie tilbúin að ýta. Og sérðu, hann hefði náð mögulega Syndrun og Lulun líka. Hann er hérna og búm. Já. Þannig að Cookie labba brot og sérðu á mappinu og þeir eru allir upp í runnanum þarna. Þú veist, þeir voru allir að mæta í pixelbrössin þarna í Lil Peepo og þetta er bara, Þetta hefði getað verið svo mikið betra hjá þeim. Já, ef ég væri Skaufu núna þá, þetta er mjög tilting af því að þetta hefði, þú veist, auðvitað vitum við ekki hvernig fightinn hefði farið. Kannski hefði Exi bara spilað betur, þeir voru með goldlitið, voru sterkari. En þetta hefði getað verið fightinn til að koma Lil Peepo aftur inn. Nákvæmlega. Og það er ógeðslega sárt að þetta fór svona. Við skulum fá 1 replay enn. Og það er hérna engage hjá frá ekkunum. Hann nær þarna, sjáðu hvað hann nær að splitta þeim upp einhvern veginn. Kennin slípar, fær ekki ulta. Rundsi reynir að ná Cookie hana, en Kister reynir með honum. Þannig að þú veist, einmitt það sem við talum, splittaðir upp, get ekki, þú veist, þeir þurfa alla í liðinu sínu til að ná þessu drauma engagei, ná þessu wombo komboi sem var bara ekki til staðar. Og eins og sást bara í replayinu, þetta er svo leiðilegt fyrir
fyrir runsa á ekkonum, þú veist, þetta lítur vel út, hann á að geta náð MF-inn þarna, en það Lulu við hliðina. Nákvæmlega. Og Luluinn bara hélt MF lifandi og þú veist, eins og ég, þetta hefði getað farið vel, en það bara rosalega erfitt að vera assassin, að reyna að hoppa á aðtikari með Lulu við hliðina á sér, sérstaklega þar sem hann datt svona behind. Nákvæmlega. En samt sem áður, við ætlum núna að loka út þessum leik. Við þökkum ykkur fyrir áhorfið á þessum leik, en ekki fara alveg strax þar sem við erum með viðtöl, bara rétt eftir smá. Sjáumst þá. Takk fyrir. Já, þá erum við mættirna eftir leikinn frá Axi og Little People með skaut. Hvað segirðu? Þú veist, það erfitt tap sko, en ég svona stoltur sko. Já, þið gáðu þeim og þú náttúrulega heyrðir ekki okkur lýsa þessu, en við vorum eftir fyrstu 6-7 mínúturnar, þá vorum við bara, heyrðu, ok, þú veist, þetta er komið, Little People virðist vera með þá. En svo gera þeist svolítið millin,
Þú náttúrulega varst topp, ég veit ekki hvað þú sást það. Ja. Þeir voru með gott counterpick, Ekko inn í Sindruna. Eitthvað sem að ég held að enginn bjóst við fyrirfram. Sem gekk mjög vel í byrjun. Svo það dæðið þarna, þeir ætla að fara heralda líklega og taka midtárin. Og Lagia var einhvern veginn bara á réttum stað á réttum tíma. Já, þetta var bara, ég heyrði ekki Koms en ég held að þau ætlaði að dæfa á Sindru þarna og hekkarinn var bara þarna, á réttum tíma og dæfið bara gekk illa, sko. Já, sko, við þurfum bara að fara yfir þetta strax. Teamfightin þarna, replayið var spilað tvisvar á dreganum. Þú varst komið með góða flankið. Já. Hvernig tilfinningin? Bara, það ekki rétt hjá mér? Var þetta ekki bara misklikk? Þetta var bara stærsta misklikk sem ég einhvern veginn gert, sko. Ég held nefnilega, ég fór frekar snemma inn því að ég held að hekkarum hefði spottað mig með 2 finnu. Bara, ég fekk konkurrenstakka eða eitthvað og ég eitthvað að últa þá bara. Já. En bara prótobelt var á vitlausum takka, sko. Sem eins og ógeðslega súrt. Ég held að við allir lendi í þessu solo queue en í svona mikilvægum leik, þú veist, mikil pressa. Þið ert að spila hérna þið eru að spila niður frá í fyrsta skipti, mikil pressa á okkur og já, þetta ógeðslega sárt að sjá. Og þetta hefði rosalega geta verið fætin sem að koma ykkur tilbaka því að allt liðið þitt var þarna í runnanum fyrir ofan. Hefur þú náð að ýta MF-inu og þeim nær, þá hefði þetta geta verið geggjað. Þannig að ég held að allir heima þekki þessa tilfinningu og finna til með þér, sko. Já. En eins og ég var að tala allan að við sem vorum að lýsa, vorum bara, ég með sér að spáði ykkur sigri fyrirfram. Því eins og ég segi, Little People var rosalega mikið slept on alla deildina og eins og við töluðum hérna, Exi einhvern veginn svona bæða búklið, skrimmar mikið, verið með aðstöðu, með sér flugu inn 2 meðlimi til að spila hérna seinasta kvöldi. Á meðan eru þið hvað? Bara svona einhverjir vinir sem að spilið ekki svona í LOL? Við erum bara, 5 góði vinir að spila bara hverju sunnudag, skilur eins og það sagt í fyrir viðtalinu við Lil Peep og midlaner okkar kemst bara á sunnudum, junglaner okkar er alltaf að trolla í low elo, skilur. Ég greina alltaf í Pokémon, sko, ég veit ekki alveg með það, en já, supportin okkar í Valorant, hann reyndar að spila fyrir XY í Valorant. Gæti það haft eitthvað með þetta að gera? Heldur að hann hafi þurft eitthvað aðeins að gefa Exi sjans af því að hann að spila fyrir þeim? Gæti verið, hver veit. Það ekki? Secret Agent kannski. Já, gott að eiga þetta allan inni sem afsökun svona eftir á, sko. Já, eins og ég segi, þið áttu leikinn einhvern veginn í byrjun. Hvað heldur þú að svona hafi farið úrskýrst? Það var annarlega þetta dæð þarna. Já. En svo einhvern veginn virtist vera liðið bara datt í sundur. Hvað gerðist? Ég held bara, Koms hefur kannski duttið þarna í smá og bara fór allt downhill, skilur, náttúrulega millin dæfi, sko, að byrja eða bara snóbolið. Já, það hefur komið smá tilt inn í liðið þá og svo bara Koms greinilega ekki verið nógu góð, menn já, taugarnar miklar. Ég er ennþá í sjokki yfir, af því að ég tók ekki eftir því fyrst, bara í beinni, þessi mislikið hana. En aftur að ykkur sem Little People, þú hlýtur samt að vera ánægður þrátt fyrir hvernig það fór í kvöld. Með það þið eru bara eitthvað, for fun lið, náðu samt öðru sætinu og voru tæpir á fyrsta. Hvernig fannst þér seasonið fara? Ég er bara mjög stoltur með árangurinn hjá okkur. Við erum bara 5 fellar, skilur, við skrimmuðum ekkert yfir allt seasonið og við bara, komum og, já. Kom helviti vel út. Ég fekk að vera með okkur í flexinu þessum daginn og þetta er bara rosa mikið stemmingslið. Þið takið leiknum allan að þegar ég spilaði það var ekki, menn að leika sér, rífast hver á og það var killið og svona, það var bara gaman. Er það svolítið hvernig þið hafið tæklað deildina? Er þetta öðruvísi þegar þið komnið að keppa í deildinni? Er þetta bara gaman eða er þetta meira alvara? Þetta er bara aðalega gaman, sko. Ég skemmti mér mjög vel yfir alla deildina og hún strákarnir líka, skilur. Ég veit ekki með ADC og nokkar, fær aldrei killið, sko. Já. Er það af því að þið eru að KS hann eða er hann bara lélugur? Lélugur myndi ég segja. Ekki. En ok, svona eftir að deildin er búin, hver myndir þú segja að hafi komið mest á óvart fyrir utan ykkur náttúrulega? Mest á óvart?
Ég veit það ekki, sko. Ég myndi segja UMFB, sko. Já. Komast á hvað þau voru svona smá shaky í stundum. Já, þeir einmitt, ég veit ekki, ég sá náttúrulega ekki leikinu, þeir töpuðu gegn Víta daginn, annars hefðu þeir verið með ykkur þarna í toppbaráttunni. Þeir eru svolítið heppnir með það, þeir þurfa ekki að taka tiebreaker af því þau, en þeir einmitt, já, ég heldur að það kom flestur á, kom mér mjög mikið óvart hvað þeir voru efnilegur einmitt, bara rígheld í ykkur og Exi allt tímabilið eiginlega, en eins og ég, tóku smá feilspor þarna í endan. Hvað myndið þú segja hafi verið versti leikmaður deildarinnar? Þetta er smá controversial spurning, það ekki? Við verðum að fá smá bandir inn í þetta, sko. Smá Nú ertu búin að spila við alla tvisvar. Hver var versti leikmaður deildarinnar? Sko, þetta er ekki versti leikmaður, en ég fannst Grænn Slots úr UMFB að vera of hæpaður, sko. Hann er mest overrated, myndir þú segja? Já, hann svona, þú veist, mér fannst það ekki það sérstakur, sko. Nei, Grænn Slots er líka ódýr bjór, hann ég veit ekki alveg. Já, Alveg með það, sko. Kannski lýsir það nafni playerinu svolítið. hver veit. En núna styttist í það að, nú er 2 vikna pása og svo kemur mótið. Hvað heldur að þið þurfa að breyta svo þið vinni mótið? Draft kannski, við svona, við spáum ekkert mikið í draft, þá trúum við komnir í, þú veist, bara drafting phase, sko. Það getur kannski aðeins hjálpað okkur og smá aðeins meira flex, sko. Neitar að spila flex með okkur og pyrra mig smá. Já, ég gæti mögulega að fylla inn, just saying. Hver veit. En þarna, já, hvar heldur að þið endið á mótinu? Heldur að þið takið þetta? Þið eru náttúrulega sítið mjög vel inn að þið eru annarsætið í deildinni. Haldið að þið takið þetta, náið þið að þú veist, eins og segir, náið kannski ekki mikið að skrimma, en haldið að þið náið að komast upp á það level að geta tekið Exi? Ég held það alveg, já. Þannig að þú heldur að þið vinnið deildina. Viltu segja mér hverju heldur þessi top 3 af liðunum sem við vitum eru komin? Top 3, það er náttúrulega við, X og bara UMFB, sko. Það er svoleiðis. Ja, Þú heldur að það sé einhver dark horse sem kemur óvart, eða? ég held sko að Víta geta alveg komið óvart núna, sko. Já. Smá roster changes og þetta var alveg hættulegt lið, sko. Svo er eitt hérna, ég talaði nú við ykkur af því að þið eru allir niður frá. Menninni sögðu að þú var að kalla það Scooby-Doo. Hvaðan kemur það? Þetta er bara eitthvað, þú veist, meme-nafn sem fólk kalla mig, sko. Ég veit ekkert hvaðan það kemur frá. Ja, þú veist. Er engin saga bak við þetta, er ekkert, þú veist, var það bara allt í einu bara, hey, Scooby-Doo? Ja, þú veist, það var fyrst skauður, skilum var þetta svona Scoober. Síðan allt í einu var bara Scooby-Doo mætt, sko. Ég veit ekki alveg hvað mér finnst þetta nafn, þannig. Það er ekki name changeið fyrir mótið, eða? Flati verður eitthvað smá pirraður út í nafnið, sko. Gæti alveg séð fyrir mér. Já, við þurfum bara að fá að heyra frá Flata hvort að nafni Skaufur sér leyft eða ekki. Ja. Allan að, svo ég viti, var ekkert sett út á það hingað til. Hjálpar kannski ekki við sem að ræða það í beinni. Við vorum að fá það frá Flata, Skaufur sé geggjanafn, þannig að þú færð að halda því. Ég held það, já. Svo ein spurning að lokum. Ertu Wukong og Shen Tudrik að getur spila fleiri? Það er ekki Wukongin sem ég spila, sko. Var það bara eitthvað við óöfnir og flengdur okkur á Wukong? Já, fólk er að byrja að banna GP minn, sko. Grjóthættulegur þessi. Það er það, þannig að þú myndir segja að þínir sterkustu tveir eru Shen og GP. Já, ég hef síðan með nokkur pikk í vasunum, sko. Viltu segja þetta svo við getum bannað þau fyrir mótið eða viltu halda þeim leyndum? Fá kannski að sjá það í meistarmóti. Fáum að segja meistarmóti. Þá held ég hafi ekki fleiri spurningar, bara takk æðislega fyrir takk fyrir mig. geggjaðan leik og geggjað viðtal. Keep sleeping on Lil Peepo, sko. Herri, já, þá tökum við smá pásu núna og við fáum svo leikmann frá Exi í viðtal. Þannig að hingrið á skjánum, komum aftur til smá.
Herðu, við erum komin aftur hérna með Cookie frá Exi. Byrjum bara á því, hvernig stemmingin eftir leikinn? Hún er mjög góð sko. Við vorum mjög hamingjusöm eftir leikinn og það var rosa gaman að vinna. Og hann pínu stressuð þarna í FPL-leiknum. Það haldum við gömd Baron tvisvar, þannig að það er mjög gott að klára daginn 2-0. Já, það reyndar hefði verið rosa spennandi fyrir útsendingunina, hefði tapað þeim leik, unnið svo Lil Peep, því að þá held ég að þið hefðum þurft tiebreakerinn, sko. Já, ég held það. Það hefði verið 2-0, ef þess tiebreakers á milli báða liðana. Það hefði verið stemming, en já, botlinið gekk mjög vel í þessum leik. Þetta leit mjög illa út, eins og ég sagði hérna í viðtalinu áðan. Við hérna lýsendurnir, þegar voru komin með 1500 gólslít á 7. mínútu, það leit rosalega illa út. Ekkoinn var komið 3 kill og náttúrulega Ekko counter á Sindru, þannig að fá 3 kill í counter-matchupi stórhættulegt. Hvernig var svona stemmingin í liðinu? Voru þið rólegir og vissu að þið myndið taka þetta eða var stress? Ég held að Lagi hafi sagt í callinu ég er bara ynda þið þurfa að kerja og hann sagðist ekki að gera neitt fleiri call eftir þetta táudæfa á millin, þannig að stemmingi var kannski svona aðeins lág en við náðum að halda róni alltaf á botlinn hjá mér og Dalí. Já, það leit einmitt, þú veist, þetta dæfarna var mjög questionable. Það leit mjög vill út og sérstaklega frá Lagia sem eins og ég talaði um á hann, líklegast maður deildarinnar. Hún eiga ógeðslega gott season. Að byrja leikinn svona, það þú veist, heldur að það hafi verið bara stress, úrslita leikurinn, spila hérna, hann ekki svona spila í svona heimalandi, heldur að það hafi haft áhrif? Nei, ég held ekki sko, ég held að hann var bara pínu gráður, langaði killi, langaði að hafa annan svona superstar leik eins og hann var með síðast, þannig að mistök gerast. Hann klálega átti þannig leik, ég man ekki hvernig hann endaði, en hann var á tímabili 8-2 eitthvað með risa shutdown og einmitt, þú veist, þetta er rosalega mettað í dag, þú ert komið með Gordringer Sterax eða Divine Sterax, þú veist, þá ertu nánast ódreymandi. Hvernig var samt eins og segið, þú veist, millin að tapa hana, þið náið að grípa á þegar þeir óversteppa í dæminu. Var það lesið eða var hann bara heppinn að vera á réttum stað á réttum tíma? Gummi gerði mjög vel, Regiment Odin. Hún fannst skrítið hvernig Ekko var að hreyfa sig og kallaði að J4 væri við hliðina á honum og kallaði Lagi yfir og ég held að það var bara unnið leikinn þar sko. Já, það var rosalega að fá shutdownið á Ekkoinn, stoppa þetta líka eins og ég talaði um á. Þú veist, hefðu þeir náð dæminu, þá hefðu þeir tekið tárin líka með heraldinum og opna mappið rosalega fyrir Ekko. Já. Og já, bara hvernig að spila Miss Fortune inn í Ekko þegar Lulu sem heldur lifandi allan leikinn? Það var frekar easy sko, þetta var svona easy going, þau öll að lifa, en hann náði mér í einum drikafæturum. Já. Það var pínu skörmis. Og já, þegar þetta dive gerist þarna, þeir fokku upp, þið náið smá aftur í leikinn, voru samt ennþá behind, svo takið þið bara einhvern veginn, fight eftir fight eftir fight. Og á 7 mínútum voru þið 1500 gull behind, cirka 15 mínútum voru þið komið 1500 gull yfir. Voru þið þá bara okkur verið með þetta? Já, Lagia sagði sko að Lulu hackerinn, hann væri ódöðlegur svo lengi sem hann fær oltu og allt það. Ég meina það sást alveg, ég held ég að reynda að standa eins langt í burtur úr teamfightum að ég gat og leift honum bara taka eins mikið damage og hægt er. Þannig að þú bara sagðir, herru, ég ætla að slaka á, ég hérna að rýna, ætla bara að njóta mín að vera hérna, þægilegir stólar, þú bara ég ætla að sitja, halla mér aftur og leifa honum að karja. Já, ég sá karja early splitinu, hann fara að sjá minna leiðina. Já, og það var eins og það sem leit rosalega illa út í byrjun, það voru þið samt einhvern veginn að standa ykkur rosalega vel botlegin og ég taldi allan í byrjun það vera svolítið ykkar leið til að vinna leikinn. Það var svolítið Ekko á móti ykkur botlegin og þú, man ekki hvernig þú endaði leikinn, en þú samt endaði með gott KD, þú veist, stóðst þið vel í þessum leik. Hvernig fannst þið samt Lil Peep spila? Voru þetta þið að spila vel, þeir að spila illa, blanda báðu? Ég held að það verið frekar mikið draftif. Ég held að draftið að meikaði eiginlega ekki alveg það mikið sens hann í lokin. Ég held Lucian á móti MF, þetta svo wacky matchup. Það erfitt fyrir hann að drepa og ef hann ekki að drepa þá verður hann bara useless eins og sást. Já. Þannig að ég myndi bara kalla bottif. Bottif. Ég talandi draftið, við vorum það var ágætt í leið, þannig að við fengum góða 5 mínútur til að ræða þetta. Og við fyrstu sín, við erum náttúrulega 2 goldnúpar hérna, þá leið draftið þeirra betur út. Þeir voru með rosalega hard engage, teamfights, en svo einhvern veginn, sérstaklega eftir Lagia viðtalið, þá sagði hann, það sem við gerum er svolítið bara bíða eftir enemy-liðið, gerum mistök, og var það ekki svolítið kompið ykkar, þú veist,
vera með Syndruna, hekkariminn og þetta allar, þú veist, ef að þeir reyna að engagea þá getur þið stoppað og svo ef að fætarnir dragast út þá vinnið þið. Jú, nákvæmlega, þú veist, kompið okkar, við sáum að þeir pikkuðu mjög hard engage, þannig að ég held að 4. og 5. pikki okkar voru sérstaklega bara til að koma í veg fyrir að engage þeirra myndi virka. Með hekkarim til að dæfa þeirra backline og Syndru til að svona aðeins stoppa það. En það er alveg rétt það sem Lagja segir, við spilum frekar svona safe og býðum bara eftir að því að flest lið hérna á Íslandi gera mikið af mistökum, það er bara þannig að við býðum bara. Já, og það er einmitt sem ég talaði um hérna fyrir, þú veist, vanalega vill maður sjá, sérstaklega í eins og World svona, og viltu sjá aggressive lið, af því að það er rosalega hættulegt að ætla bara að býða eftir enemy leikir mistök þar. Hérna í flatadeildinni, eins og við erum næsta týr fyrir neðan Worlds, þannig að hér getum við búist við aðeins fleiri mistökum og það er bara svolítið það sem þið nýtið ykkur. Já, en þú veist, þessi mistök gera leikið miklu skemmtilegra, miklu fyrir fights og miklu meira að gerast, þannig að miklu skemmtilega að spila þetta. Já, leikirnir í flatadeildinni eru alls ekki hægir, það er mikið fjesta, mikið action í gangi. Núna förum við aðeins kannski bara meira yfir deildina. Þið kláruð í fyrsta sæti, bara til hamingju með það og hvaða lið kom mest óvart? Ég hata eftir að segja, en Lil Peepo komi mest óvart. Ég hélt að þeir væri ekki sérstaklega góður í spilamöndum mörgum á síðasta spliti og mér fannst þeir fyrir eitthvað slagir en þeir eru koma óvart. Þeir spila betur heldur en maður hélt. Já, og núna er, eins og ég talaði svolítið um áðan, þið eru liðið sem að, þú veist, svona langmest professional lið á Íslandi. Þeir eru með aðstöðu, þið meira sér fluguð inn, 2 spilara hérna, þið eru með fast scrim-schedule eða ekki. Jú. Þið eru svolítið að taka þetta bara á alvörunni og gera þetta svo á að gera þetta. Heldur að það sé að skila ykkur miklu meiri stigum? Þú veist, heldur að ef að Lil Peepo var að gera það sama, að þeir hefðu getað tekið ykkur? Já, kannski einhverju leiti hjálpar þetta mjög mikið að hafa scrims og svoleiðis en það eru hert með þetta svona mikið professional, það er meira stress sko. Það er ekkert eins og þessi auðvelt að tala við alla, svona mikið stress í gangi. Fólk verður oft reitt í skrim og svoleiðis sko, þannig að það er kannski, það er gott líka að vera vinir. En jú, ég held að þetta hafi 100% áhrif og þetta sé að betur bæta okkur alltaf. Þannig að það sem að Lil Peepo þarf að gera er að verða aðeins meira faglegri, það sem þið þurfa að gera er aðeins að leika ykkur meira. Já, ég held það sé gott. Ok, að því hérna, Lagja sagði í viðtalinu þarna, þið eru svolítið búin að finna ykkar stíl og veist, getur aðeins meira að clarifya það, hver er ykkar stíl, kannski aðeins að gefa upp nákvæmlega draftið og svona, því að mótið er náttúrulega eftir. Já, ég meina, ég held að það sé frekar auðvelt fyrir alla að sjá það þegar þeir horfa á leikinn. Við spilum hægt og við reynum að láta það virka. Við spilum yfirleitt mjög sterkan early game jungler og alls konar svoleiðis hluti, en veist, ég er náttúrulega carryinn, það er bara þannig. Pikum carry fyrir mig og látum mig carrya. Það er svoleiðis. Núna gerði svolítið magnað, það er kannski ekki magnað, ég held að byggust flesti við því, en þið töpuðu nokkrum leikjum á tímabilinu. Merkilega er að þið töpuðu á móti Musteri. Hvernig var svo tilfinning að tapa gegn Musteri? Já, ég heldur að hafa verið með 3 imports þennan leik. Ég man það ekki alveg, en nei, þeir fikku alveg fáránlegt draft þennan leik. Mesta late game, ógeðslega draft sem ég hef lent á móti og við gáum þeim Baron, við ákveðum að vera næs sko. Ég og Jinx að fá smá superstar moment og já, við töpum 4 skver. Já, ég þurfti bara að hendur sinn. En hver myndir þú samt segja hafi verið mest overhypað lið eða leikmaður deildarinnar? Mest overhypað? Ég held að það hefur verið bara ungmannafélag Bolungarvíkur. Ég held að á blaði lítaði miklu betur út heldur en þeir eru sko, en augljóslega eru margir að spila frá NA, en mér finnst samt eins og mikið af það sem gera er bara ekkert nægilega gott sko. Botlane er frekar weak og mér finnst mjög auðvelt að leina móti þeim. Þrátt fyrir að við dóum nokkur sem í þessar leik, það var ég bara að leika mér. Ég vissi alltaf að myndi vinna þetta. Já, var sem sagt ekki stress. Ég náði endanum á þeim leik, ég náttúrulega var að spila sjálfur, en náði endanum á þeim leik. Þetta leit mjög 50-50 út þessi leikur. Þið voru reynda bara með svolítið svona press R-komp og með mjög gott komp einmitt inn í ef að hackerinn engagear og ulta nocturne og enginn sér neitt. Voru þið bara þannig eins og segir, rólegir allar leikinn vissum til karja að var komið smá stress í ykkur? Ég meina, við gáðum þeim 2 Baron og við vorum eiginlega frekar svona sátt með það. Það var ekkert mikið pressa, þeir áttu erfitt með að komast og klári alveg inn í leikinn. Og eins og þú sagðir, ef við erum með ultan okkur uppi þá vinna þær aldrei teamfight. Þannig að við biðjum bara eftir að þeir myndu gera slæmt engage og leikurinn endaði bara strax. Og við köllum að fara fyrstu mínútu. Við munum íta á R til að vinna.
Það er rosa þægilegt straff þegar leikurinn þarf ekki að vera flóknir en það, vítum að til að vinna. Núna er deildin búið, þið klárið í fyrsta sæti, það styttist í mótið. Heldur að þið takið það? Já, ég held það. Ég held við verðum bara betri sko. Ég held að það sé fullt af hlutin sem að fólk hafa ekki alveg fattað með okkur og við getum gert mikla meira heldur en við erum búin að sýna. Við bara vinnum með það sem við erum með. Hver heldur að verði samt topp 3 liðin? Top 3. Sko ég held að það sé XY og Lil Peepo og þriðja liðið er svona coin flip. Það gæti verið ungmannafélag Bolungarvíkur. Ég gæti líka sé Víta geta rampað sig sjálf upp sko. Ég held að sem er miklu betri leikmenn heldur en sýndu þetta split sko. Þannig að ég held að það sé svona 3 liðin sem ég myndi líta eftir. Já, Víta er búið að vera svolítið hitt og mist. Ég meina þeir tóku einmitt eins og þarna Bolungarvík daginn. Þú veist, sem að er bara meðað við stöðun í deildinni rosalegt uppsett. Já. Þannig að heldur að þeir séu núna komnir í gírinn til að taka deildina. Já, ég myndi ekki svara það langt með það sko. Þú veist, komast í topp 3 segi. Já, ég held að það sé svona dark horse mótsins sko, ég held það. Og þannig að ykkar stærsta ógn er ennþá Lil Peepo og svo Víta á eftir þeim. Ég held að sé enginn þannig sé ógn en, já, Lil Peepo væri örugglega nálægast. Þannig á það að vera, ok. Sko, þú vilt meina að þú sér karriðin í liðinu. Ég samt persónulega, og ég veit að fleiri myndir sammála, Laki að sé svolítið maður deildarinnar. Hver myndir þú segja væri maður deildarinnar? Ég sjálfur. Þú sjálfur? Laki er eins og servant fyrir mig, skilur. Hann kemur bara í leinið mitt og gefur mig killinn og svo fer hann í burti. Alltaf þannig spilum við að ef þið gefur mér Affilios, þá mun leikurinn bara enda. Ég held að þessi eina liði sem hefur unnið Affiliosin minn í síðustu mánuð af skrimum og mótum. Enda erum við besta liðið. Já, það er satt. Heldur að Musteri geti ekki komist í topp 3 eða? Sko, Musteri er með mjög defined strategy að pikka ógeðslegan hypercarry og eins mæðgæðan centur að geta komist inn í liðið sitt og hann mun deyja 15 sinnum í leik en þeir gætu unnið. Þannig að jú, í besta 3 kannski getið fengið Kogma 3 leiki í röð og unnið að því, þú veist, það er aldrei að vita. Gekkja. Hver myndir þess að segja að væri maður deildarinnar ef við tökum ekki Exi með? Ekki Exi. Sko, að þeim leikin sem ég sá, þá kom Gadget rosalega vel út. Hann var mikið á AP carries og var yfirleitt alltaf bara með leikin í sínum höndum, sko. Þannig að, já, ég geða bara til Gadget. Gekkja. Já, þá held ég er ekki með fleiri spurningar. Er eitthvað sem þú vilt bæta í þetta? Nei, ég held að bara koma með mér. Gekkja, þá þökkum við bara fyrir okkur í kvöldina. Bara takk æðislega fyrir geggjaðan leik og gott viðtal. Og ég býð bara spenntur eftir að sjá hvernig ykkur gengur í þarna mótinu. Það hvað, 2 gegna pása. Þið vantarlega munu skrimma vel, undirbúið ykkur. Og þú heldur að þið séu stránglegir? Ég held að við munum vinna. Gekkja. Þá var það ekki meira frá okkur í kvöld. Takk fyrir okkur.